matagofie le Atua e paia. O lou mamalu e le faatusalia. E pule o ao, o mea uma lava na faia e ou aao. Atua malosi, Atua o le olioli. Sisii atu ou lima ia oe. Toatuli ou tulivae ia oe. E muamua ona matou toe faatalofa ma faafeiloai atu foi i le mamalu o le tatou au faafofoga i lenei taeao o le aso 30 lenei o Aokuso 2023. Tautua lenei a le siufofoga o le laumua i Ueligitone, o le a toe amatalia foi lana tautua aua oe Samoa le atunuu pele i lenei aso. Ae muamua ona tatou muamua i le Atua e ala i le tatou sauniga lotu faaleaiga. O le a tapenaina lea e le Susuga i le Faafeagaiga ia Pastor Tomasi Taito mai le Ekalesia Livingstone Evangelism Ministries Lower Hutt, usi mai le faafofoga. Ou te faamanu atu iā Ieova, o le faatonu mai ia te au. O le pō foi e aoao mai ai ia te au, e aoao mai i lo'u mafaufau. Ou te tuu Ieova i ou luma e le aunoa, auā o i lo'u tu taumatau o ia, e lē faagaeetia ai lava au. O le mea lea e fiafia ai lo'u loto, ma olioli ai lo'u mamalu, e malōlō foi lo'u tino ma le saogalemu. Auā e te lē tuua a'u i le tuugamau, e te lē tuua atu lo'u tagata paia ia oo i ai le pala. E te faailoa mai ia te au le ala o le ola, o i ou luma le fiafia e malie ai, o i lo'u itu taumatau le olioli e faavavau. Viia oe lo matou Atua, matou te faafetaia lou agalelei. Matou te faafetaia oe moni lava le upu a lau Tusi Paia. Matou te manaomia oe i le itu taumatau ma lo matou itu tauagavale. O le matou o ma le matou o mai, matou te manaomia oe lo matou Atua. Mea lea matou iloa ai le alofa tunoa o lau afio, aua e ui lava ina faaletonu o matou tagata, e te lē tuulafoaiina lava i matou. Faafetai ona o lenei taeao fou, o se aso ua e toe faaopoopo i soifua o ou tagata i le taeao lenei, aemaise so matou ola. Alafai ou tagata i le fiafia, alafai nisi i le faanoanoa, ae te lē tuuna lava i matou lo matou Atua. Na e tausi, na e leoleo, na e puipui mai i ou tagata. O matou alafai ai i lenei taeao, matou te avatu o le taulaga o le viiga ma le taulaga o le faafetai. Ona o oe o le Atua e le tulemoe oe, e le moe lava oe i lou leoleoga ma lau puipuiga i ou tagata. Faafetai Iesu ona o le mana o lou lava tofi. Na laveaiina i matou uma seia oo mai lenei aso fou. Ua e toe foai mai ia te i matou. Faafetai lau faamalologa lo matou Atua faaauau i ou tagata. Le gata i le tino, ae silisili o matou agaga. Foi le viiga ia te oe lenei taeao ona o lou suafa. Amene. Ia, la tatou fai viiga faafetai le Atua se pese e ua tapenaina lenei taeao. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe, siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe. Galulu e mea uma mo au. Silafia e ia oʻu manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei, lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua. te uma oe, si ia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe, lou agaga. Faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uma oe, si ia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe, e lelei, e lelei oe. Ia, fia faitauina le Mareko mataupu e 5 o tatou lenei taeao. Ua faalogo o ia iā Iesu, ona alu ane lea i ona tua, i totonu lava o le motu o tagata, ua pai ane i lona ofi. Auā ua faapea o ia, afai ou te pai atu tau lava o ona ofi, ona ou malōlō ai lea, ona utu loa lea o lona punatoto, ona iloa lea e ia lona tino ua faamalōlōina i lona maʻi tiga. Ua silafia loa e Iesu i lona lava finagalo, ua alu atu le mana na ia te ia, ona faliu lea o ia i le motu o tagata ua faapea atu, o ai ea na pai mai i ou ofi? E, se tala ua masani ona tatou talanoa ai. Ae o le amataga o lenei foi taeao, Samoa ou te fesoasoani atu ai. Ona o le tala a le tagata, ua ona le iloa le mea e faasaga i ai. Fetalaiga a Iesu fai mai, latou uma o e mafatia i avega ma tiga, faanoanoa, ma'i. Fai mai tala a Iesu, o mai ia te au, o a'u e malōlō ai outou. Ua faamatala mai le tala lea le loto o le tinā lenei, ona e le mafai ona alu atu se isi e pai ia te ia. Auā foi o lona ma'i e le mafai na, le Tulafono, e le mafai ona pai ai se isi e alu atu e tago atu ia te ia pe tatalo atu ia te ia. E le mafai ona alu atu se isi e faatu ia te ia i luga, e le mafai na soso na o tagata na tiga ai ma tele ai e pei o le tala a le tinā. Na o e talanoa ia te oe le taeao lenei, o le pule aoao mai le Atua. O le pule aoao mai le Atua. Le pule lea a le Atua e leai se tasi na te mafai ona silafia. A o le pule lea e tatou te faalologo ai ma tatou vaavaai atu i ai ma tatou talotalo atu i ai. O le mea foi lea e tatou te iloa ai, o a lava mea e tutupu i le lalolagi lenei ma le soifuaga o lo o e nofo ai, o le pule aoao lava o le Atua e faia e le suia e se tasi. Manaia ina ua lagona i le tinā lea le mea lea, leai se isi e mafai ona sau e tago mai ia te ia. E leai se isi e mafai ona sau e tatalo mai ia te ia. O le mea lea ua uma ai lona malosi ma E tele o ana tupe na alu, ae le i malōlō. Ae o le manaia ia i se tagata e ala ifo i le taeao lenei. Ua tonu i lona loto ma le filifiliga o lona finagalo e faapea, O le a ou alu iā Iesu. Ua ou manao ou te talia Iesu. Ua ou manao e mai Iesu i totonu o lou loto. Ua ou manao e mai Iesu e nofo i totonu e pei o le tala a Paulo i 2 Korinito. Se tagata e ala ae i le taeao lenei, ua ona iloa ua tele ana taumafaiga e fai e faalavelave ia te ia ma ua tiga ai ma ua mativa ai, ma ua ma'i ai foi. Ae manaia le taeao lenei i lou faapea ifo i le taeao lenei. Fai ifo i lou loto, ona o le tala a le tinā na fai ifo ia lona loto. Faapea ifo ai i lona loto. Ua ou filifili ou te tu i le taeao lenei. E le taofia au i le tiga o le ma'i. E le taofia au i le tele o mea e faalavelave mai. E le taofia au i le talitonuga a matou aiga po o le talitonuga a ai. A o le fafanu mo oe i le taeao lenei, lou maleifua mai i le taeao lenei. Ua e filifili e talia Iesu e avea ma alii ma faaola i lou ola. Ma e filifili faapea, ou te le mafaia ona ou faia se mea pe a leai Iesu. Ou te le mafai ona ou tu i luga ma ou auauna i le mea o lo o faapena galue ai pe a leai Iesu. E le mafai ona atiae lau fanau. E le mafai ona fau lou aiga pe a leai Iesu. Manaia le filifiliga lea mo oe i le taeao lenei. E te tu ai i luga ma e faapea ifo, ua ou manao i le Alii o le ola. Ua ou manao i le mana o le satauro o Iesu Keriso. Ua ou manao ou te ola malōlōina lou agaga ia ou maua se malōlōga iā Iesu. Ua na o Iesu lava o lo o i ai lo tatou malōlōga. Mea lea na faitau ai le Salamo ma le fai mai a tala a Tavita, O Ieova o lou itu taumatau. Faasolo mai ai fai mai, e malie ai lou loto ina ua ou nofo i le mea e i ai Ieova. Fai mai Tavita, aua na te le tuuina au. Samoa le taeao lenei, o lou Atua lena. O Iesu lea ua aumai mo i tatou. Tatou te tagofi e aumai ia te ia. E taitaiina totonu o tatou ola, tou soifua, totonu o tatou aiga, totonu o ekalesia, i totonu o galuega. Pau lava lea o le mea ua manaomia e le lalolagi i le taimi lenei, o Iesu. Ina ua filifili le tinā lea i lona loto, e le i taofia lava i le 12 tausaga o le ma'i, e le i taofia lava ai ia. O le 12 lea ua galo ai e tagata, ua galo ai foi le tinā lona lava igoa, ae ua faaigoa lava ia ia te ia. Po ua faaigoa e tagata ia ia te ia e tusa i le ma'i po o le vaivaiga o loo ola. Aisea? Ua 12 tausaga o saofai ai. Ua lusi lona identity, lona mafaufau lea, ma le vaai a tagata i ai, oi o le fafine foi gale, o le fafine punatoto. Ua galo le igoa o le tinā, ua galo, ae ua manatua le vaivaiga, ua latou faaigoa i lona vaivaiga. Ae ese ma le alofa o lo tatou Atua. Pei ona ou fai atu, aua e te popole pe ua fia ni tausaga o e nofo i lena vaivaiga, o e nofo ai. Ae manaia le taeao lenei, e le tauanaua oe se isi, ae le Afioga a le Atua i lou loto i le taeao lenei, le mana o le Agaga Paia, e faapena ona talanoa atu ma fai atu, e te faapea ifo ai oe i lou lagona, i lou lava loto, e te faapea ifo ai, ou te tu i luga i le taeao lenei. Aua le faavaivaia oe i le tiga lena. Aua e nofoai i le vaivaiga lena. Aua e te ola, aua e te man, aua ne i avea se faigata e taofi ai lou manao e ave Iesu le taeao lenei, e amata ai lou taeao. E manuia ai foi le iuga o tatou ola po o lo outou soifua, ona o Iesu Keriso. Ua tu i luga le tinā ina ua fai ifo ia i lona loto, ua savali, ua pa'i le ofu o Iesu. Ua fesili mai Iesu, ua e iloa le tala po o ai na tago mai ia te ia. Na lagona e Iesu le tagata ua leva na manao e fia malolo. Na lagona e Iesu le tagata na matuai talitonu lava i lona loto, na fai ifo ia i lona loto, e le o tasi na taitaiina ia. Ae o le tagata na fai ifo a ia i lona loto, ua salamo ifo a ia i lona loto, ua manao ifo a ia i lona loto, ou te manao iā Iesu le taeao lenei. Le lagona lea na lagona e Iesu, le tagata na pa'i ia te ia. I le ola lea le tinā, ioe le faatuatua. Na lagona e le tinā lea, matua i luma. Na fesili Iesu ona o le mafuaaga lenei. Ua iloa Iesu, ua malolo le tagata lea. Au foi e mafai na malolo le tagata, ae le mafai na saoloto mai lava i le savaliga na i ai. Le uiga o le tala, ua malolo le tino, ae i ai le mea sili na manao ai Iesu e malolo. O le mafuaaga lea, e le i faapea na iloa ai Iesu, auā fai mai le Tusi Paia na te faitauina, e faanumeraina o tatou lauulu, na te faitauina lauulu o lou ulu. Po o le a le tumu o tagata na iloa Iesu le tinā lea. Ae o le manaoga o le tatou Alii o Iesu Keriso, e le gata e malolo oe i le tino, ae malolo foi oe i le agaga. Mea lea na manao ai Iesu, se i iloa po o ai le fafine lea, ona e le manao Iesu e tuu e le alu. Na manao Iesu e mautinoa ua malolo ia le tino. Mea lea na fai ai le tala a Iesu, o ai na pa'i mai? O lea ua malolo le tino, ae ou te manao e malolo le agaga o le tagata lea. Aisea? O le malologa o lou agaga, o le mea sili lea na taua i luma o le Atua. E leai se mea e faatutaina ai le olioli o le lagi, ina o le agaga e toatasi ua manao iā Iesu. Ese le manaia o le filifiliga ma le manaoga o le tinā lea na tu ai luga. O manatua ai le tala foi lea i le pela e toa-10. Ina ua faamalolo mai Iesu, e toa-9 na o, ae toe tasi lava na toe foi mai. Aisea? Na lagona ua malolo le tino, ae na toe foi mai ina ia malolo le agaga. Le mea lea na fai ai le tala a Iesu, e le toa-9 ea outou ua faamaloloina, ae toatasi e foi mai e vivii ma faafetai i le Atua ina ua maloloina lona agaga. Samoa i le taeao lenei, o le mea lea na tu ai le tinā, fai mai ua fefe. Ae fai mai le tala a Iesu ia te ia, ina ua tu le tinā ma faamatala iā Iesu ana tala uma. O lona uiga, a faamatala ia te oe i le taeao lenei, e oka se umi. Ae o le tala na faamatala uma mai lava e le tinā lea, mai le taimi na ma'i ai, ma tausaga e tele na ma'i ai, le ituaiga tiga na tiga ai, ma le tele o mea na alu, ma le tele o le tiga o lona loto i fomai ma tagata. Na faapea ia e ala mai ai le faamalologa. Ae ua na iloa, e tasi lava le o lo o i ai le pule. Ua na o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Mea lea na fai mai ai le tala a Iesu, ua e ola i lou faatuatua, ua e malolo. Aisea? Ua iloa Iesu, ua maloloina le agaga o le tinā. O le finagalo lea o le Atua mo i tatou. E le i faapea na manao Iesu e faailoa o ia po o ai ua malolo, pe faailoa o le tinā lea. Leai. O le finagalo a Iesu Keriso, ina ia maloloina lou tino, maloloina lou mafaufau, ae sili ona malolo i le agaga. Maloloina o lou agaga, o le mafuaaga na fai mai Iesu, o outou uma o i mafatia, tiga i avega o le soifuaga o lenei olaga o mai ia te au. Le gata o au e malōlō ai le tino, a o le malōlōga mo outou agaga. Matuaʻi tu le tinā ua alu, ua tu ma le fiafia. I nisi ua fesili, pe aisea? Le a mea ua malōlō ai na o le tinā lenei? O lea e toatele tatou o lo o pai atu ia te ia. Toatele tatou o lo o faapena na toe taomi atu ia te ia. Ae aisea? O fesili, e faailoga tagata ea le Atua? Leai. E le faailoga tagata lou Atua. Ae na iloa e le Atua le tagata. Ua manao lona loto, e saoloto mai, ua fia saoloto. Ua manao mai e fulitua i le leaga, e alu ese ma le lalolagi, e alu ese ma le tuunaunauga. Ua silafia e le Atua le loto o le tinā lea, ua 12 tausaga, ae le i nofo ai, e le i faapea ai, ua lava ia lea, atonu o au lava lea, o le ma'i lava lea, o loo i le Atua le pule. O loo ia te ia lea, lona aao taumatau lea, o loo toe i ai lou soifua, faapena lou ola. O lona finagalo lea, ina ia tatou malōlō i le tino, ae ia sili ona malōlōina o lou agaga. O le manaia, ua iloa e le fafine e leai se isi e mafai ona pai ia te ia, e leai se isi e mafai ona alu atu tago atu ia te ia. O le mea lea na filifili ai lona loto, faapea, ou te alu ou te pai ia Iesu. E le o iloa mai e Iesu le mea lea ou te i ai. Atonu e le mafai ona tago mai ia te au, lea o le a pasi. Ae ua filifili e lona loto, leai, ou te tu i luga, ou te alu ou te pai ia te ia. Afai o i ai le lagona lea e faapea o e faatali, seia alu atu se isi sei, o lo o soifua lou Atua. O Iesu la i ai le pule. Pe a mea te le faapea ifo ai le taeao lenei, le amataina o lenei taeao, e te tu ai ma e faapea ifo ou te tu i luga, o ou savali i lou faatuatua, ou te manao ai e aumai Iesu i totonu o lou aiga, i totonu ia te au. Na e silafia lea, ma e mautinoa le malōlōga o lou agaga i le olaga lenei, ae le malōlōga i le ola e faavavau. Faamanuia tele le Atua Samoa ia te oe i lenei taeao. Agalelei le Atua i lou finagalo. Ave nei Iesu, talia nei o ia, e amataina ai lenei taeao. Filifili ia te ia te faapea ifo, ou te tu ai i luga, ou te manao iā Iesu. Viia oe lo matou Atua i lenei taeao. O le viiga e foi atu ia te oe. Ioe matou te manaomia oe, auā foi fai mai lau Tusi Paia, ua na o le tagata valea e faapea ifo i lona loto, e leai oe. Tatalo o matou Atua i so matou atunuu o Samoa, i latou uma ua mafai ona lagona mai i lenei taeao. Aua ne i taofia i latou i faigata. Aua ne i taofia foi i latou lo matou Atua i talitonuga. Aua ne i taofia i latou o le a se mea o lo o faapena ona latou mafaufau ai. Ua faigata ona tu i luma, Iesu i lau faamalologa ia te i latou uma. Filifili ifo, filifili ifo o latou loto. Latou te mananao e amata latou aso, amata o latou ola, amata ia te oe lo matou Atua. Faamanuia oe lo matou Atua, ia Samoa i lenei taeao, aemaise le au ofisa faalalau, faasalalau i nisi o lo o galulue i lenei taeao, le aufaigaluega, ia viia oe lo matou Atua, i lou lava suafa Iesu. Amene. Ia nau faafofoga Samoa ia i le tatou sauniga lotu pei ona saunia e le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Tomasi Taito. Avea ai au e fai ma sui o le au faafofoga ia ma le aufaigaluega a le siufofoga o le Laumua. Momoli atu ai foi le agaga faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Pastor ia mo le tapenaga matagofie le upu foi a le Le Atua ua e fofogaina foi mo i tatou i lenei taeao e toe matauina ai le tatou savaliga i lenei aso. Ia alofagia e le Atua lou soifua tautua, foai pea le malosi, faatanoina uma foi fuafuaga o lo o faapea ona alo atu ai lau susuga, faamanuia le Atua i le faletua ma le nofoaalo, ia aemaise foi le tapuaiga a le a lau Ekalesia. O le viiga o le Atua ua saunia, a falefito polokalame o le ata o le taeao, faafetai. Ata o le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile i le 7 i le taeao. Ata o le taeao. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taeao fou o le aso lulu lenei aso 30 o lenei masina o Aukuso i le tatou folauga o lenei tusaga 2023 le polokalame lenei o le ata o le taeao i lenei foi aso lulu faatasi atu foi ma le tuafafine ia Ana Faasolo tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu. Talofa le tuafafine Ana, malo le soifua. Soifua manuia tuagane Mari, ia toe faamalo atu i le tatou au faafofoga lenei taeao matagofie mo'i lava e malulu ia ae o lo o faafetai le Alii o lo o tatou maua pea le ola ma le malosi faapea foi talitonu foi o lo o saogalemu foi puipui si o tatou au faafofoga lenei taeao. Ioe, o lenei foi taeao, ia faafetai i le Atua. Ia, ua maea atu le tatou sauniga lotu faaleaiga. E tatau lava ona tatou muamua i le Atua. O a uma mea uma e amata e faaiu ai i le Atua. Ia, momoli le agaga faafetai i le auauna a le Atua ona o le upu faauuina a le Atua, ia e toe matauina ai pea tatou i le aso ma le aso. Moni lelei Mari aoga mo i latou lea na, na tatope le galuega ae le ua galo ona fai se lotu, ia, lea ua loloto mai i le tatou sauniga lotu pei ona tapenaina. Malo. Ia, ae la avatu se ta faatalofa Mari i tatou faafofoga, ia, muamua ona matou faafeiloai ma faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua, i latou o lo o faapea ona talafaauto i so o se itu o lenei lalolagi ua e maua mai polokalame, ia, ae faapea foi feagai foi ma le talaiina o le finagalo o le Atua, ia matou te faafeiloai atu. Faafeiloai atu i tatou au tuaa sinasina nai o tatou matua tausi, i latou o lo o faapea ona po le fala ma uli, ma ula le mulila totonu o aiga, taputapuai mai foi faiva o si o tatou atunuu. Ia, malo le soifua manuia, malo le folau i latou o lo o faapea ona usu po i galuega. Faamalo atu le tautua lenei taeao, faatalofa atu i se aupito matua e oo atu i se aupito iti o le tatou au faafofoga. Malo lava le soifua manuia, malo le folau. Ia i latou foi o faapea ona faafogafoga mai totonu o sa, lea ua agai atu i galuega, ia manuia foi galuega lenei aso. Fanau aoga manuia, faatalofa atu ma manuia tou aoga feagai foi i lenei aso. I latou foi ua usu, alausu ae i le loimata maligi ona o le valaau a le maliu ma le oti, ia e faamafanafana atu le polokalame ia mo outou. Ia, faafeiloai atu i so o se vaega lava o e maua mai le polokalame a le Siufofoga o le Laumua, i latou foi o lo o maimoa mamao mai i luga o tatou alaata Facebook, o le YouTube ma le Samoa Capital Radio app. Matou te faatalofa ma ofo alofa atu mo outou. Ia, o le ma vaaselua ma le tuagane ia Murray, ia lea foi o le a magalulue atu a foi le nonoo pialii foi ma le tautuaina o si o tatou atunuu i lenei aso. Malo Murray, malo lava le usupo, manaia mai lau ulafala i lenei taeao. Ia, o le taeao lava o le, o le fiafia ma le, ma le ata, ia, o le olioli foi. Ia, e ui lava o tatou feagai ma le tau malulu, ia, e le mafai lava ona tuua galuega. E sao ai le tala a le isi loomatua, pe maruru lava le mea. Ia, e tatau lava ona agai i le galuega, e tatau lava ona feagai ma, ma fuafuaga e masani ai. E le mafai lava ona malolo se mea. Ia, o faigata foi tausiga o tatou aiga, ia, o ekalesia, aemaise o tatou aiga la e tavili mai Samoa. Moni lelei. O le aso vaiaso nei o sa tama e tatau ona faamisi le vili mai e Samoa le vaiaso nei. La e faalogo mai Samoa. La e faalogo mai, ia ua faalogo mai. Ioe moni lelei Murray, e se faigata o lenei atunuu. Le pei o Samoa e tasi lava le tau. O le tau lava la a le vevela e mafanafana a, ae seasea lava faafaigataga tuluga se isi Samoa i le malulu aua e manaia ia o le tau e e ma e e ala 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 usu ifo ai i le malosi e fai galuega. Ioe. Ia o nei atunuu, a le usu e leai se falaoa ma se susu a a le aiga ma tamaiti. Sao lelei, sao lelei. Ia, manatu o le a tatou tali mai faasolo i lenei taeao. Manatua, like le tatou Facebook page, Moni. subscribe le tatou YouTube channel. E mafai ona e mafuta mai pea i tatou polokalame e tuuina atu i le aso ma le aso, ae o le tatou tala o le tau, tala o le tupe, ia o faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau o le a soo ai. Tatou faalogologo foi i mea na tutupu i lenei aso i le tala faasolopito, ia i le lalolagi i lenei aso i aso ua mavae. Ia, tatou tala fou ma tatou tala mai Samoa i le tatono o le itula e 8, ia mafuta mai pea le tatou polokalame, ia o le ato o le taeao, le siufofoga o le Laumua i Wellington, sina musika e tala atu ai foi le tatou polokalame i lenei taeao. Tia maa lau tapuaiga Samoa. Matatulua matatupu lou faavae e matalasi. Ua tautaua oe Samoa i lenei lalolagi. So o se taaloga ua lautele ai mo tafafanua. Lana mua sa mo le pologa sa ili i le tutu. O se au tauloga sa su'e malo i le fia sa o loto. Ua lago mau mai i le eleele tuaa o le taua. O i latou ia na saili malo tenei ua maua. Oi Samoa e se i tatou ame o le faamuamua. Malie toa e lau tofiga lea ua mai le Atua. E mualaga le talalelei ua soo ai le lalolagi. O lena Samoa lau tapuaiga tusa o i le lagi. Le manu Samoa o le toa Samoa tasi o lou igoa. A o David tua ua toa tasi oe i le vasalaloa. Vaisi lava o taaloga ua iloa ai oe Samoa. Lea ua tasapi ai le taufua lea ua taualoa. Oi Samoa e se i tatou ame o le faamuamua. Malie toa e lau tofiga lea ua mai le Atua. E mualaga le talalelei ua soo ai le lalolagi. O lena Samoa lau tapuaiga tusa o i le lagi. O lena Samoa lau tapuaiga tusa o i le lagi. E toe faamalo atu ia o se vaaiga i le tala o le tau pei ona valoia e le Ofisa o Vaai Tau i Wellingtone mo Wellingtone. Mo lenei aso le aso 30 nei o Aukuso. Na oso aʻe le lā i le toe 12 minute i le itula e 7 i le taeao nei, faamoemoe e toe goto, e goto atu i le toe 4 minute i le 6 o le afiafi a nei. O le aso o le a vaaia le susulu manaia o le mata o le lā i le taeao nei. Faasolo atu i le aoauli o le a uaoa, afiafi a nei o le a toʻolu timuga i vaega o le itu i Matu o Wellingtone. O le fua o le mafanafana i le aso e 13, fua o le malulu e 9. Aso a taeao o le a manaia le susulu manaia o le lā i vaega uma o Wellingtone, se vagana ai le afiafi o le a uaoa timuga i nisi o taimi. Aso Faraile e susulu le lā e auaoa i nisi o taimi, o le Aso Toonai e leai ma se ao i le lagi o le a manaia le susulu manaia o le lā fua agai ai au fuafuaga aemaise foi tagamea. Tala o le tai, latou foi o lo o fagotaina gataifale o Wellingtone. O Wellingtone na sua le tai i le tea o le 3 i le vaveao analeila, e pē i le 18 minute tea i le 9 i le taeao nei, ona toe sua lea i le toe 18 minute i le 3 i le aoauli. Gataifale o Mana ma Polilua, na pē le tai i le 13 minute tea i le 3 le vaveao, sua i le afa o le 9 i le taeao nei, ona toe pē lea i le toe 5 minute i le itula e 3 i le aoauli. Tala na o le tau ma tala o le tai, fua agai ai au fuafuaga i lenei aso faafetai. Tala o le tupe, po o le suiga o le tupe lenei aso, faamanatu atu ua le, e le Aso Sa Tamā ia ia Samoa na tatou le Aso Sa Tamā e vili mai foi le vaega la i Samoa. Tasi tālā Niu Sila maua le tālā Ausetalia, maua le tupe Ausetalia e 9 tasi sene. Tālā Niu Sila le, mo le tupe Amerika e 59 sene, tupe Fiti i le aso e tālā 30 sene, paaga Toga, tasi le tālā Niu Sila maua le tālā 34 sene, tupe Toga, ia ma tatou tupetupe Samoa, tasi le tālā Niu Sila maua le tālā 54 sene, tupe Samoa. Manuia, manuia tele lafoga o tou tupe i lenei aso. Faafetai, malo le agalelei, faafetai. Faamalo faafetai o le avanoa lenei mo faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau mo i latou uma lava na soifua i lenei aso, le aso 30 lenei o Aukuso. Manuia tele outou aso soifua. Manatua le tatou imeli asofanau@samoacapitalradio.co.nz ia e mafai ona faasee mai ai sau faamanuiaga e tolaulauina atu i luga o le tatou polokalame. A lea ua i le tatou faamanuiaga i lenei taeao lea ua taunuu mai. Faamanuiaga o le aso soifua o si o matou tamā ia Maiava le Toi Taeao Tafa. Maiava le Toi Taeao Tafa. O le agaga vi'i ae i le Alii, ona o lana tausiga mo oe le tamā, ua aulia mai ai le atoaga o lou 60 tausaga. Faafetai i au galuega lelei ma lou galue malosi auā ou faiva ma tiute i totonu o aiga, nuu ma le Ekalesia. Alofaaga e le mavae mai ou aiga ma lau fanau i Masitone, o tuafafine, uso ma aiga, aemaise si o tatou tinā o lo o tapuai mai Samoa. We love you Papa, manuia lou aso soifua. Faamanuiaga mo le tama ia Maiava, le Toi, Taeao, Tafa, atoaga o lou 60 tausaga i le aso. Manuia tele lou aso soifua, ia le tama ia Maiava, ia ma le loaloa o le tatou atunuu. Faamanatuina outou aso soifua i lenei aso le pese lenei, ia mo outou a o le mau lenei, mai le Afioga Paia a le Atua. Salamo e 91, fuaiupu e 16, Salamo 91, 16. O le olaga faafualoa e malie ai o ia ia te au, ou te faaali foi ia te ia lau faaolataga. O le olaga faafualoa e malie ai o ia ia te au, ou te faaali atu foi ia te ia lau faaolataga. Le pese lenei mo outou manuia tele outou aso soifua. Momoli atu o alofaaga ma faamanuia. Happy birthday to you all. Ia manuia. Lou aso fanau lenei ua e aulia tatou faafetai. O le Atua lava ia viia. Le Atua e faafetai lou alofa uiga ese. Ua e foai mai ai nei aso tele. Alofaaga lou aiga lou aso soifua ia aoga lou ola lou aiga aemaise le Atua. Tele pea lava nei aso ua toe faaopoopo. O le fiafia latou ua le gata i lou aso fanau lenei ua aulia mai. Faamanuia le Atua i lou aso fanau. Faaaogaina lou soifua i ana feau. Toe faaopoopoina pea nisi aso se tele alofaaga mo oe. E le uma i ou aiga pele. Le Atua e faafetai lou alofa uiga ese. Ua e foai mai ai nei aso e tele. Alofaaga lou aiga i lou aso soifua e aoga lou ola, lou aiga aemaise le Atua. Ia, malo le soifua uso mai le faafofoga o le vaavaai foi nei i tala o mea na tutupu i le lalolagi i lenei aso i tausaga mavae le aso 30 o Aokuso. O le aso o le tausaga e 1725, o le afafine matua o le tupu o Siosi le lua o Peretania, na ave ai lona faalagiga i le aso e taua o le Princess Royal, o le tamaitai lena o Anne. O le aso o le tausaga e 1945, na fao mai ai e Peretania le nuu lea o Hong Kong mai lima o Iapani. Na nofoia e Iapani Hong Kong i le aso 25 o Tesema le tausaga 1941. Ia 18 aso na fai ai le taua i le va o Iapani ma Peretania toe fao mai ai Hong Kong i le aso tonu nei tausaga 1945. O le aso o le tausaga e 1963, o le Peresetene o Amerika i le taimi lena o John F. Kennedy, o ia le uluai Peresetene o Amerika ua i ai sana laina telefoni e tau o le hotline, na o le tagoasii i luga talanoa sao ai o i Moscow, i Lusia. Na amata faaaoga i le aso lenei tausaga 1963. O le aso o le tausaga e 1992, na malo ai le tama Siamani lea o Michael Schumacher i le tuuga taavale o le Formula One i le nuu lea ia po o le Belgium, le taua o le Belgian Grand Prix. O le aso i le tausaga e 1967 toe foi atu i ai, o le tagata Aferika Amerika o Thurgood Marshall, o ia le uluai tagata Aferika Amerika ua fai ma faamasino i le Faamasinoga Maualuga a Amerika. O le aso o le tausaga 1999, na palota ai le nuu lea o East Timor ina ia tutoatasi mai pulega i Indonesia. E 99% o tagata na palota e manao e tutoatasi East Timor. O le aso i tausaga uma lava o le aso faamanatu e faamanatu ai ia le aso e tau o le Day of the Disappeared. O le aso e manatua ai latou na ave faatagata foi lele ni tuuaiga avatu a ma le iloloa atu ai lava, aemaise o ni malo, pe a i ai se tuuaiga na faia i lea tagata, ia e ave lava e taofia ma le iloloa atu ai lava nai tagata e manatua i latou i le aso lenei. O le fesili, o fea o i ai, o le tali e le iloa. Ia, o tala ia toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. O te le'i palota muamua, na o te manatu, e lē o faatauaina o'u manatu. Ae lē na o a'u, pe afai e faaali uma o tatou manatu i mataupu e taua ia'i tatou ma o tatou alalafaga, o le a matuā malosi lava, e sa'o a. Se i tatou taumafai ina ia amanaia o tatou manatu e ala i le palota i le faiga palota lautele o lenei tausaga. Ua auina atu lenei faasalalauga i le Komisi o Faiga Palota. O le faasilasilaga taua. E faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz, aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli? Check! Tele le tupe e maua? Also check! O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Tonga. E faigofie? Check! E talafeagai ma oe? Also check! Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. Toe faamalo atu i le tatou atunuu lenei taimi o le taeao lea ua toe 4 minute e toe nei ona tale o le itula e 8 tale itula e 8 le faaopoopoga muamua o tatou tala mai Samoa ma tatou tala fou mo lenei foi aso. Lulu le tautua mo le siufofoga o le laumua i Wellington ma le polokalame o le ata o le taeao. Moni, malo lava Mari, ia toe faamalo atu foi. Ia lea foi ua amata ona poloka ananafi Mari, tele ia o auala poloka i ia tatou ai e polilua ona o le tele o auala foi la la e o la e faaleleia. Moni. Ia e manaomia ai foi la le onosai ma le lava lava onosaia foi e le e le avetaavale. Ia aua e ese le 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 pisi o le taimi lenei aemaise lava mai le va i le 8 i le 9 o aoga ma galuega. Sao lelei le fautuaga i lenei taeao, o le faamanatu masani lea le tatou auaunaga i le aso ma le aso. Taua le faautauta, taua foi le onosai i le i luga o le alatele, aemaise le agai atu e momoli fanau i le aoga, ia o latou foi o lo o feagai ma galuega. Ia, tusa la e ote atu lava le isi i le taavale, ua ou tuai, ua ou tuai le galuega. Ah, taumafai foi lele, ia ona fai lea o se auala foi le, ia e tusa e le gata e Pressure ai le avetaavale a. E faafaigata i le tagata le avetaavale, a o tagata foi ia le mulimuli mai i isi taavale a. Lona uiga e le na o oe a, e i ai foi tagata ia e agai so i isi taavale. Taua le tatou mataala i na vaega i lenei taimi o le taeao. I le agai atu ai foi o tatou tuli ma galuega o lenei aso aemaise fanau i aoga, fanau manuia tele lenei aso, ia agai atu ai outou i aoga o lenei aso, tama lelei, teine lelei, usitai lelei i le faiaoga, ia maua se mea aoga. Ae le i e oso i fafo o le taavale, fai a mum and dad, I love you, faafetai mo le tapenina o lau lunch, faafetai foi mo le moniina mai au i le aoga. A tusa e, e uma foi lava le isi aso, ia na o le oso a le isi tamaitiiti i lalo o le taavale, ia ma, fa. Fa, ia ma, ma, ma alu atu ai a, ia e tāua le faamasani, ia fai a mum and dad ou te alofa ia te oe, ia faafetai a, aua ne i galo le faafetai. Ne i manatu māmā ia tātou whānau a Mari aemaise foi tupulaga talavou. Ne i manatu māmā ae tatau ona manatua e lē moe lelei ma e lē mapu le mafaufau o tinā ma tamā ona o lau alu faigaluega lou mafaufau tamā ma tinā po o le a le, le meaai fai mo nanei a po o le a le tupe e faatau ai le meaai nanei o le penisini ia no o lau faafetai ana tasi lava le upu ma le I love you e make e faafiafiaina ai foi le mafaufau o mama dad. Ioe, malo lava faafetai. O nai vaega na e tāua tele i lenei taimi o le taeao. Outou foi ia ua agai atu i galuega, aua ne i galo le I love you a le tinā o le aiga po o le tamā foi. Moni lelei, E te tāua lea e taulogologo atu lava le susuga ia Tasi ma, a, tāua lou fai ai i lou toalua po o ai lava. Ioe. E te alofa i ai. Ia faatoa e alu lea i le galuega. A. Aua o Mari, sao lelei lava, e te le iloa le isi 5 minute o i luma. E te le iloa po o le a le mea e tupu i le isi 5 minute o i luma. Aua o le olaga lenei e, e, e tele ia o, tele ia, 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 Tele o vaega foi luitau, ia a. luitau, a. Le faapea la e sola i le 5 minute o i luma, a o le vaega foi lea e te le iloa pe te ua tupu se faalavelave faafuasei i le 5 minute o i luma motusia ai le mafutaga, ae na ua uma ona e faatofa ma e I love you i tinā o le aiga. Aemaise lava tama, tinā o aiga taimi vaiaso lenei Mari le Aso Sa Tamā. Ia, tinā ia tamā, a, Ioe. manatua le Aso Sa Tamā lea ua agai mai. E tatau lava la ona faamaoni tinā i le mea lea o le, a, Fitu aso mai. Hana, ou te alofa ia te oe, a, manuia lou aso, ia, vaai le lunch na ua fai, a. I, Vai, vai lau taumafa na, lau uma le tapena. Ma le card ngai totonu o lau Vai ata. ma le vai, faguvai, aua ne i galo, Hana, aua ne i galo le faguvai. Manaia ia pe a talanoa ai. Manaia Tatou le talanoa. talafou lea sa. Le ua ta le valu tatou talafou, tautua mo le siufofoga o le Laumui Wellington. Ou te faatalofa i le agaga fiafia o lo tatou atunuu i se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa i lenei foi aso. Luluusi mai le faafofoga. E ui ina i ai se feteenaiga i le faatinoina o ituaiga galuega i lalo o le Tulafono Faaleoleo e faatino ai moliaga i sauaga e faasaga i tinā, lea sa i le Ofisa o le Loia Sili ae o lea o le a faasee ane i lalo o le Matagaluega o Leoleo le gafa ma i latou. Ae ua faatino lava i lalo o ni feutagaiga sa faatalanoa ona o se mafuaaga tatau, ua le lava loia o lo o galulue i le Ofisa o le Loia Sili e vaevae ma gafa ma ia tiute, ma ua faamavae foi nisi loia ma faasee ese. O se faamaninoga na saunoa i ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo. O le a faapea ona faasee mai ai ia le prosecute ina o cases ia domestic violence mai tai le Ofisa o le Loia Sili, e le a toe faafoi mai i le prosecution a leoleo. Oh. So o se taimi muamua lenei o le a faatino ai le tulaga lea. Ae ia au foi la ia, e, okay, e i ai au reservations i le mea lea, ah, ona o le tulaga foi lele o le o le independent o le Matagaluega ma le faiga o latou galuega. O le mea lea la e i ai, o lea o le a fai e leoleo suesuega, toe omai toe prosecute, toe omai toe ave e rehabilitate. So e fai lava la sina i tilotilo lava ia faale-Tulafono latou ia, ae pei e le, e le fair, e le fair foi lele le tulaga lea. Ia ae talu ai, ona o nisi foi lava o fuafuaga ma ua maea foi ona matou faatalanoaina ma le Ofisa o le Loia Sili le tulaga la e tulai mai o le i le Matagaluega foi a le Loia Sili, ona o le o le utiuti o le aufaigaluega. A ua leai lava ni loia, o nisi foi ua faamavae mai ma le ma le Ofisa o le Loia Sili. O le faasee nei o le mataupu tau sauaga mo le taimi muamua i le Ofisa o Leoleo, na faailoa e Auapaau o se tiute fou ua faaopoopo atu i luga o latou galuega ua sauni e galulue ai. Ua tuuina mai le ripoti o le tamaoaiga mo le uluai 12 masina o le tausaga faaletupe 2022/2023 i le fua faatatau o le tamaoaiga i lona tulaga masani i le kuata muamua e $644.37 miliona tālā, e tusa e 20.4%, ua siitia ai nai lo le kuata talu ai le 2022 e oo mai le masina o Mati, lea sa $535.18 miliona tālā seleni na faamauina. I le uluai 12 masina o le tausaga 2023 ua faamauina le $2,414.46 miliona tālā, po o le 10.7%, ua siitia ai le tupe maua a Samoa mo le 12 masina i le 2022, lea sa $2,181.15 miliona tālā. O lo o faatulaga mai e le pepa faamatalaga mai le Faletupe Tutotonu a le atunuu, o le fua faatatau o le tamaoaiga mo le tagata toatasi e pei ona faatulaga mai, tusa lea e $11,602 le tagata e toatasi. Tusa lea o le 9.6% ua maualuga ai i lo le faatulagaga o le 2022, lea e mafai ona vaevae le faitau aofai o tagata sa faamauina, tusa le $10,585 a le tagata toatasi i totonu o le 12 masina. Ua faatulaga le Faletupe Tutotonu le fua faatatau moni o le tamaoaiga mo le kuata o Mati 2023 e $512.32 miliona tālā, tusa lea o le 7.4%, ua siitia ai nai lo le $477.17 miliona tālā mo le kuata o Mati 2022. O le fua o faaeleeleaga ma fua faatatau o oloa ma auaunaga ma isi vaega lea na faamuta i le masina o Iuni o le tausaga lenei, o le a auiliili atu e Autelefou i le aso a taeao. Ua folasia e le sui faaolioli o le pati fou ua faaigoaina o le Constitutions Democracy Republican Party, o le a tauva mai le faiga palota laitiiti mo le Vaa o Fonoti, le tofa feutaga'i mea lelei o Savale Brown. Afai e to atu le pule a lona itumalo na te faamae'aina ai lenei paeaiga i le tofi, o le a ave lana faamuamua i le faatuina lea o se kolisi i totonu o le Vaa o Fonoti, faaleleia ona auala, sailia ni maketi mo mea taulima, ma ni avanoa mo galuega faavaitaimi, aemaise le falemai mo lona itumalo. Saunoa Feutaga'i Mealelei, e o le Vaa o Fonoti pau lea o le itumalo e le o i ai sana kolisi, ae o lo latou itumalo o se itumalo e tele, ae le o faigofie ona saili avanoa solo mai alo ma fanau i le maea ai o le aoga tulaga lua i totonu o le itumalo i kolisi i afioaga lata atu, po o le agai mai foi o le toatele o fanau e nofo aoga i o latou tauaiga i Apia. O se tasi o vaega na faailoa e le sui faaolioli o le Vaa o Fonoti, o lo latou auala e tanutanu i le asuemu, ma e foliga o lo o ela i le silasila o faigamalo talu ai ma le faigamalo o lo o tulai nei, ma o se tasi lea o vaega e augani atu ai le faigamalo pe afai ae manuia mai le faiga palota o lo o lumanai nei. O feagai ma alii mea lelei, e le o se taimi muamua lea ua taumafai mai ai mo le tofi o le itumalo o le 2011, 2016, 2021, na taumafai mai foi peitai, ona na saisaitia i lalo o vaega o Tulafono Faiga Palota i monotaga i afioaga. O lea tamalii o le atunuu, o se tasi sa ia lagolagoina le tautua Samoa po o le Samoa First, ae o se sui faavae foi mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua 56 tausaga o le soifua, sa aoaoina i le Kolisi i Pesega ma malaga atu ai i Niu Sila ma Ausetalia mo le faaauauina o aoaoga ma aumau ai mo le 30 tausaga. Peitai o lea ua sii lona aao e fia tautua mo si ona itumalo. O feagai ma alii mea lelei, e mai le afioaga o Lona ma ua faatu i Fagaloa, o se sui o se pati fou o resitala aloaia faaletulafono i le faiga palota laitiiti ua alo atu ai nei. Mai i le Faamasinoga, e 4 tausaga se faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu e le Faamasinoga i se tamā na ia uina le taliga o si ona toalua se i tulou ma motu ese ai se vaega o lona taliga. O le tamā ua faafalepuipui nei, e mai le afioaga o Fasitoo-uta ma ua toalima nai o la alo. E tolaulauga a le Itua Leoleo na faailoa ai, o le masina o Me o le tausaga lenei, na faaolima pe na fase e le tamā lona faletua, ma e le gata ina aafia ai lona taliga se i tulou, ae na faaleagaina foi ma ona foliga ina ua faaaogaina e le tamā ona lima e tatui ai. Faailoa e le Afioga i le Faamasino Sili ia Satiusi Mativa Perese le faatulagaga o lenei mataupu, e le mama i le Faamasinoga ituaiga soligatulafono faapea, ma e leai se itu e mafai ona tuuavanoa le Faamasinoga i se itu lelei o lo o molia ai. O gaoioiga faapenei na saunoa Simativa, e tatau ma e ao lava ona faia i ai se faaiuga talafeagai e tusa ma ia ituaiga gaoioiga sa faatino, ma ua tuuina atu ai loa le 4 tausaga i lea tamā e nofo sala ai i le fale puipui. O se fautuaga foi lea autalavou mai Samoa i lenei aso, ia taofia nei sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai, atoa foi ma alo ma fanau. Soifua ma ia manuia lenei aso lo tatou atunuu. Se isi faaopoopoga o Talafou i le aso a taeao. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o Tala Fou mo le aso 30 Aokuso 2023 mai le siufofoga o le laumua i Wellingtone. Ua sauni le National e faailoa i le aso la latou polisi mo lafoga, ma e pei ona o latou faailo muamua i lalo o lea polisi, e toatele tagata Niu Sila o le a maua ai le faaopoopoga o latou tupe maua amata atu i le aso 1 Iulai i le tausaga a sau. Afai e $120,000 se tupe maua tuufaatasi a se aiga e leai ni tamaiti, o le a maua le $100 faaopoopo i le 2 vaiaso i lalo o lea polisi. Mo aiga e i ai tamaiti, e maua le oo atu i le 250 faaopoopo i le 2 vaiaso. O se ulugalii e maua le supa aniueta, e maua le oo atu i le $26 faaopoopo i le 2 2 vaiaso. Mo tagata faigaluega tumau pe tusa ma le tai $60,000 tupe maua, e mafai ona maua le oo atu i le $50 i le 2 vaiaso, ae o tagata faigaluega e totogi i le totogi amata, e ono maua le oo atu i le tai $20 faaopoopo i le 2 vaiaso. Sa uunaina malosi pea le National ina ia faalauiloa la latou polisi mo lafoga ae pe faapefea foi ona faatupe. Na saunoa la latou sooupu mo tupe i le aso ananafi Nicola Willis, e fa ni vaega faaopoopo e maua ai tupe, lea ua i ai la latou fuafuaga e faatupeina ai lafoga ia o le a faaitiitia. Ae na saunoa le Palemia Chris Hipkins, e pau tagata e fiafia i lea polisi na o i latou o e mau oloa. E lē taumate, o le a faailoa i le National ni ituaiga lafoga eseese se fā e faaitiitia ai lafoga a tagata milionea ma i latou e i ai o latou fale ma fanua, pei ona saunoa le Palemia. O se taimi o le taeao nei e faalauiloa ai le atoaga o le polisi a le National mo lafoga. E ono ogaoga le faaletonu o le tamaoaiga o le atunuu mo se taimi umi pe a le taumafai e tuutuu i lalo le siitia o le tau o le soifuaga. A le o lea, o le a faaletonu foi ma tupe faaalu a le Malo. E tusa ai ma se faamatalaga a le Faalapotopotoga Faavao Malo mo Tupe, le IMF, i le vaega mulimuli o la latou ripoti faaletausaga mo Niu Sila na taua ai, o lo o faagasolo pea ona mataitū le tino mai i lona atoaga o ni suiga lelei e tupu i le tamaoaiga i siitaga o pasene tului na faia e le Faletupe Faaleoleo ina ia mafai ona faatelegese le siitia o le tau o le soifuaga. Peitai, o le lapataiga mai lea lipoti, e i ai tulaga ogaoga e tutupu pe afai e maualuga tele tupe faaalu a le Malo. E iu ina toe sii maualuga le Faletupe Faaleoleo ana pasene tului e tau faapaleni ai le maualuga o le tau o le soifuaga, faatasi ai ma le maualuga o le lē mautinoa i le vaavaai atu i se tulaga o le a i ai le lumanai. Sa faaopoopoina le numera o gaoiga ma faiga faaoolima e tutupu i totonu o supamaketi a le Foodstaffs, lea e i ai le Pack and Save, New World ma le Four Square i le motu i Mātū i le va o Me ma Iulai 2023, ma e lata i le 60% na siitia ai lea fuainumera i le piliota lava lea e tasi i le tausaga talu ai. E lata i le 4,000 ni faafitauli na tutupu, ma sa faamaumauina i totonu o masina e tolu, po o lea foi piliota i le tausaga nei i ia supamaketi. O itu o lo o pito sili ona atugalu i ai le Foodstaffs, o le siitia lea o le numera o faiga faaoolima, lea e i ai ma isi faiga faaoolima e 54 i masina lava ia e tolu, na tele ina tutupu i le aufaigaluega. I se ata na faalauiloaina e le Foodstaffs, na molimauina ai se taulealea na taumafai e alu ma ni ato se lua e tutumu i alaga mamoe e iva e tusa ma le $450 lo latou tau aofai. Ina ua fao ese ia ato mai ia te ia, na vaai ai o ia uuina se sikulu kalaiva. E i ai foi se isi ata na faailoa ai se taulealea o taumafai e gaoi se kololi e tumu i apa pisupo ma mayonnaise, a o se isi ata na faaalia ai se taulealea o faaoolima i se leoleo faitotoa a o taumafai e sola ese ma le fale oloa ma ni ato e tumu i ni oloa. Pe a ma le taifā ni faaoogalima e tutupu i vaiaso taitasi. Ma e taitoalima a latou tagata faigaluega e malōlō mai ma galuega ona o aafiaga mai faiga faaoolima pe manunua foi ona o ia amioga mai tagata faatau, pei ona taua e Chris Quinn, le pule sili o le Foodstaffs i le motu i Mātū. O le lē lava o le aufaigaluega, o se faafitauli tele lea mo le falemai i Palmerston North. E 22 moega le falemai e togafitia ai gasegase e 140 i le aso e tasi. Sa i ai ni lipoti i le faaiuga o se vaiaso e le i mamao atu, na taua ai le 14 o ni tagata e silia ma le 24 itula o saofafai e faatalitali togafitiga, ona e na o le toalima fomai sinia ma le isi 11 o resitala. I se faamatalaga a Doctor Thomas Carter i le TV Tasi na ia taua ai, o se faafitauli o lo o faaauau pea ma e le o se mea fou i Palmerston North. O se agaga faanoanoa mo fomai i le vaai atu i tagata o faatalitali mo ni taimi ʻuʻumi. O le lē lava o tupe, lea e le o mafai e le falemai Palmerston North ona faamalieina manaoga o auaunaga o lo o moʻomiaina mo le itumalo, pei ona taua e le alii fomai. Na saunoa foi Carter, o le lē lava o fomai, o se tulaga matautia lea mo le aufaigaluega o lo o taumafai e togafitia le tele o tagata e oo atu, ae le tasi foi se matafaioi e feagai ma fomai taitasi. Ua faasaina ona toe ulufale atu i le Palemene le isi taitai o le Vaega Faaupufai a Māori, o Rawiri Waititi, mo se umi e 24 itula, ona na atagia mai lona taua ni taualumaga o le faamasinoga sa le tatau ona faalauiloaina faalauaitele pei ona i ai le vaiaso talu ai. Na ioe faipule e faamalolo le tumau Waititi i sa latou palota tauvalaau ina ua maea faamatalaga a le alii faipule na faia i totonu o le Palemene i le aso Tofi talu ai. Na saunoa le Fofoga Fetalai, Adrian Rurahe, o upu na faaaogaina e Waititi i totonu o le Maota Fono na faailoa ai, sa talitonu lava o le mataupu sa ia talanoa i ai na faasaina ona taua ona o le faatonuga a le Faamasinoga. Peitai, na ia laga lava e aunoa ma le faailoa muamua i le Fofoga Fetalai. E matua tāua lava le sootaga o le Palemene ma le Faamasinoga i ona tulaga faaletulafono, pei ona saunoa Rurahe, o le faaaogaga lē tatau e faipule o avanoa ia e puipui ai i latou i le Palemene e saunoa saoloto ai, o le a faaleaga ai foi lea sootaga ma faamāmā ai le tulaga o le Palemene ma ona tiute tauave, pei ona saunoa le Fofoga Fetalai. O le aso Tofi na folasia atu ai e Waititi se fesili i le Maota Fono, e foliga sa faasino tonu lea i ni taualumaga po o se mataupu i le Faamasinoga sa faasa ona talanoaina. E i ai avanoa faapitoa e saunoa saoloto ai faipule i ni mataupu i totonu o le Palemene, ae mafai ona puipui ai i latou i lalo o le Tulafono. O le avanoa lea sa faaaogaina e Waititi, sa ia taua ai mataupu sa faasaina ona talanoa i ai e uiga i le Faamasinoga. Ua faaleaogaina mo tausaga e lua le laisene o se tagata e tusia ata o fale ina ua faamaonia ana solitulafono i lona faia o ni faamaumauga pepelo toe galue e aunoa ma se laisene. Ua aveesea lona suafa mai le resitala o i latou e i ai o latou laisene mo le fauga o fale mo se umi e lua tausaga. Na taua e le Komiti e lē toe talafeagai le umia e Matthew John Biddle o se laisene e mafai ai ona ia toe fuafuaina ma tusiaina ni ata o ni fale ona o ana solitulafono. E lua tausaga faatoa mafai ona toe apalai mo sona laisene. O Biddle e 52 tausaga mai Mount Maunganui ma e ono masina sa faanofo vaavaai ai i lona aiga i le masina o Aperila i le tausaga talu ai. I fafo atu o Niu Sila, e 8 senitimita le umi o se anufe lāpotopoto o lo o ola na aveesea mai e fomai mai totonu o le faiai o se tinā Ausetalia i sona taotoga na faia. Ma o le taimi muamua lea i le lalolagi ua tulai mai se mataupu faapea. O le tinā lea e 64 tausaga le matua, e mai Niu Sauelese, ma o le tausaga e 2021, na ave i le falemai ina ua maua le manava tatā, toe tigā, sosoo ai ma le maua i le tale, o le fiva, ma le afu i taimi o le pō. Na amata ona maua i le popole, ma galogalo foi mea i lona mafaufau. Mulimuli ane, i se faaata na fai e le vaega pito i luma o lona faiai i le 2022, na iloa ai se tulaga e lē masani ai, ma fai ai loa lona taotoga ae maua ane ai se anufe. O se ituaiga e taua le Ophidascaris robertsi, lea i ai le talitonuga o saienitisi, o se taimi muamua ua maua ai lea ituaiga o anufe i totonu o se tagata soifua. E taatele ia anufe i ituaiga o gata e taua o carpet pythons, ma e masani ona nonofo i totonu o alaea ma le manava. E talitonu le au suesue, na mafua ona aafia le tinā, o le taimi lea na alu ai e tau ma kuka ni laulaau e taua o le Warrigal Greens e maua i tafatafa ane o se vai e lata i lona fale, ma o ia laulaau e foliga mai na i ai ia anufe mai otaota o gata ia e taua o carpet python. E i ai foi le talitonuga o le au suesue, atonu o lo o aafia ai ma nisi totoga o le tinā e aofia ai ona māmā ma le atepili. Ua toe faamanatu mai ai e le au suesue i tagata uma le tāua o le fufulu mamā o taumafa eseese a o le i faaaogaina pe kukaina, faatasi ai ma le matautia o faamai e pasi mai e meaola ma manu i tagata soifua. I taaloga, o le a mafai ona taalo le loka a le Olopeleki Scott Barrett i le taaloga amata i le ipu o le lalolagi le taaalo ai ma Falani ina ua maea se iloiloga a le Komiti Faatumaoti ma faailoa ai e leai se isi faasalaga faaopoopo e toe faia iā Barrett. Mai le pepa mumu lea na faasala i le taaloga ma Aferika i Saute i le vaiaso talu ai. E lua ni pepa samasama sa faasala ai ona o lana taalo le talafeagai ma faasala ai loa i le pepa mumu. O le komiti sa faia le iloiloga na aofia ai se sui mai Egelani, o Welese faapea ai ma Romania. Ua avanoa Scott Barrett mo le filifiliga o le Olopeleki mo le taaloga tatala malae ma Falani i Pale i le aso Toonai, 9 o Setema, taimi Niu Sila. Na manumalo le au soka Samoa i le itupa o Alii i le taaloga ma Toga e 3 i le leai i le taamilosaga o le Oceania Olympic Qualifying Tournament lea o lo o faagasolo i Aukilani. Sa le mafai e Toga ona tatali le malosi o le au a Samoa i le afa lona lua o le taaloga ina ua maea le afa muamua e tutusa e leai ni ai. O le taaloga muamua lea na tu'e faataunuu i le Aso Sa, ae na toe tolopo ina ua le mafai e le au a Papua New Guinea ona malaga mai Niu Sila talu ai ni tulaga faaletonu i o latou visa. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Samoa lo'u atunuu pele ta te faanoanoa Le pule tini ua salalau i le vasaloloa Ua iloa ai e le lalolagi ua fesuisuiai i Samoa Talu ai o le fia poto ma le fia iloa Samoa e, lo tafaavae lena E le o le tino, a o le agaga Afai e tumau, o le tagavai lena O le atumau le manuia mo Samoa. Na tofia e le Atua Samoa ina ia pulea e matai Aua o lona suafa ua vaelua i ai Tauna na fua le tetea ae manino lava o le mata o le vai O le aano moni ua le toe ai ni matai Samoa e, lo tafaavae lena E le o le tino, a o le agaga Afai e tumau. Na tofia e le Atua Samoa siufofoga matagofie o le Susuga ia Puni, Puni Alavaa, ia mo le tatou polokalame o le ata o le taeao lenei taeao le ua 25 minute le ua tea i le itula e 8 tautua le siufofoga o le Lomui Wellington ma le polokalame o le ata o le taeao. Moni lelei, malo, Mary, malo atu, faamalo atu au faafofoga, ia, tele foi nei vaega taua lea na aumai nei tala fou a Savelina, ia, faapea foi tala fou a le Susuga ia Tasesa Lam mai Samoa. Tele foi suiga, ia, polisi fou foi ua agai mai, a, Mary, o lo o tatou i ai pea i tapenapenaga a le a Vaega Faaupufai mo le Faiga Palota lea o loma nei. Moni lelei o le taimi nei lea ua tau fai o mai uma Vaega Faaupufai ia e faatosina lo tatou atunuu i latou palota ia e mananao foi Vaega Faaupufai ia e palota atu ia oe ma lou aiga i lenei tausaga i le latou Vaega Faaupufai. Ia manatua le aso 14 o Oketopa le faiga filifiliga o le tatou atunuu i nei Niu Sila. Ia o lau palota o lou leo foi lea ia i tulaga upufai a lenei atunuu o Niu Sila o lo o tatou nofo maumau ai. O le taeao nei lea na aumai tatou tala fou o le a faalauiloa ai, faalauaitele le polisi o mo lafoga ia le Vaega Faaupufai a le National po o le itu o lo o agaia le Malo i le taimi lenei. Moni. Ia ae pei o lea ua ataata mai nisi o vaega e ono maua mai pe a pale mai le Vaega Faaupufai lea a le National i le faigamalo. Ia le faapea a afai e $120,000 se tupe maua tuufaatasi a se aiga e leai ni tamaiti, e faapea o le a maua le $100 faaopoopo i le lua vaiaso i lalo o lea polisi, lafoga la ia. Mo aiga e i ai tamaiti e maua ia le oo atu i le 200 foi lele, $50 faaopoopo i le lua vaiaso. Tusa o aiga ia e i ai fanau, 25, 250,000 $250, ae $100 mo aiga e leai se fanau. Maua foi faamanuiaga mo le mo ulugalii foi lea e maua le super annuita. Lea na mai foi Savelina e maua le oo atu i le $26 faaopoopo i le lua vaiaso. Mo tagata faigaluega tumau e tusa ma le tai $60,000 tupe maua i le tausaga, e mafai ona maua le oo atu i le $50 i le lua vaiaso. Mary ua ua matua tele faatosina ia ua ia ae e tuu atu lava i ou tafatafa e fai ai lau filifiliga po o ai e te palota i ai i le tatou faiga palota lea o lo o lumanai nei. Ioe, o lea e faalauiloa atu foi lele ia tulaga o nisi o vaega la i totonu, lea ua faailoa mai, ae o le polisi atoa mo lafoga a le National e faailoa mai i se taimi o le taeao nei. A o le taumate foi lele po o a nisi vaega o le lafoga lea, ia aua e omai uma lava Vaega Faaupufai ma latou polisi i tau le tulaga o lafoga. Ia, ia. Ia, e pei o le vaega lea National, lea ua amata ona fola mai latou vaega ia. E taua tele mataitu e lo tatou atunuu vaega nei, fai ai lau sailiiliga, fai foi suesuega a le tatou alaleo ia e tuuina atu tulaga o faamaumauga. Ia, ae i luga ia te oe lau faitalia i lau faiga palota ia o ai e te au i ai i lenei tausaga. Ia aua te ta'u mai, o le mea lava na a oe ia ma lou aiga, ia ma tulaga o le i ai faiga filifiliga o lenei tausaga. Na, aua foi ne i e ita mai nei te faapea o pepelo ia o Murray ma Ana, leai o tala ia o tala, lea mai tatou tala fou o polisi a le National ia ma Vaega Faaupufai. Ia ae Murray o le a faagasolo le ta polokalame aua ou te iloa e faasoa atu ai foi i polokalame o le a toe fevailiai ia pe a maua mai foi se tala i le Afioga ia Lauano i nisi o vaega taua nei. Moni, ae taua le tatou polokalame i lenei taeao le Aso Sa Tamā lea ua loma atu nei, a taua foi lenei Aso Sa, ou te iloa o lea ua tapena ai foi tinā latou ia ma, ma fanau. Ia ae manaia o le a tuu atu se tatou fesili i lenei taeao, ia aua tulaga o le tatou faasoa foi i le tatou atunuu pe a e fia faasoa mai foi i luga o le tatou polokalame i lenei taeao. O le fesili muamua o lenei taeao, ia tatou toe foi ai i Samoa i aso la, o ai na, o ai na fesili ai ia le faautautaga a le nuu? O ai na fesili ai le faautautaga a le nuu? O ai na, na fesili ai foi lea ua se faamalamalamaina o se mataupu? Ia. Ia o ai na saili tofa ai le nuu ae, ia, i aso ia, tele o mataupu po o a ni tulaga i faiganuu ma faiga aiga, e i ai lava tagata e, E o i ai. E o i ai, o la e latou te manatua, ia, la e latou te iloa le vaega lena. Ia, tuu mai foi i lenei taimi ua tatou i le tatou telefoni ua tatou i ai, foi le pei ua, ua mou atu foi po ua, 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 Pe ua sue i luga o le TikTok. Ua sue i luga o isi vaega tulaga o le tofa ma, a, ia, aemaise la mea tau aiga, a. Ioe. O fea e agai ai mo se tala foi lele e, e mautinoa, e faamaonia, Ia, a o se tulaga foi lele e fesoasoani i aiga aemaise fanau lalovaoa o le tatou atunuu ia lea e tuputupu ae, ae la e fia malamalama i lona tupuaga, i lona faasinomaga. Pei o le fesili muamua lena i lenei taeao, o ai na saili i ai se tofa ma se faautautaga i aso mavae po o oo mai foi i le taimi lenei o agai i ai. Ia aemaise foi o matutua o le soifua o nisi o matua. Ia pei e taua tele a faapefea ona faamaumau vaega o ni talaaga ma ni vaega taua o le tatou aiga ma nuu. Ia, ia, ia o atu ai la vaega i laugatupulaga lea ua agai atu. Ia ma toe maua mai faamatalaga na. Ah. Moni lei, manaia tele le fesili nei taeao, aemaise lava aso anamua Murray, e i ai, e sao lelei po o ai na, aemaise vaega foi e o i ai. O fea i le tuaoi o le fanua lea, manatua e i ai le toeaina ma le lomatua e o i ai, o la e malamalama lelei na tuu, tuu taliga mai e tuaa o tuaa. Ae manaia le fesili i lenei taeao e faatupu manatu foi. 385 241 le tatou numera. Manaia. O le a le isi tatou fesili Tuafine Ana e lua ai tatou fesili i lenei taeao? O le isi la tatou fesili e i ai si tamai tala puupuu Mari e fai atu ona fai lea o le tatou fesili, taua la le faalogo lelei, faafofoga lelei mai i le tatou tamai tala le faamatala atu. E faasino le tatou fesili lea i le Aso Sa o Tama. Mafaufau la o oe o le tama, mafai ona e tali mai ai. O le malaga a le vaalele Mari e sau mai Aukilani. La e la e sau ai le tagata le vaalele. Uma ona siaki uma le tala o le tau o lo o lelei mea uma, le manaia le tau i Wellington e taunuu ai. 15 minute taunuu le vaalele ae lulu loa foi lea ua, ua, ua lulu le vaalele. Ia. Ia, ua, ua, ua tei le tagata lea e nofo tonu vaalele ma tilotilo, faalogo atu fai mai le pailate, saogalemu mea uma o le a tatou land i le toe 10 minute. Ia, toa le mafaufau o le tagata lea e nofo. Toe 5 minute toe taunuu le vaa, ae toe lulu malosi foi. Faalogo atu mai le pailate, aua le faapopoleina o lo o tatou saogalemu pea. Ae te i ua lata mai ua iloa atu laueleele o Wellington. Ae lulu malosi loa ma tala ma le faitotoa foi lea le emergency exit, pauũ mai ia mask luga, sau loa ma le pailate ua tamoe mai fafo mai, ua leai se mea e toe faia o tatou o le a feoti, tulou. O le a la lau gaioiga e fai o oe o le tagata lea e alu i le vaalele, le te alu faigamalaga? Manaia, o le tali po o ai, oi, o le fesili o ai, o le a lau gaioiga po o le a foi lau mea e fai i le tulaga lea lea ua o i ai i luga o le vaalele. A, manaia le fesili i lenei taeao. Lea ua i ai le tatou valaau, talofa valaau, malo le soifua. Malo le soifua. Talofa tina, malo le soifua mai oe i lenei taeao. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. E o fia tali atu i le fesili na po o ai e fesili i ai ia nei ia tau le nuu. A ka ola mai Samoa o ou vaai i ai o le tuua o le nuu. O le tuua o le nuu. E. O le tuua o le nuu. Ae ai ai la le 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 matai foi lele soo tusa o ia le o le fofoga fetalai e alu e talo i le nuu pe malu le nuu i se mea o le a tupu i le nuu i se ao i le fonotaga a le nuu. Ae o le tuua e faia uma ia e ia tonu ia e na logo loa lea o le tamaloa lea e fofoga fetalai i tuua o ia alu e manu foi lele le nuu faapea o le fono tauafi o le a o le a fai taeao ia popole loa le nuu pe po o ai foi a salaoti i le tatou nuu lea ua manu le fono tele taeao. Ia tali atu lea. O tuua le nuu e faia ia faaiuga. Faafetai. O le tuua lava la o le nuu e saili ai le tofa o le nuu. A. Ioe, o le tuua o le nuu, o ia foi na a sii, a sii le nuu i se mea o se isi nuu i mea foi nei o se, o se, o se lagi, po o se nunu, faapea o se ua fafine ua faaipoipo i se tama o se nuu, ae oo la i ai le nunu e oo e fai le aganuu. Ia, o le tuua lava ka vaai e tu ma le tootoo ma le fua i le nuu, le malae o le nuu lea e oo i ai. Ia, e faapena la ita i malamalama atu i aso ia i ka vaai a le matou i Samoa i Savaii. Na i ai se tulaga foi lele ua alu alu ua, ua le mafai pe ua, pe tulou maliliu atu nai tuua po o ni tama foi lea ae ua, ua le iloa e le nuu se vaega foi le po o ai e agai i ai po o fea se sao o se faaiuga po o se tonu po o se, se vaega. Pe e le i oo i se Samoa lena tulaga. Ia, ia, manaia le fesili. Manatua foi e i ai le fono tauati a le tuua ma matai taua o le nuu, ma matai o le nuu. Fai ai loa la le filifiliga, O le a lava le mea tonu e oo i ai, ia, ae e faalagolago lava la i le faaiuga e avatu e le tuua, aua la e silafia e le tagata matua lea o le tuua o le nuu, mea tatau ona fai agai i ai, aemaise le aganuu faa-Samoa. A, ae i ai lava la tagata o le nuu e omai, le matai o le nuu e omai e potopoto i le fale o le tuua. Ia, matou tigaina foi tau o le mea e omai le nuu, ia tali e matou aiga, tali ia aua foi tai omai ai atu uma matai e talatalanoa i le aganuu ma faalupega foi ma mea e tu agai i ai. Ia, e aumai uma la, e aumai tutuini uma latou manatu, finagalo o matai o le nuu. Ona avatu lea o le faaiuga i le tuua o le nuu. Afai foi e silafia e le tuua ua tonu ma sao se manatu e aumai se isi matai o le nuu, ia faapea loa le tuua, tatou o loa i le mea sao lea ua maua mai foi i sia a, se mea faapena. A o lou lena iloa i Samoa, aua o le nuu atoa, ia e i ai lava nuu e eseese lava ia latou Tulafono, ia, a o le nuu lea o matou i Savaii, ia, e i ai le tuua o le nuu, e vaevae le nuu, ia o le nuu tele e ono ea pitonuu. Ia, a o le tuua la o le nuu, o ia la lena e o uma i le nuu i aso uma, aso uma, aso uma. Ia, ae faapea ai lea o nai ou tuagane, fia ai tele nuu latou o mai, ia, e le mafai ona ia faatamala ia, ia nai ou tuagane i le taliga o le nuu, a, i le aganuu faa-Samoa. A omai foi la i i, ia, o atu ka laitiiti i aso gā ka te nofo mai le tagoa ma le i le paluga o le ava, a, aua e muamua fai le fesilafaiga i le aganuu, welcome i le aganuu faa-Samoa, o le faiga o le ava faa-Samoa, pasi le ava, ia fai loa le taumafatala, ia fai mai loa lea o le folasaga lea i se mea ua tonu i finagalo o isi tama o le nuu lea ua omai i le tuua, faaiu atu loa i le tuua lea o le nuu, aua o lou tama sa tuua i le nuu i taimi na, a ka vaai o ka laitiiti. Talofa. Ioe, ia le gata le tuua i mea o le nuu, ia le ola faaleagaga i le nuu, aua o le isi lava matai e tino ua manao foi lele ia ia fai lava le mea lea e finagalo i ai na ia ona e sili le tagata o la e le agasala, a ua finau lava le tagata le manatua foi e ia i mea o gaoi, i mea o faatoaga a aiga, mea faapena, la ua molimau le isi tagata molimau tetele. Ona aumai lava laia lea, la ia se mea e le malie ai i le aiga lea. La ua tau lava o ia lea na gasugasugu ua susu uma matou faatoaga i sa, ia matou nuu sa pule. I Faletalanoa. Ia, e i ai la matou faatoaga i uka i le vao, i mea tau o le aisa. Ia, ae vaai ua susugu uma le nuu mai luga o le aiga lea e faaoi'oga le a. I foi lele o le ua ua maua i le mea foi lele a le papa jealousy, o le loto leaga ua vaai mai e mautu ai e o i luga taavale a utuagane fai totogi o tagata i uka, ia ma o ai i tai ma latou taga meaai, pusa taga talo, taga fai. Ia aua alu ai la le loto eleele o le aiga lea, ia susugu loa le matou faatoaga. Ia, o le mea la lena na oo i ai le tala i le tuua lea o le matou aiga, lou tama, ua omai le nuu ua fai mai people fai mai o le aiga lea na susu ai. Ua faamaonia la, fai atu loa le iuga a lou tama, ia, faasala ma le nuu. Ua tusa la ua maua i le mea foi lea o le ua alu i le auala, a, o le a le igoa o le faa-Samoa, o la ua alu ua tea ma le nuu. Tea ma le nuu ua faasa ona toe tu mai ia vae o le aiga lea i le latou aiga. A ua ua i ai la le faasalaga ua fai, ua ati ma le lau, i upu faa-Samoa, a, ua ati ma le lau le aiga lea. O faatoaga, o mea fafaga, o a uma mea uma, ua kape uma e le nuu aua la le faasalaga lea o le aiga lea na susu faatoaga. Ia, o lau fesoasoani atu lena i lena mataupu, o le tuua a le nuu e faia faaiuga. Ae aumai feedback mai mai matai i le nuu ma aumai i i, ia ona talatalanoa ai loa lea i le mataupu. A fai atu loa la le faaiuga a le toeaina, ia, tatou o loa i le mea tonu lava lea, po o le a, po o le a, tatou o i le mea, e iloa foi la le tuua e toeaiina le mea tonu ma le mea sao e fai agai i ai le mataupu. Ua oo tatou i Samoa, ia o le faamaoni ma le talalelei, a e o lua ma mea. Ia, e fai uma la mea na matou nuu ma laua lou tama i le sala, sala, sala. E i ai lava mea e pei o mea na o le gugu lea na ou faamatala atu muamua. Ua le fiafia ai le nuu i lou tama. Sala, sala ai loa lou tama. Ma sala lou tama ua ua foi lele faasa ona matou toe nonofo i le matou fale ona o le faiga o le gugu o lou tuagage ua oo i le isi nuu. Ua le fiafia ai matai o le nuu i mea taliga o kona, a, ai po ua le fiafia i kona ia e avatu i le isi matai ma le isi matai, ia omai loa fai loa le tala ae fai mai e, e sala faasala lou tama e alu ese ma le nuu. Ia matou o ese lava lea ma le nuu, matou o lea matou nonofo i o i le Fagaolii i le isi aiga o le matou tama. E iga o le tuai le matua matou nofo ai. A ua matou le toe o mai lava i le matou aiga o faasa matou. Oo loa i le taimi ua toe valaau ai le nuu, ma toe ae lou tama. Toe mai foi toe fai foi nei galuega uma o le papaga o le nuu ma tali toga mea faapena. Ae anyway, o le gagua lava ia faa-Samoa. Ia, la e silafia e le Atua le faamaoni o le mea ua ou fai atu i lou tama. Ia ua ka matua nei, ua ka faigaluega i le falemai, ua ka iloa uma mea uma. Fai atu lou tama, vaai oe Dad, tiga na faasala oe ma le nuu, la ua uma uma na feoti. Feoti lou tama 106 ona tausaga. Ua alu le faasolo oti o le nuu. Ua fai atu lou tama, ia la ua faasolo oti tatou nuu anga e te soifua. Malo, faafetai tinā mo le faasoa i lenei taeao. Ia le Atua le mea moni. Ia. Malo, faafetai lava le faasoa mai. Faafetai mo le mataupu. Alofa atu. Manuia lenei aso, faafetai tinā, soifua ia. Soifua. Faafetai. Manaia le faasoa si tinā lea i lenei taeao mo le tatou faasoa o le tuua o le nuu a lea e mai foi le mau o le tinā ia e faasoa i ai ia e saili ai foi le tofa ma le faaututaga a le nuu a. Moni le manaia tele le faasoa mai a si tinā lea o Safune i Faletagaloa, Savaii a le faasoa mai ai. Ia, ia, ia lana tali foi i le tafesili muamua. Ae pe na i ai le tagata na e faasoa mai i le tafesili lona lua i lau gaioiga e fai i luga o le vaalele pe a faapea lea ua faapea mai le pailate ua i ai le faaletonu. Ia. Na e faapea mai ia ia e tatalo. Ah. Tatalo. O le susuga ia Ulieta Purcell Panapa. Na e faapea. Tatalo i le, ia, i le Atua, tatalo ia Iesu. Ia, ta, tāua, Faatuatua, faatuatua. A o le fesili lona lua lena i lenei taeao, ia tulaga o le vaalele o sina tala puupuu lena. A o le a sau gaioiga pe afai ua fai mai le pailate, ia, tusa o lea ua luluina le vaalele, ia a o lea ua tusa o lea ua le saogalemu le mea lea ua i ai. O le a la se gaioiga a oe lea? Ia, 385 2041, vili mai ai faasoa mai i le vaega lena i lenei taeao. Ia, po o le tatou mataupu muamua la i lenei taeao tulaga o ai na saili tofa ai ia le nuu, ia aemaise ia o aiga i Samoa i aso la, ia e oo mai lava i le taimi lenei po o fai pea le tulaga lea a o, o po o i ai pea ni, ni tagata o manatua ni, ni tulaga o ni mea na tutupu. Ia e aoga e, mo le aoga tupulaga ma le taimi nei o lo o tatou soifua ma tatou feolai. Ua vaai la i, i le soifua tautua a le tuaa foi si tinā lena vili mai a 106 tausaga lea na maliu ai. Faamanuiaga foi lea a le Alii mo lea foi aiga ma sia tama. Manaia. Tatou faasoa nei taeao 385 241, vili mai pe a e fia faasoa mai i le tatou mataupu na e lua i lenei taimi o le taeao. Sekia Samoa, Felice Mikaele. Toe faamalo atu i le tatou faafofoga ata o le taeao le siufofoga laumua lea ua i le tatou valaau i luga o le laina. Faatalofa atu. Talofa le valaau, malo le soifua. Soifua manuia tamā, maua lou avanoa. Manuia lava le soifua manuia. Malo, ia, maua lou avanoa tamā i lenei taeao. Sorry. Aulelei mai oulua i lenei taeao. Faafetai. Faamanuia le Atua, maua pea le soifua laulelei e e oulua. Tai. Tai. A o lau faasoa, Ia. muamua, o le faapea le sa, pe saili i le tam, i, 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 tam, i le, i tama matutua ma tina matutua le tofa. Ioe, a o ai e saili i ai? Manaia. A tatou vaavaai foi i le vaitaimi o, o, o Isaraelu, a, tiga lava na tofia ia Arona ma lana fanau e fai ma ositaulaga. Ia. E, pe, e fesili ai ia Mose. Moni, A, moni. O le faataitaiga sili atu lena. Manaia. O ai lava le, o ai lava le tagata foi lele e fia alagai i le Atua, e fesili ia Mose. O Mose e aumai ai le faatonuga, a. o le toatele foi o tagata pei o le fanau foi lea a Arona lea na o lava laua fai mai ua lafoai ai le Atua ia laua, a. Na o lea o laua fai le taaloga, o le a le mea na oo i ai? Na tutuola e le Atua se i tulou, a. Moni. Ua le ui le faitotoa, a. E oo foi la i le, le, ua le ui o Mose le faitotoa o Isaraelu agai i le Atua, a. E faapena foi la le, le, le soifuaga o Samoa, aua o Samoa, e tele o mea e fai i Samoa, tai tutusa lelei lava ma le nuu o lo Isaraelu. Malie. O Samoa, e tatou te fesili i o tatou matua, pe fai mai e te, pe te fai mai e, ua oo lau aoga i fea. Ae a oo i faalavelave ma faigata, e le mafai la na, e le mafai na e, o le tagata ua sili atu lona le ola ma le fetaui i faigata ma puapuaga, o le tagata ua leva na ola. Malie. Ua leva na soifua mai. E na te iloa foi le tali o mea uma, aua ua leva na fetaiai ma faigata ma matagi o lenei olaga. Malie. O le mea lena, e sili atu lo tatou fesili i o tatou matua ma tagata matutua, ia ma matai foi o nuu, aua o i latou o lo o i ai le tofa mai le Atua. O le mea lena e a foi, o le faavaega lena o le olaga, e le, pau lava le, o le olaga lenei, e le tutusa tatou, e le tutusa. Pau lava le taimi e tutusa ai tatou, o le ola e faavavau, a o le lalolagi nei, ua uma ona faavasegaina e le Atua, e le, e i ai, e i ai, e i ai matai, e i ai, e faapea foi o Isaraelu, e i ai le au Kalevi, a, Moni. Tofu lava le tagata ia ma lona tiute fai na aumai e le Atua tatou te galulue ai i le tino. A o nā tiute uma, a e faamaoni ai, e te sao ai i le ola e faavavau. Pe foi, tatou te tutusa uma i le ola e faavavau. A o le faasoa atu lena, Malie. e sao lelei ma faamaoni. O le a lava le fesoua'i i le olaga lenei ma faigata ma puapuaga, aemaise foi a ana ma o aso ia. Ia. Aso ia na mua ae i tua atu o le 60. Na o alii na fai, na fai sua. Oh. E le i faia ni sua i le tulafale. I. Ioe. A o le vaitaimi nei, ua oo lava i tulafale ua fai, ua fai foi le suiga. A. Moni. E faapena lava le, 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 le olaga e faapena, ae pei o, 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 o lau talanoa atu lea, e fesili, e fesili tatou i, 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 i o tatou matua ma, ma tagata matutua. Ua ese le suiga o le olaga lea ua i ai, ua ese mai foi, ua oo mai lenei vaitau. Ia ua sui foi le olaga. A o le, a o le, a lau tali atu i le tagata lea e alu i le vaalele. Manaia. Manaia. A. La lau tali. Iloa oe, te iloa oulua. A ua alu le vaalele ae fai mai le, le a foi le, le a Pailate. vaalele, auoi tafiola e, o le a pau le vaalele. E te alu ai loa le mea ou te faia. Ia. Ou te usua le pese foi lele. A. O le a le pese? E lo'u alii ua ou sese. O le mea lea o le tatalo i le Atua, o le matua pepelo lava. Oi, a na le fetau i le faigata e le, e le manatua le Atua, a o le pese lena e fai, e tau sua i tua o le vaalele. Fatoese lea. E lo'u alii ua. O lau tali lena. Ia manuia tatou aso. Manuia le polokalame, faafetai lava le faasoa mai, alofa atu, manuia le Aso Sa Tama. Manuia. Tai. Ia, soifua ia, manaia foi le tali a si tima lea. A. Manaia. Tusa fai mai le pailate. Ia, ua, ua leai se isi mea e mafai ona toe fai. Pese loa e lou alii ua ou sese. A. E le pese ai se isi a, pese loto a, e pese le pese loto la e lou alii. Ai o le tatou faapea le faatoa mafuta mai, o le tatou fesili na, fesili muamua, po o ai ia, po o ai ia, ia alii ma tagata foi na o i ai mo faamaumauga faamatalaga foi mo le nuu i aso anamua. Saili tofa ia aiga ma, ma le nuu. Ia, ae o le fesili lona lua le tulaga o le... Tulaga o le vaalele. O se gaioiga. Ioe. O lea na okay a ma, ma, ma e toafilemu i le taimi na sau ai le pailate, la e valaau mai le pailate i luga o le masini, o lo o saogalemu, o le a tatou taunuu, toe 5 minute. Ae ua faapea mai nei le pailate, auoi, o le a, ua i ai le faaletonu, o le a tatou, o le a pau le vaalele. O le a la lau gaioiga? Aua Mario, ou te iloa e uma tatou talafou o le 9 ona faamatala loa lea o le O le auga o le tatala lea, ae Moni. o le a la oe gaioiga o oe o le tagata lea alu i le vaalele? Manaia le gaioiga si tama lea. Manaia. E lou alii. Toa manatua le atu i le taimi e la pau ai le vaa. Ae o se fesili e faatupu manatu ia mo i tatou i lenei taeao. Ae faafetai foi i si tama lea i le faasoa mai. Pei e fesili agai matua. Matua, Ia e taua tele le faataua o tulaga lea. O le aganuu foi a Samoa, ia e fesili lava i le tagata matua ua leva ona soifua ma, ma, ma ola e i le, i le olaga. Ia, ma la e malamalama i mea tutupu ma tulaga o faaiuga e tatau ona fai. Talofa le valaau, malo le soifua. Ia, malo lava ia te oulua, le lua vase lua. Faafetai. Faafetai le lua fesili. Maua lou avanoa, tama. Ia, au ke iloa e whaingo, au ke iloa e o le kali ia o le fesiliga e o ai e fesili ai a. Ia, ke iloa e malamalama uma kākou ia i le tulaga lea i totonu o nuu. Ia, o le faiganuu lava, ia, pei o le tuua, a, o le tuua o le nuu, ia, ma matai o le nuu, ia, aemaise foi i totonu o aiga, ia, o matai o aiga, e fesiliai ai foi i le tofa ma le faautautaga, po o fea mea o ia pe a tutupu ni mea i totonu o aiga, ia, aemaise foi o nuu. Malie. Malie. Ia, aua ou te iloa tele lava o nuu e fai mo latou mea pei o mea ia o aso gafua. Ia e fai ai fono ma talatalanoa ai po o a mea faaleleia o le nuu. A. Moni. Ia o mea na e talatalanoa ai le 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 tuua ma le ma le nuu ia, po o a mea e tatau ona faaleleia ia ma vaai po o ai la e e agasala po o ai na sala a po o se isi. Malie. Ia ona talanoa lea po o mea faafefea le faiga o le sala mea faapena. Ia, ou te iloa foi au le mea lea o le o le mea lea o le aki ma le lau. Ia. Ia pei o mea na sa tatou omai ai i la aso. A, o tou lava na ma aga a Samoa sa fai. Ia, a ua tatau foi ona vaai Samoa e e sui, a. Manaia. E sui lena mea aua o lea ua tatou i ai nei i le 20 senituli. Moni. A, o le isi foi mea ua ua ao Samoa, ua uma ona talia le talalelei. Malie. Ia, ua uma foi ona talia e Samoa le faaolataga a Iesu na sau mai ia Viliamu. A. Ia, lea foi ua tatou vaai ua faatino foi e faamasinoga, e faamasino ia le tulaga e pei ona i ai le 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 faataua o le mea lea o le ifoga. A. Malie. Ia, a o le, a o le mea lea o le aki ma le lau ae faatea ma le nuu, o fea la faatea i ai? A. Malie. Ia, na o le isi nuu, faatea atu lea o isi nuu pei o mai nuu ia o Apia, ia omai foi laia toe fai isi amio, ia e le fiafia foi na nuu. A. Malie. Ae a faapea aki ma e fai le mea o le o le se Tulafono foi lea e faapea, ia, o le a faasala le tou nuu pe fia ni puaa, oi tou aiga pe fia ni sala e fai o puaa ma mea o a meaai e faga le nuu, ia ae le aua le aki ma le lau, ae aoai. Manaia. A, fai se aoaiga foi na le faapea. Ia aua lea tatou e vaai ai nei atunuu e a faaletonu tagata se faasalaga matou i api e fai ni mea foi o cancel a, pe cancel foi na ia aua ne i toe faia a. Ia aua o lea ua malamalama tatou ua le o toe oo i na mea ia aua a ata fuafua i na faasalaga o le faatia ma le nuu sole a. Ia a o tagata na fanau i le nuu. Ia e sao, e sao lelei ia. Ia, ia o lau tali i le isi fesiliga i ai fai mai o le a se mea ia. O le a lau gaioiga pe a. O ke lo ke faalogo lava i le mea e fai mai ai le pailate. A. Ia, a fai mai lava le pailate, ia, vaai le mask na outou ufo i lalo o tago i ai, ia, faamau uma mea uma pei ona i ai foi le mea foi lele le masani ona ona faailoa mai ia tatou pe a tatou o i luga o le vaalele. Moni. Ia, a uma loa ona fai mea na, ia fai mai loa le pailate, ia o tatou, o le a, ua leai lava se isi gaoioiga e fai, o le a crash landing loa ma le mea. Pau lava le mea, pau lava la le mea e te fai. Ia, le Atua o a ni ou sese faamagalo. Ua mato ese i le Atua a. Ia, ae afai o ou sese i le va ma le fafine, ia e faamagalo au. Ia, aua o mea na, a, ia, ae ave atu au. A, ia, aua e eseese mea e feoti ai tagata i, Ia, Ia, ia. Murray ma, ma, Moni, e moni. eseese mea e feoti ai tagata. A, Ia, e sao te lelei ou ia. faapea e feoti faatasi tagata i momai ma mea na leai. Afai lava e te oti i le, ua, ua, ua tausi la ia oe ua togi mai se isi vaatu. A, ia o le mea na e te oti. Ia, afai foi la tatou te o i le vaalele ae, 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 ae fai mai le pailate, oi sole ua faaletonu le tatou vaalele. Ia, o lona uiga, afai la e faasaoina outou i le crash landing a, Ia lona uiga la e le i finagalo le Atua e te e te e te alu atu. Ah. E le i uma ou taimi o lea o lea i ai lava lau assignment e tatau ona fai e faauma le lalolagi lenei. Lona uiga faalogo i le pailate o a faatonuga a le pailate faalogo i ai. Ia ma tatalo a ma tatalo faatoese i le Atua. Ioe, faatoese i le Atua, toe faatoese i le fafine. Alofa atu. Manuia le aso sa tama, ia te oe le tama, manuia foi lenei vaiaso. Ia, faasoifua. Manaia, manaia le le tali a le tama lea i le fesili lea a. Faalogo lelei le mausitai le pailate. Manatua i ai faatonuga. Tui faalelei le a le okesene lena le mask le okesene na ua sau ia ma ia ma tatalo faatoese i le Atua ia ma faatoese foi le tina o le aiga. Manaia foi le faasoa si tama lea i le ta fesili muamua Mari po ia le po ai saili tofa ia le faamanino mai lava o tuua matai o le aiga matai o le nuu. Manaia o lana saunoaga lea na fai le le ati ma le lau. Ati ma le lau a faapea ua i ai tatau ona i ai se suiga pe a faapea o lo o fai pea I nisi o nuu a, ou te iloa e i ai nisi o nuu o la e faatino, ia, ona o le, o le malosi foi a le aganuu. E manaia le fautuaga o la e tuualalo foi lele silasila ai foi. Toe saa le fafao ma tatou vaavaai i se tulaga o lea ua ao Samoa, ia ae ona o le tatou taimi lea ua taumafai mai nisi o valaau, ae faamalie atu, a maea loa le tatou tala fou i le 9, toe vili mai faamolemole, toe faafesootai mai le tatou numera, a mo le taimi nei sa tatou o atu i sine musika i lenei taimi o le taeao. Felisi Mikaele, Tama Samoa. Thank. Ou te faatalofa i le agaga fiafia lo tatou atunuu i se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa i lenei foi aso lulu usi mai le faafofoga. E ui ina i ai se feteenaiga i le faatinoina o toaiga galuega i lalo o le Tulafono Faaleoleo e faatino ai moliaga i sauaga e faasaga i tinā, lea sa i le Ofisa o le Loia Sili ae o lea o le a faasee ane i lalo o le Matagaluega o Leoleo le gafa ma i latou. Ae ua faatino lava i lalo o ni feutagaiga sa faatalanoa ona o se mafuaaga tatau, ua le lava loia o lo o galulue i le Ofisa o le Loia Sili e vaevae ma gafa ma ia tiute, ma ua faamavae foi nisi loia ma faasee ese. O se faamaninoga na saunoa i ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo. O le a faapea ona faasee mai ai ia le prosecuting o cases ia domestic violence mai tai le Ofisa o le Loia Sili e la toe faafoi mai i le prosecution a leoleo. Oh. So o se taimi muamua lenei o le a faatino ai le tulaga lea. Ae ia au foi la ia, e, okay, e i ai au reservations i le mea lea, ah, ona o le tulaga foi lele o le o le independent o le Matagaluega ma le faiga o latou galuega. O le mea lea la e, o lea o le a fai e leoleo suesuega, toe omai toe prosecute, toe omai toe ave e rehabilitate. So e fai lava la sina i tilotilo lava ia faale-Tulafono latou ia, ae pei e le, e le fair, e le fair foi lele le tulaga lea. Ia ae talu ai, ona o nisi foi lava o fuafuaga ma ua maea foi ona matou faatalanoaina ma le Ofisa o le Loia Sili le tulaga la e tulai mai o le i le Matagaluega foi a le Loia Sili, ona o le o le utiuti o le aufaigaluega. Ua leai lava ni loia, o nisi foi ua faamavae mai ma le ma le Ofisa o le Loia Sili. O le faasee nei o le mataupu tau sauaga mo le taimi muamua i le Ofisa o Leoleo, na faailoa e Auapaau o se tiute fou ua faaopoopo atu i luga o latou galuega ua sauni e galulue ai. Ua tuuina mai le ripoti o le tamaoaiga mo le uluai 12 masina o le tausaga faaletupe 2022/2023 i le fua faatatau o le tamaoaiga i lona tulaga masani i le kuata muamua e $644.37 miliona tālā, e tusa e 20.4%, ua siitia ai nai lo le kuata talu ai le 2022 e oo mai le masina o Mati, lea sa $535.18 miliona tālā seleni na faamauina. I le uluai 12 masina o le tausaga 2023 ua faamauina le 2,414.46 miliona tālā, po o le 10.7%, ua siitia ai le tupe maua a Samoa mo le 12 masina i le 2022, lea sa 2,181.15 miliona tālā. O lo o faatulaga mai e le pepa faamatalaga mai le Faletupe Tutotonu a le atunuu, o le fua faatatau o le tamaoaiga mo le tagata toatasi e pei ona faatulaga mai, tusa lea e $11,602 tālā le tagata e toatasi. Tusa lea o le 9.6% ua maualuga ai i lo le faatulagaga o le 2022, lea e mafai ona vaevae le faitauaofa'i o tagata sa faamauina, tusa le 10,585 tālā a le tagata toatasi i totonu o le 12 masina. Ua faatulaga le Faletupe Tutotonu le fua faatatau moni o le tamaoaiga mo le kuata o Mati 2023 e $512.32 miliona tālā, tusa lea o le 7.4%, ua siitia ai nai lo le $477.17 miliona tālā mo le kuata o Mati 2022. O le fua o faaeleeleaga ma fua faatatau o oloa ma auaunaga ma isi vaega lea na faamuta i le masina o Iuni o le tausaga lenei, o le a auiliili atu e Autelefou i le aso a taeao. Ua folasia e le sui faaolioli o le pati fou ua faaigoaina o le Constitutions Democracy Republican Party, o le a tauvā mai le faiga palota laitiiti mo le Vaa o Fonoti, le tofa feutaga'i mea lelei o Savale Brown. Afai e to atu le pule a lona itumalo na te faamae'aina ai lenei paeaiga i le tofi, o le a ave lana faamuamua i le faatuina lea o se kolisi i totonu o le Vaa o Fonoti, faaleleia ona auala, sailia ni maketi mo mea taulima, ma ni avanoa mo galuega faavaitaimi, aemaise le falemai mo lona itumalo. Saunoa Feutaga'i Mealelei, e o le Vaa o Fonoti pau lea o le itumalo e le o i ai sana kolisi, ae o lo latou itumalo o se itumalo e tele, ae le o faigofie ona saili avanoa solo mai alo ma fanau i le maea ai o le aoga tulaga lua i totonu o le itumalo i kolisi i afioaga lata atu, po o le agai mai foi o le toatele o fanau e nofo aoga i o latou tauaiga i Apia. O se tasi o vaega na faailoa e le sui faaolioli o le Vaa o Fonoti, o lo latou auala e tanutanu i le asuemu, ma e foliga o lo o ela i le silasila faigamalo talu ai ma le faigamalo o lo o tulai nei, ma o se tasi lea o vaega e augani atu ai le faigamalo pe afai ae manuia mai le faiga palota o lo o lumanai nei. O feagai ma alii mea lelei, e le o se taimi muamua lea ua taumafai mai ai mo le tofi o le itumalo o le 2011, 2016, 2021, na taumafai mai foi peitai, ona na saisaitia i lalo o vaega o Tulafono Faiga Palota i monotaga i afioaga. O lea tamalii o le atunuu, o se tasi sa ia lagolagoina le tautua Samoa po o le Samoa First, ae o se sui faavae foi mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua 56 tausaga o le soifua, sa aoaoina i le Kolisi i Pesega ma malaga atu ai Niu Sila ma Ausetalia mo le faaauauina o aoaoga ma aumau ai mo le 30 tausaga. Peitai o lea ua sii lona aao e fia tautua mo si ona itumalo. O feagai ma alii mea lelei, e mai le afioaga o Lona ma ua fatu i Fagaloa, o se sui o se pati fou o resitala aloaia faaletulafono i le faiga palota laitiiti ua alo atu ai nei. Mai i le Faamasinoga, e 4 tausaga se faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu e le Faamasinoga i se tamā na ia uina le taliga o si ona toalua se i tulou ma motu ese ai se vaega o lona taliga. O le tamā ua faafalepuipui nei, e mai le afioaga o Fasitoo-uta ma ua toalima nai o la alo. E tolaulauga a le Itu Leoleo na faailoa ai, o le masina o Me o le tausaga lenei, na faaolima pe na fase e le tamā lona faletua, ma e le gata ina aafia ai lona taliga se i tulou, ae na faaleagaina foi ma ona foliga ina ua faaaogaina e le tamā ona lima e tatui ai. Faailoa e le Afioga i le Faamasino Sili ia Satiusi Mativa Perese le faatulagaga o lenei mataupu, e le mama i le Faamasinoga ituaiga soligatulafono faapea, ma e leai se itu e mafai ona tuuavanoa le Faamasinoga i se itu lelei o lo o molia ai. O gaoioiga faapenei na saunoa Simativa, e tatau ma e ao lava ona faia i ai se faaiuga talafeagai e tusa ma ia ituaiga gaoioiga sa faatino, ma ua tuuina atu ai loa le 4 tausaga i lea tamā e nofo sala ai i le fale puipui. O se fautuaga foi lea autalavou mai Samoa i lenei aso, ia taofia nei sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai, atoa foi ma alo ma fanau. Soifua ma ia manuia lenei aso lo tatou atunuu. Se isi faaopoopoga o talafou i le aso a taeao. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao. Na faaalia le Minisita o Tupe Grant Robertson o le a faatoese le Minisita mo le fesuiaiga o le tau, ona na faalauiloa faalauaitele ni tupe ia ua aveesea mai tupe faaalu a le Matagaluega a o le i faailoaina muamua iā James Shaw. O le Aso Gafua, na faasilasila ai e le Malo le $4 piliona tala e faapea o le a faasaoina ona o le a faaitiitia faatuai pe i ai foi nisi vaega o le a ave i ai le faamuamua mo ia vaegatupe. O le a le faaagaaga mo ni tupe faaalu fou, ae o le a teuina o ni tupe faasao. E 1.018 piliona tālā tupe o le a vave faasaoina mai ia fuafuaga. Ae i ai foi nisi vaegatupe o le a faaitiitia mai paketi a Matagaluega eseese, pei ona faatonuina ai i latou, faatasi ai ma le faaitiitia lea o le faaaogaga e Matagaluega o ni konesale, faapea ma isi tagata i fafo atu i ni faiga faakonekarate. E $236 miliona tālā se tupe mai le Climate Emergency Response Fund sa faaagaaga mo tupe faaalu aua suiga o le tau, peitai, o le a toe faafoi le faaputuga o tupe faasao. Na taua e le Newsroom, na silafia e James Shaw le fuafuaga a le Malo e faasao ai le $10 miliona tālā sa faaitiitia mai se tasi o polokalame a le Matagaluega. Peitai, faatoa silafia le Minisita le isi $226 miliona tālā i le taimi na faailoa faalauaitele ai i le atunuu. Na saunoa le Minisita o Tupe, sa tatau ona silafia le Minisita mo le suiga o le tau, ma sa i ai se faaletonu i le fesootaiga ma o le a faatoese lava i ai. Peitai na saunoa le Palemia Chris Hipkins, e leai se mea o le a faailoa ai iā Shore ona o tupe ia faasao mai le suiga o le tau e mai polokalame i lalo o Matagaluega e le o vaaia e Shore e i ai le felauaiga, faatoaga ma vao matua, ma o tupe faasao ia sa faailoa atu e Minisita e nafa ma ia Matagaluega pei ona saunoa le Palemia. E toa-885 le aofaiga o tupulaga ma fanau iti Pasefika mai le tai 18 tausaga agai i lalo e le i faia a latou siaki faaletausaga o nifo i totonu o le Hutt Valley i le tausaga talu ai, ma o ni siaki e leai se totogi pei ona faatupeina ai e le Malo. O se faamatalaga lea a le tamaitai o Diana Lindsay mai le vaega o le Be Healthy Regional Dental Service i luga o le siufofoga o le laumua i le polokalame o le soifua maloloina i le taeao ananafi. E toa-490 tupulaga ma fanau Pasefika i lalo ifo o le tai 18 tausaga i totonu o Wellingtone, Porirua ma Kapiti e le i faia foi a latou siaki faaletausaga mo nifo i le tausaga talu ai. Na saunoa Lindsay i le tāua tele o le maua o ia siaki i tausaga taitasi mo fanau i o latou nifo, ona afai ae amata ona i ai ni vaega leaga pe pala o nifo o tamaiti, ae le o e fai siaki i tausaga taitasi, o le a aafia i se taimi mulimuli ane i nisi tulaga ogaoga ma iu atu ai lava i le falemai. O lo o fautuaina pea e lea auaunaga le tulituliloa o siaki o nifo o fanau mai lava i le taimi o laiti seia oo ina matutua, aemaise o taimi nei o lo o agavaa ai i siaki e faia e aunoa ma se totogi. E toatolu ni tagata ua lokaina ma molia ona o ni a latou tetee na poloka ai feoaiga o taavale i auala i Wellingtone i taimi pisi o feoaiga. Na faamaonia e le Waka Kotahi po o le felauaiga pe tusa o le 8 i le taeao ananafi na tapuni ai se vaega o le State Highway 1 i Kilbirnie i Wellingtone i le agai atu i le Hamilton Road ma sa taua e le vaega tetee o le Restore Passenger Rail o latou lea na polokaina. E toalua na mafai ona vave aveesea ae toatasi na faapipii lona lima i le auala i se vailaau e tai foliga o se simā. E toalua ni tinā e 64 ma le 67 tausaga le matutua, faatasi ai ma se alii talavou 19 tausaga o le a tulai i le Faamasinoga Faaitumalo o Wellingtone e tali moliaga mai ia gaoioiga. Ua sauni le National e faailoa i le aso la latou polisi mo lafoga, ma e pei ona o latou faailo muamua i lalo o lea polisi, e toatele tagata Niu Sila o le a maua ai le faaopoopoga o latou tupe maua amata atu i le aso 1 Iulai i le tausaga a sau. Afai e $120,000 se tupe maua tuufaatasi a se aiga e leai ni tamaiti, o le a maua le $100 faaopoopo i le lua vaiaso i lalo o lea polisi. Mo aiga e i ai tamaiti, e maua le oo atu i le 250 faaopoopo i le lua vaiaso. O se ulugalii e maua le supa aniueta, e maua le oo atu i le $26 faaopoopo i le lua vaiaso. Mo tagata faigaluega tumau pe tusa ma le tai $60,000 tupe maua, e mafai ona maua le oo atu i le $50 i le lua vaiaso, ae o tagata faigaluega e totogi i le totogi amata, e ono maua le oo atu i le tai $20 faaopoopo i le lua vaiaso. Saunaina malosi pea le National ina ia faalauiloa la latou polisi mo lafoga ae pe faapefea foi ona faatupe. Na saunoa la latou sooupu mo tupe i le aso ananafi Nicola Willis e fa ni vaega faaopoopo e maua ai tupe, lea ua i ai la latou fuafuaga e faatupeina ai lafoga ia o le a faaitiitia. Ae na saunoa le Palemia Chris Hipkins e pau tagata e fiafia i lea polisi na o i latou o e mau oloa. E lē taumate o le a faailoa i le National ni ituaiga lafoga eseese se fā e faaitiitia ai lafoga a tagata milionea ma i latou e i ai o latou fale ma fanua pei ona saunoa le Palemia. O se taimi o le taeao nei e faalauiloa ai le atoaga o le polisi a le National mo lafoga. E ono ogaoga le faaletonu o le tamaoaiga o le atunuu mo se taimi umi pe a lē taumafai e tuutuu i lalo le siitia o le tau o le soifuaga. A le o lea, o le a faaletonu foi ma tupe faaalu a le Malo. E tusa ai ma se faamatalaga a le Faalapotopotoga Faavao Malo mo Tupe, le IMF, i le vaega mulimuli o la latou ripoti faaletausaga mo Niu Sila na taua ai, o lo o faagasolo pea ona mataitū le tino mai i lona atoaga o ni suiga lelei e tupu i le tamaoaiga i siitaga o pasene tului na faia e le Faletupe Faaleoleo ina ia mafai ona faatelegese le siitia o le tau o le soifuaga. Peitai, o le lapataiga mai lea lipoti, e i ai tulaga ogaoga e tutupu pe afai e maualuga tele tupe faaalu a le Malo. E iu ina toe sii maualuga le Faletupe Faaleoleo ana pasene tului e tau faapaleni ai le maualuga o le tau o le soifuaga, faatasi ai ma le maualuga o le lē mautinoa i le vaavaai atu i se tulaga o le a i ai le lumanai. Sa faaopoopoina le numera o gaoiga ma faiga faaoolima e tutupu i totonu o supamaketi a le Foodstaffs, lea e i ai le Pack and Save, New World ma le Four Square i le motu i Mātū i le va o Me ma Iulai 2023, ma e lata i le 60% na siitia ai lea fuainumera i le piliota lava lea e tasi i le tausaga talu ai. E lata i le 4,000 ni faafitauli na tutupu, ma sa faamaumauina i totonu o masina e tolu, po o lea foi piliota i le tausaga nei i ia supamaketi. O itu o lo o pito sili ona atugalu i ai le Foodstaffs, o le siitia lea o le numera o faiga faaoolima lea e i ai ma isi faiga faaoolima e 54 i masina lava ia e tolu na tele ina tutupu i le aufaigaluega. I se ata na faalauiloaina e le Foodstaffs, na molimauina ai se taulealea na taumafai e alu ma ni ato se lua e tutumu i alaga mamoe e iva e tusa ma le $450 lo latou tau aofa'i. Ina ua fao ese ia ato mai iā te ia, na vaai ai o ia uuina se sikulū kalaiva. E i ai foi se isi ata na faailoa ai se taulealea o taumafai e gaoi se kololi e tumu i apa pisupo ma mayonnaise, a o se isi ata na faaali ai se taulealea o faaoolima i se leoleo faitotoa a o taumafai e sola ese ma le fale oloa ma ni ato e tumu i ni oloa. Pe a ma le taifā ni faaoogalima e tutupu i vaiaso taitasi. Ma e taitoalima a latou tagata faigaluega e malōlō mai ma galuega ona o aafiaga mai faiga faaoolima pe manunua foi ona o ia amioga mai tagata faatau, pei ona taua e Chris Quinn, le pule sili o le Foodstaffs i le motu i Mātū. O le lē lava o le aufaigaluega, o se faafitauli tele lea mo le falemai i Palmerston North. E 22 moega le falemai e togafitia ai gasegase e 140 i le aso e tasi. Sa i ai ni lipoti i le faaiuga o se vaiaso e le i mamao atu, na taua ai le toa-14 o ni tagata e silia ma le 24 itula o saofafai e faatalitali togafitiga, ona e na o le toalima fomai sinia ma le isi toa-11 o resitala. I se faamatalaga a Doctor Thomas Carter i le TV tasi na ia taua ai, o se faafitauli o lo o faaauau pea ma e le o se mea fou i Palmerston North, o se agaga faanoanoa mo fomai i le vaai atu i tagata o faatalitali mo ni taimi uumi. O le lē lava o tupe, lea e le o mafai e le falemai Palmerston North ona faamalieina manaoga o auaunaga o lo o moomiaina mo le itumalo, pei ona taua e le alii fomai. Na saunoa foi Carter, o le lē lava o fomai, o se tulaga matautia lea mo le aufaigaluega o lo o taumafai e togafitia le tele o tagata e oo atu, ae le tasi foi se matafaioi e feagai ma fomai taitasi. I taaloga, ua toe foi Novak Djokovic i le numera tasi i le lalolagi i le vaega o alii i le tenisi, ina ua manumalo le taaloga ma le alii Falani o Alexander Muller i le taamilosaga o le US Open. Sa le i mafai e Djokovic ona taalo i le tausaga talu ai lea taamilosaga ina ua faasa talu ai lona musu e fai ona tui puipui o le Koviti-19. E silia ma le 30,000 i latou sa maimoaina le taaloga muamua a Djokovic i le US Open o lenei tausaga, sa aofia ai ma Barack Obama ma lona faletua o Michelle. Na manumalo le au soka Samoa i le itupa o Alii i le taaloga ma Toga e 3 i le leai i le taamilosaga o le Oceania Olympic Qualifying Tournament lea o lo o faagasolo i Aukilani. Sa le mafai e Toga ona tatali le malosi o le au a Samoa i le afa lona lua o le taaloga ina ua maea le afa muamua e tutusa e leai ni ai. O le taaloga muamua lea na tu'e faataunuu i le Aso Sa, ae na toe tolopo ina ua le mafai e le au a Papua New Guinea ona malaga mai Niu Sila talu ai ni tulaga faaletonu i o latou visa. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. O te le'i palota muamua, na o te manatu, e lē o fa'atauaina o'u manatu. Ae lē na o a'u, pe afai e fa'aali uma o tatou manatu i mataupu e tāua ia i tatou ma o tatou alalafaga, o le a matuā malosi lava e sa'o a. Se i tatou taumafai ina ia amanaia o tatou manatu e ala i le palota i le faiga palota lautele o lenei tausaga. Ua auina atu lenei faasalalauga i le Komisi o Faiga Palota. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli? Check. Tele le tupe e maua? Also check. O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Toga. E faigofie? Check. E talafeagai ma oe? Also check. Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. Malo faafetai o le ua 21 minute le ua tea nei le itula e 9 le toutou moa le siufofoga o le Laumua i Wellington. Na ua taualuga atu le faaopoopoga lona lua lena o tatou tala mai Samoa tapenaina e Tasisa Lemsam ma tatou tala fou tapenaina e Savelina Kasiano. Toe maua se isi faaopoopoga i le tatonu o le itula e 12 i le aoauli nei. Ia, e toe faatalofa i le tatou atunuu, na ua toe tatala atu tatou laini telefoni Ana, 385 2041 i le tatou faasoa lenei taeao. Ia, e toe faamanatu tatou a fesili e lua ia lenei taeao. Moni faafetai. Ia o le tatou fesili muamua lea na faasoa mai foi le toatele o le malu o le atunuu ae le i taina talafou. Ia o le o ai ia o ai ni tamalii na saili tofa i ai ia ia aiga ma nuu i aso anamua po o ai na saili tofa i ai aua le faa ia tofa ma le faautaga. Ia, a o le isi tatou fesili lona lua na tuuina atu ai le isi tatou tamai tala puupuu lena i le pailate ma le vaalele. A lulu le vaalele, faapea mai le pailate o lo o okay mea uma, ia, o lo o file, toafilemu ia le tagata lea na sau i le vaalele. Ae na faapea mai loa le pailate lea ua lulu le vaalele, faapea mai le pailate, o tatou lea ua faaletonu, tulaga faaletonu, ua leai se isi gaioiga e mafai ona fai. O le a lau gaioiga o oe o le tagata lea e alu i le vaalele, o le tatou fesili lona lua lena. Manaia isi tali ia ua oo mai lenei taeao. Ia, tatalo, faatoese i le Atua, toe faatoese i le toalua, ia, o le tina o le aiga. O le usu pese. Pese, te, ia le au, le au, le au malaga ua pese ta, tagata. E lo. E lo ua alii ua ou sese. Ah. E foi nisi tatou paaga na e faasoa mai luga o le Facebook, mai Mafuta mai Brisbane, a Murray. Moni. Na e faasoa mai. I latou ia mai Brisbane, fai mai loa le pailate o lea ua tupu se mea, ia, po o le a pa se mea i luga o le vaalele, tui loa le polosuki, a, ia, e lele mai le olaga. Ia, o le tamai polosuki foi lele le, a, Ia, ia. Le faaaogaina le, o le a foi le faa-Peretania, le, le life ring le faaaoga, ia po o le faaaoga ia le ofu foi le faaaoga. Le tama na ia e lele mai loa i lalo, ia, ia, e i ai le tulaga foi lele e mafai ona e opeopea foi le i luga pe float i luga o le, o le sami. Ia, pe afai o le sami lena, ia manatua, e le i fai atu le tala o le sami. A. Ioe, e le i iloa, a. E le i iloa po o fea le siosiomaga lea e i ai. A. A le fai mai o le, o le faasoa lena a le susuga ia Faiva Tigifago mai Brisbane. Manaia. E faasoa mai foi le tina ia Rachel Ia. Murray faapea mai, a faapea lou faalogo atu fai mai le pailate o se tulaga lena, ifo loa lou ao, ae amata ona e tatalo leoleoa e lou loto, a. A, nei, o le tatalo lava lea e sau i lenei taeao. Ei, a tatalo lava le taimi ua oo mai ai faafitauli ma tiga, a. Ia, e lelei, manaia le faasoa i lenei taeao i latou uma lea mafai ona faasoa mai. Faafetai foi i si tama lea na faasoa mai, faalogo lelei i le pailate. O a faatonuga, o a ia, ia tulaga o lapataiga la e aumai e le pailate, ia, ia mulimulitaia e le tagata lea i totonu o le vaalele. Ia, ae vili mai, 385 241 pe a fia faasoa mai i lenei taimi o le taeao i tatou fesili na e lua, a o ai foi e saili tofa ai. O le fesili foi lea na avatu i le taimi lenei, po o maua i lenei taimi lea tulaga, a, o le fesili i, i tuua, ia, ou te iloa la e fai e pulega matai ma, ma faiganuu i le taimi lenei, pei ona saunoa se tasi o tama o la e fai aso gafua a le nuu, ia, ma tulaga masani faapena. Ia, ae, o le fesili foi lele, ia, ae a alu alu ua le toe i ai ni, a, ni tagata na, na soifua ae i nā taimi, ia, ma manatua tala ma mea na tutupu i le la vaitau, ia, ae ua galo, a. Ua galo. Ia, ou te iloa la e faaauau ai matai ia na, na soifua ae la e na, ia po o taulelea ia na, na, na tautua i le taimi o laiti, a lea ua matutua ua avea ma matai, a la ua na manatua mea na fai e toeaiina i aso la. Pei o tulaga na la e pasi mai ai i lalo, a. Pei o le isi fesili na faapefea na, na oo mai le faasoa mai le sosia na i le la vaitau. Ia, oo mai lenei vaitau ua tatou i le tau fou nei o i ai, i le tele o suiga o le olaga ua tatou i ai. A, ia, le faasoa mai tapu soa lilo mai ama mai Aukilani, mo ini loa, ia, mo ini loa, ia, ma faailoga le kuluse. A. Manaia. Tusa mea faaleagaga uma ia lea o mai tapu soa. O le loloto, se matua iloa le loloto i le tatou. Manaia, manaia tele faasoa i mataupu e lua. O le fesili muamua foi lea, Mari, manaia o tatou tootoo ua maea ona faasoa mai. Vaega foi lea fai mai o le tuua lava o le nuu lea e tatau ona, ona fesili ai ma... Ae manaia foi le fesili, le ta valaau muamua lava lea na valaau mai le tinā, le i ai le matai soo upu, ia e ta'u o le Fofoga Fetalai e alu e alu foi lea e logo ma mano le, a. Se le manaia o le sosia le sasaa mai le tatou au faafofoga. Tusa o se tasi lea o vaaiga e, ia, pei o la e fai ai Samoa i lenei vaitau, ia o le alu o le matai lea tulafale lea po o le sooupu a le, a le tuua, ia po o le a se mea ua tasi ai le finagalo o le nuu, ia e alu e faailoa foi lele ma a. Ia. Faapea loa atu le tuua, ia, taeao fai le fono, a, e i ai le tagata lea ua tatau ona faasala. Ia lona uiga la lea e alu lava le tagata lea i le sooupu lea ma alu faailoa atu ma faasilasila atu. Ioe. E fono lea taeao, a, ta le 10, ia, omai matai ma... Ae pei o se tulaga o se, o se tu ma se aga e taua tele i lo tatou atunuu. Ae pei manaia foi le isi tootoo lea na vili mai. Ia, taua le fesili matua, e taua le tatou saili tofa i matua ma i tagata ua, ua loaloa o latou soifua, ia ae na, na ola i le olaga, a. Ua iloa le lelei ma le leaga, a. Pei o le tulaga na e aoga foi mo tupulaga talavou. Oi, oi. E, e taua le vaega lea o le feau i lenei taeao. Ia, e aumai foi le fesili, ia, e taua mo lau tupulaga fou lea ua i ai. Sao lelei. Ua fai lava le mea e, a, pule lava le tama matua ia. Ioe. Ia, ae e i ai mea ua uma ona tu mavaevae ma vaega ua uma ona i ai. Ia, ae o i ina foi e maua ai le filemu, a, pe a mai sao i tagata matutua le tulaga e tatau ona i ai. Ia, lea na taua e le isi tatou valaau po o fea ia, fea e te poto i po o le a fea e oo ai lou poto o au aoga. Ae e te faalogo lava i tagata matua. A, pe na o isi ta valaau, Mari? O le tatou valaau talofa, le valaau malo le soifua. Malo le soifua i lua sa selua i lenei taeao. Talofa tama, malo le soifua. A mai oe i lenei taeao. Ia, e manuia faafetai. Ia, maua lou avanoa. Se taua o le tatou polokalame i lenei taeao. Tai. E se le manaia o lua fesili i le faasoa ai foi o le atunuu, aua e talitonu e faapena le soifuaga nei. I le tatou, i le fesili muamua Murray ma Ana. Ia. E, i le tulaga lea i le, o le fesili foi lea le faapea se i toe faasao ma le fesili faamolemole ua. Ia, po o ai e saili tofa i ai, a, i tulaga o faiganuu, ia, a o aiga foi. Taua, taua o le fesili, a. E i ai mea e tau i Samoa i si, i so tatou atunuu e masani ai, ou te iloa o la e faaauau lava i le taimi lenei. Ia. I mea lea o le, o mea foi lea o le, a foi nei e, e le taimi lava e te fiafia ai e te faalogologo i tu ma aga faa-Samoa, e i ai le mea lena e polokalame foi lea faafaletui a, a Faleupolu ma Faafaletui. tamalii. E fai le latou faafaletui foi lea e faasoa ai ia ma e malamalama i ina po o le a le tulaga foi se mea e te fia malamalama i ai, aemaise lava i latou o la faatoa seei i le tofi lea o le matai. Manaia. E masani ona e alu e te saili, pei foi o se polokalame foi lele e masani ona tatou faafofoga ai o le ato fevailiai. Ia. E o e saili ai le tofa ma le faautautaga. Ia, e pei o i ina e maua mai ai le isi faalauteleina o lou silafia ma lou iloa i tu ma aga faa-Samoa, aua o la e i ai le aufai tofa o i latou sa pei lava o upu foi ia e masani ai le atunuu e fesili lava ia ia mua, ia muli mai ia mua mai. Manaia. E pei e faapena. O le taimi lava la e ua, ua oo ai oe i le tulaga lea pe ua e suafa i le suafa foi o si outou aiga, ia, o le taimi lena e te alu ai e saili le tofa. E i ai la latou polokalame lena e tau o le, lea na ou faaleo atu. Faafaletui, a. Faafaletui. Manaia. Faapotopoto ai pe toatolu tulafale ia ma se tamalii po o se tapaau, ia e faasoa ai lava latou, ia, ma faalautele ai le malamalama foi lea a tatou i tu ma aga e masani ai. Ia pei o i ina, ia ae le gata i lea, o totonu lava foi o le aiga e te fesili aua o le mea moni lava, o le faleaoga lava o totonu foi o le aiga, e te fesili i tuaa ma i matua, ia i tulaga o mea faapena o le tatou aganuu ma le agaifanua e masani ai Samoa. Ia, o la ita na faasoa atu i le vaega lea, a o le isi vaega lona lua o le tatou fesili Mary ma Ana. Ia. O le a foi le vaega lena e O le a lau gaioiga pe a fai o lea ua fai mai le pailate ua faaletonu le vaalele ua i ai le mea la tupu. O le a sau gaioiga e fai i le taimi lena? Ia o au ia, e leai sau au gaioiga pau lava e faamo'i atu uma lava i saunoaga na e tali mai. Ia aua e leai, e leai se isi tatou te toe tua i o le tali ia o Iesu aua o Iesu lava e tali i mea uma. Ia, a o le usu a o le pese na e lou alii ua ou sese. Ia, na. Ia, ae le gata i lea o le isi pese na Ia. Foi lele e masani ai i foi ia tatou asousou le vasa o le ola nei. Moni, moni, Uma moni. na e tatau ona na manatua i le taimi na aua la ua oo mai faigata. Ia ma e tatalo leoleoa ae aua e leai, ua leai se tali. E le mafai foi e le pailate, ae usitai i le pailate, e le o e la foi e faaletonu le pailate, po o le a le mea la. Ae na o le Atua le tali o mea uma. Malo, E pei faafetai. ona malie ai le tali a si tamā lea na maea atu. Afai ae finagalo le Atua ua o le taimi lea ua e oti ai, ia e onosai ua oo lava i le taimi e te oti ai oe. E eseese auala e aumai e le Atua e oti ai le tagata. Ia, a, pe e te le oti i le mai, a a lea foi ua faasino mai le auala lea e te oti ai. Ia, e pau lava le mea o le tatou malilie ma inu le fualaau o le onosai. Malo, faafetai tama. Faafetai mo lau faasoa. O le a foi le isi tatou fesili na faamolemole? Ia, o tatou fesili na e lua na O fesili uma na o manaia au tali. Ia, faafetai tele lava mo le polokalame. Ia, ina foi e i ai nai isi finagalo o lo o fia faaalia e tusa ma le... Ae ese le manaia o lua polokalame e faalautele ai foi le silafia, aua o isi ia, o lea ua aoga le polokalame e iloa ai foi le tele o isi mea e le o o le o malamalama ai le tu ma le agaifanua a tatou i Samoa, masani mai ai tatou. Ia leaga o lau susuga Mario lea sa e soifua i nei ia Ana, Ana o le o na e sa Matai popo i ta te Samoa. faalogo ai ia Ana sa amo popo foi i Samoa. Ia. Faafetai lava Faafetai lava tama. tama. Le ale polokalame nei taeao. Manuia le aso tama ia te oe. Ia. Faafetai. Soifua. Ia, soifua. Soifua. Manaia. Ana o le, o le, o le vaega lea ou te pikia mai le, i le faasoa a si tamā lea. O le faafaletui lea a Faleupolu. Faleupolu. Ae o le manaia foi a te vaai i ai, pei a fiafia la le taulealea po o se matai fou lea faatoa matai le faatoa nofo i le suafa. E alu i tulaga ia o faafaletui ia po o polokalame ia, ma fesili ai ma faalogologo i le faasoa a tama matutua. Ia pei o i ina la e maua ai le a, ia ni tali o ni vaega foi ia. Tusa e tāua, ai, tailo ia po o fai i le taimi lenei. A o le ata lena o le, o le, o le atu o nisi foi pe oo foi i talavou ma taulelea. O atu faalogologo, ia tusa la e manatua ai le tagata lea, ia, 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 ia tala ma tonu ma mea na fai, ia ona o toega faapolokalame ia faapea a. Sao lelei, manaia le faasoa si tamā lea ae Ta faasoa ai pe a maea aua lea ua i ai tala valaau. Talofa. Ia, soifua manuia i lau Afioga i le tausala o le taeao, aemaise le Afioga i le Igoamatua, Susuga ia Murray. Talofa Tapusoa, malo le soifua. Ua, ua aumai lenei taeao. Ia, pule alofa le Atua e manuia vaeane le lua sa seelua i lenei taeao. Malo foi le galue, malo le tautua atunuu. Malo. Ia, o le a sau faasoa lenei taeao i le tatou polokalame? Ia, e ki atu lou telefoni o e atu ma manaia o fesili. Lea foi na ou taumafai atu foi, ae la ou la ou atu muamua fesili muamua, po o ai e faasoa i ai tusa foi foi ma ma le aganuu ma le Mea manaia foi lava ia ia tali pei ona ta faalogologo atu ai, e pei e lilifa i tama matutua ma tuua o nuu. Ia. Ae lau lava molimau i lou olaga faamatai i le i le tuputupu ae, e tele lava na ou faasoa i faifeau. Ah, faifeau. O isi tagata ia e matuā tele le silafia aemaise le aganuu, o le va fealoai, ia ae teuteu mai foi i le Afioga Paia a le Atua. Malie. O lou na taimi lenei i lou tamai, tamai iloa lea ua i ai, o faifeau au te faasoa i ai, aemaise latou tuualalo. O le tofa foi ma le aganuu la e i aao o faafeagaiga, e le, e le taalo i se isi. Malie. O le matua e, ai o so o se ekalesia, leaga foi e, la e aoaoina i totonu o kolisi sa aotauina ai. Malie. Moni, moni. Io, o le nei, nei manatu foi ngale se tasi faapea na o le Tusi Paia. A, e, aua ne i taalo se isi O le leaga aganuu o foi. faafeagaiga o isi tagata e, e, e taaalo i tai e tele. Malie. Fagota i Moni lelei. tai e tele o le atunuu. Ia, pau lena se faasoa i lena fesili. A o le fesili la lea e te, le a la ka mea e fai? O le a lau mea e fai? Le fai latou vaalele ua faaletonu. Ah. Ia ua te fesili fesili atu le matua foi lena fai le toeaina, o le toeaina foi lena fai le matua po o fia na uo na fai aso la. Ae o le taua tuli ma le tou aiga pa faapelei te nofo ai Ia tautino loa lau agasala sa fai aso le ia lau ua te lau ua molimau ma tautino lau agasala e faamai nei. Ia manuia lenei aso. Faafetai, manuia le aso Manuia le aso, manuia le aso sa tama ia te oe. Ia faapena foi. Soifua ia, soifua. Mali. Tusa o le ua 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 lima le tina. Ia ma tautino i le agasala. Ah. Malie Tusa ua ua leva na, leva na, na nonofo mai ma a, a lea faatoa tautino i mea na fai a. Moni lelei manaia e faasoa le susuga ia Tapusoa i le vaega lea o le taua o le faasoa i le aufaigaluega paia a le Atua. Manaia. O, o, o pei o, o, o tuua o nuu lena faasoa mai nisi o matai ae lea ua Tapusoa. Ese foi le loloto o le tofa ma le faautaga le i le aufaigaluega paia a le Atua. Vaega foi le aganuu ia e pei e afifi mai le faaleagaga. Ese le manaia, manaia le faasoa lea. Tusa e moni lelei. A e faafofoga foi tuafine Ana i i le sauisau foi i le auauna a le Atua susuga i faafeagaiga mo la e ese foi lava lata fia faalogo i ai. A, ia, e sao lelei lava Tapusoa, e le na o le upu a le Atua e, e ia, ia ae oo foi i le aganuu ma tulaga o lauga faapena, ia e, e sao lelei lava o nisi foi o, o i latou, ia o faifeau, ia e saili tofa ai foi i tulaga o, a, o le aganuu ma tulaga faapena, ia na soifua ai latou i Samoa. Le isi tatou valaau lea ua i le tatou telefoni, talofa le valaau. Alofa mami ma Ana. Malo le soifua. I lua vaaselua. Malo. Maua lou avanoa. O au ou te le faasoa atu i i malo i le fesili muamua aua Ia. ua taliaga. O oe la e sau i le fesili lona lua a. Ae o le manaia foi le fesili lona lua e maua ai foi le ata o le taeao a. I, i. Aua o le tala ia, e i ai ia le vaalele na alu e, a ua pe lenei la le vaalele a la e i ai le palagi ma le ma le Maori ma le Samoa i luga o le vaalele a. I, i. Fai loa le fesili a le kegi o le vaalele i le, i le, i le Maori, a pe le vaalele o le a le fai mai, na o lou tatalo ai i le Atua, ia maua le saogalemu po o le a le finagalo. Ae fesili i le palagi, o le a lau mea? Fai mai, ou te oso i fafo i le faamalama aua, ia, e sili lou oso i fafo i lo le pa o le vaalele. E fesili atu la le kegi vaalele i le Samoa, fai mai, ou te alu i fafo e una'i le vaalele. Uti alu ifo O le aka o le taeao, pau lava le mea ia, maua le aka o le fofo taua lena o le tatou mafaufau. Ia, manuia Faafetai lava. Manuia le Aso Tama. Manuia le Aso Tama. Ba, soifua. Malie foi sia tama. Malie. O soifua foi tu lei vaalele. Fai mai le maoli ia le tatalo a. Ae sau Samoa me te oso i fafo e, a, e, e una'i le vaalele. Manaia. Malie tele. Ae Murray se i tatou foi atu ai tua i le isi ta valaau lea na valaau mai ai le i valaau mai le susuga Tapusoa. Si tama lea na faasoa mai faafaletui a Faleupolu. Ia. Lea na e, faa, lea na e saunoa ai Murray ese foi le taua. O lea e, e, e ese foi le agai agai ia matai fou e o e faalogologo ma faafofoga foi i le sosia e sasaa mai e tamalii, ia po o matai foi tuua o le nuu. Taua ia o le vaega lea. Ou te iloa e... O aoga. I nei, a, i aoga ma vaega faapenei, ae e taua foi le vaega faapea i totonu o le atunuu lenei. Ioe. A, ia. Ou te iloa o se mea e tatau ona agai ai foi le nisi. Ou te iloa la e fai e ekalesia, ia, ae se mea lautele foi lele e agai atu ai foi nisi e fia fesili ma a, fia malamalama i nisi vaega, e taua. A o le faafaletui a Faleupolu. O lona uiga o tama ia e pei o le afiafi foi lele la. Inu le i koko, koko ma a. Ia, ma talatalanoa i le faleoo ma a. La la e atu lava foi lele, ou te, ou te, te matau foi lele i ni talavou foi ia ni taulelea, la e o atu nonofo mai fafo foi lea ae faalogologo i, i faasoa la toeaiina. Ioe. Ia e matua ifo foi lena tagata, la e manatua ni a. Ia e lelei foi ma lana lauga i ina a, te aua le lelei atu i ma le. O le, o le malie foi e, e le, le upu foi lea e pei e talaula ai tagata e, e isi tagata foi lea e poto a tautala le gutu le fofoga i le faa, i le gagana foi lea faalauga, failauga. Te faalogo la i tagata mai, mea na lelei toaga le alu fale matai ma, ma alu i le fa, le fale o faifeau, fale o faifeau, a. Te faalogo i upu na e lua, o le fale o matai ma le fale o faifeau. O lona uiga la, o le aoga. Tupulaga talavou o tatau ona o e aooga mai. Vaai po o ai a, e ia tagata matutua a Murray matuai lava le tofa. Faalogologo i ai ma o e fiafia foi i ai e talatalanoa ma faasilisili i ai i vaega lea. Manaia, ia, ou te iloa la e maua le avanoa. Ia, ae a uma loa le tatou pese lea, ia, ona faamatala atu loa le, le auga o le tala, ia, ma le tulaga ua tatou faasoa ai foi le pailate ma le vaalele i lenei taeao. Ia, ae o le a foi se aoaoga mai le tulaga o le faasoa i, i le sailiga tofa. Moni. Ia, i, i nai o tatou tamā ma tuaa, ia, i lenei vaitau. Ia, o tatou i le Aso Sa Tamā, i le Aso Sa o muamua nei, ia, a o tapena foi tamā mo le latou aso. Ia, a o sina pese lea, i lenei taimi o le taeao, ia, aua le faafofoga mai o le tatou atunuu mai le Samoa Pearl of Pacific Puleono i Salafai. Samoa, le tafaavae. manuia mo Samoa. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli. Check. Tele le tupe e maua. Also check. O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Tonga. E faigofie. Check. E talafeagai ma oe. Also check. Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. Malo faafetai. Ia, le tuafile ana, ia, ou te iloa lea ua faapau mai i tatou valaau i le tatou faasoa lenei taeao. Momoli atu le agaga faafetai i latou uma lava, ia lea sa vili mai ma faasoa mai foi le tatou polokalame lenei taeao, tatou fesili e lua. Ia, fai mai nisi faigata fesili, ae ou te iloa, fesili tāua e Ua aoga. tatou togi maa uma i ai. E tatou te manatunatu ai ma faatupu manatu. Ia, ae faafetai i latou uma lava i tootoo ia na faafesootai mai lenei taeao. Ia, avea lava outou ma faamanuiaga, ia faatele ai foi le tatou ia faasoa i lenei taeao. Malamalamaaga, e tele foi na tatou fefaasoaai ai. Ae manaia o le avatu le aotelega o le ta tala, Maria. O le a le aotelega o le tala lea i tali ia le pailate. Matagofie o tali e tatou au faafofoga ma tatou tootoo taumafai mai. O le auga foi lea o le tala ona lea o tatou oo atu nei i le Aso Sa o Tama o lo o lumanai nei. O le pailate foi lea lea na taua i le tala, o le pailate ua faatusaina le pailate o oe tama i totonu o lou aiga. A faapea po o le a lau gaioiga e fai e te ita, po o le a le ituaiga te le mautonu, faapena foi le le mato, le ma le mautonu o lau pasese. O lau pasese lea, le faatusaina O le aiga. ia o tinā ma le, ma le whanau. A. Tusa la e manaia tele le faasoa a le isi se tasi o tootoo e faalogo uma ia, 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 le, ia le pasese i le pailate. Tusa la po o le a le gaioiga e fai e mafua mai lava i le, i le pailate. O le pailate foi e, e taunuu manuia ai le malaga, e land ai le vaalele. Pēnā foi le savaliga o le aiga i, i nei olaga tatou te, te i ai. E a sau tala mai? O lenā matua, ia, O le tatou o le tala tala lenā. lenā. Ah. O le, o le, o le tala lenā manaia o tamā, ia, o le tatou i le vaiaso nei mo o la sa o tamā o loma nei, ia, ae sao lelei o tamā, o ulu o tatou aiga, o taitai o aiga, ia, o pailate, e sao lelei lava, tusa lea na vili mai isi tama o latou i pasese, a. Ia, tusa lea ua tali mai i mea e fai, ae sao lelei, tulaga e, e faalogo uma le aiga ma le pasese lea i ai, i le pailate po o le tamā, ia, a lelei foi ma toa le tulaga o lo o i ai le, le faautautaga ia le tamā, ia, e, e, Toa foi le seki mai lava pasese. mea uma. Ae a popole la le tamā, muamua, ia, ia, e, e i ai foi ia tulaga e, e, e oo mai ai i tua i, i vaega na. Ia, e pei o le, o le auga na o le fesili muamua foi, ia, o ai e fesili ai le tofa ma le, ia, i totonu lava le aiga e leai lava se isi o matua, a, Aemaise le tamā. itupa o tamā. O taitai, e vaai ai ia whanau, ia, e vaai foi le tinā o le aiga, ia, tāua tele le, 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 le tiute ma le tofi o le tamā i totonu o le aiga, ia, avea foi lenei avanoa i le tatou polokalame i lenei taeao, ia e momoli atu ai ia faamanuiaga a le tatou polokalame i lenei foi aso Lulu, ia, mo tamā uma lava o si o tatou atunuu i lo outou aso faapitoa i le Aso Sa muamua nei. Ia maua se Aso Sa tamā, ou te iloa tamā ese ia o le, a, ou te iloa la ua tapena tinā mo se latou lunch, po se dinner, po o le a. Alofa, a. Faleaiga, o fea se tulaga foi lele, ia, tāua o le fiafia, maua le fiafia ma le aiga. Ia, e tāua tele o tatou tamā i totonu o aiga. Momoli lava le agaga faafetai i o latou. Latou e aumai ai le faautautaga ma le, a, ae vaai foi a talanoa le tamā i se tulaga foi lele e manuia le aiga. Ia, ae faalogo ai la ma o atu le aiga, a, tusa e aumai le faasoa mulimuli mai o atu e uunai le vaalele. A, tusa e aumai loa e le pailate le mea, ia, o atu loa le aiga uunai faatasi le mea lena. A. Faatusa lau savaliga i le vaalele, a. Po o le a le a lutia ia ia malaga le vaalele e te faalogo lava i le mea e fai mai le pailate. A lulua la le vaalele e te, e te toa pe a faapea mai ia le tama, o lea okay a tatou aiga i le taimi nei e leai se mea e faavevesi ai. Ae manaia, ia o nisi o, o, o tuualalo foi ia po o le faamalosi foi mo le Aso Sa o Tama ia mai le ma polokalame o le ata o le taeao i Aso Lulu, ia o oe o le pailate o, o lou aiga. Faapea foi ua toesea tama i le aiga, ia tinā, o oe na ua avatu i ai le pulou pailate o tama te tauavea ia le savaliga foi i le aiga lenei tausaga ma lenei soifuaga tatou te feola ma tou soifua ane ai. Malo, ia faafetai atu i le tatou faasoa i lenei taeao i le tatou atunuu. Manatu o lea ua faapau mai foi se tautua ia o le ato o le taeao i lenei foi aso Lulu. Lea ua tapena mai le polokalame o le ato fevailiai ma le Afioga ia Lauano Ati Laoa. Aua ne i galo le polokalame faaleagaga o le moli o le ava i le itula e 11, 12 tatou tala fou ma tatou tala mai Samoa. Faaauau atu lea o tatou musika ma tatou faafiafiaga sui fifiloi. Ia ae manuia tele le Aso Sa Tama e nai o tatou tama uma lava o Samoa, lena o oe o le pailate. Fai mai le tala, tala loto tamaiti le Tala, fai atu tala nei loto taeao, tamaiti. ia, o oe o le pailate, a, e te faafo, a lelei lava le faafoeina o le sa, ia e manuia ma taunuu lelei foi ia fuafuaga ma vaega uma i ai. Ia o le i ai lenei vaitau. Ia ae manuia tele le Aso Sa Tama, le pese lenei mo tama uma lava o Samoa. Ia tauloga atu le polokalame o le ato o le taeao lenei taeao. Polokalame o le ato fevailiai le ua tapena mai. Soifua ia. Pesepese pea i lo outou taua O tofiga mai le Atua Outou lava e ulu matai mua Kalesia malo nuu ma aiga E ia te tama o le lelei o mea uma E atonu au filifiliga fai ma au faaiuga Faamoemoe i le Atua ma e faaaogana taiala A le taumate manuia au faatautaiga. Upu mai le Tusi Paia i alofa faapelepele i lauala Tasi lelei fanau mo le lumanai manuia Tama lelei e le malolo E saili oe i le ao ma le po E te musu i lou aiga nei ola falolo E ia te tama o le lelei o mea uma Pe atonu au filifiliga fai ma au faaiuga Faamoemoe i le Atua ma e faaaogana taiala Le a le taumate manuia o faatautaiga. E le mafai na faagaloina tama uma ua afua le soifua Faapea nei tama ua lagomau mai tiasa Le manuia ua matusa paia E ala i la outou faatautaiga Tau ia e le Atua lo outou tautiga E ia te tama o le lelei o mea uma E atonu au filifiliga fai ma au faaiuga Faamoemoe i le Atua ma e faaaogana taiala Le a le taumate manuia au faatautaiga. taina. Le ale tau ma te manuia o whātautaina. Tamai e se o le taua, lenei aso ua fai e le Atua. Taua ai o le aso o tamā, e iloa ai lona taua. O tiute fai i lou aiga, o oe lava e te taitaiina. O se tama lelei e atagia ai, foliga o tatou matai. I le faale-tino ma le faale-agaga, e manuia mea na te fai, na te mafai. A o au le tama e tusa ma ona ala, a matua e le toe te ai lava. Alofa i le tinana e filifilia, e o Keriso le ekalesia. Le lumanai lelei o se aiga, tama lena e upu mau i ou lima. O se tama lelei e atagia ai, foliga o tatou matai. I le faale-tino ma le faale-agaga, e manuia mea na te fai, na te mafai. Tama ia e alofa, e le o oe o se fitafita Roma. Fai a mea uma i le agamalu, ai ufiufi i le alofa. E leoleo oe i lou aiga, filemu e leai o se pisa. O se tama lelei e atagia ai, foliga o tatou matai. I le faale-tino ma le faale-agaga, e manuia mea na te fai, na te mafai. O ai ea o te auina atu, tama ua na o se faamanatu. Mea alofa ua tuuina mai, e auauna i le matai. Ave ia manuia lenei aso, tama maua o le loto maualalo. O se tama lelei e atagia ai, foliga o tatou matai. I le faale-tino ma le faale-agaga, e manuia mea na te fai, na te mafai. O se tama lelei e atagia ai, foliga o tatou matai. I le faale-tino ma le faale-agaga, e manuia mea na te fai, na te mafai. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli? Check. Tele le tupe e maua? Also check. O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Tonga. E faigofie? Check. E talafeagai ma oe? Also check. Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. Ai la. Toe faamalo atu lea ua oo mai foi i le taimi o le tatou polokalame masani Aso Lulu o le Ato Fevaelia'i, tapenaina e le Afioga ia Lauano Atilaoa aua le tou faafofogaaga foi i lenei vaega o le Aso Lulu. Usi mai le faafofoga. Ia, ma e fiafia foi i lenei vaega o le taeao matou te toe faatalofa ma faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu ma le aufaafofoga i lenei foi faaopoopoga o le polokalame o le Ato e Fevailiai, nai mataupu foi tatou te talatalanoa ia ma fefaasoaai ai, ia aua lava le silafia atonu e maua ai foi se aoga ia mo i tatou uma i lenei vaitau. Talofa lava malo le lagi mama ma le soifua laulelei. E faafetai foi i lenei itula ia Ana aemaise o Mari ia sa feagai ma le tatou polokalame lenei nai vaiaso ua mavae atu ia ona o nisi foi o tulaga le maalofia sa faapea ona tatou le fesootai ai. Ia, ae i lenei faaopoopoga, o lea foi e fesoasoani mai Ana Fasolo i le tuuina atu o le tatou galuega lenei. Malo le onosai Ana, faafetai lava le usupo i lenei foi aso. Soifua manuia lau Afioga Lauano, malo foi le sopo mamao mai foi i le tou faaitu i le Hutt Valley. Malo le soifua manuia. Faafetai. Ia, o lo o manuia ia le tatou ofisa nei i Porirua, ia, ma o lo o feoloolo tulaga o le tau iā matou i le laumua i Wellington i lenei foi aso. O lea e sulu matagofie ia le la, ia, ma e faale malulu tele foi e ui lava ina sa malulu le po anapo ma le taeao, ia, ae pei ua amata ona agai ina lelei mai tulaga o le tau i lenei vaitau. O le aso, ia, o le aso 30 lenei o le masina o Aokuso, ia, toe tasi lava le aso toe o taeao, ia, ona tatou faamavae atu la lea i le masina lona valu o le tausaga, ia, ae faafeiloai atu ia Setema, masina 9, ia, o le aso muamua foi o le vaitau o le tau totogo o laau po o le spring e pei ona silafia. Ia, ma tatou agai atu ai lava i le tau mafanafana. Ia, faamalo lava le faatoatoa ma le onosai. E leai lava se mea e mafai e tatou i tulaga o suiga o le tau, ia ua outou soifua ma tatou o i ai i lenei vaitaimi. Ae i lenei faaopoopoga o le tatou polokalame, ia, e pei ona faafofoga foi ma tatou faitau i tele lava le mau mea ua tulai mai i lenei vaiaso, ia, aemaise lava lenei vaitaimi o le tausaga. Ia, atonu pe ona o le tele o lagona o tagata ua faapea ona faaalia i mataupu faaupufai o Malo. E pei ona silafia ia le tatou palota i le masina o Oketopa. Ia o la lea ua le asa lava le aso ma se taimi ma tatou faalogo i folafolaga a pati ia ma vaega faaupufai o Malo, ia faapea ona faatosinaina ai le lagolago a le mamalu o le au palota a o le i oo atu i le aso o le palota tele ia Oketopa. Ia, o lau matau i le aso, ana pei o se tasi o o folafolaga aloaia a le pati foi lenei o le National, lea e taitaia le Itu Agai, e faatatau lea i mea o lafoga e, ma tupe ia e faapea e toe faafoi mai i tagata e auala i le faaitiitia o lafoga totogi. O la lea na faasalalau aloaia i le aso ia la latou polokalame la ma le latou faamoemoe i le tulaga e oo i ai ia le lafoga lenei pe afai e manumalo i latou ma tulai mai e taitai le faigamalo a Niu Sila i le palota o lo o loma nei. E, ou te le iloa i ai po ua fai le sauniga lenei, ae pei ona matau atu i lipoti a nusipepa, o le fuafuaga a le National, e mafai ona maua se faaopoopoga e $250 i le lua vaiaso i le latou tax policy lea po o le polisi o mea tau lafoga. Ia atonu o se seleni lelei lea i lau matau, ae e tofu lava tatou ia ma le lagona i nei mea. Manatua foi, o le polisi ia po o le faasalalauga lenei, ia o se faiga lea ua faataatia e lea foi pati tele i totonu o le atunuu, a faapea e tulai mai o le mea lea o le a fai. $250 le tupe faaopoopo mo aiga i le lua vaiaso i lalo o le polisi lea a lea foi pati tele. Ia, ma o lo o i ai le faamoemoe e pei ona faailoa mai o Iulai o le 2024, ia po o le tausaga fou, ia e amata ona faatinoina ai ia la lea fuafuaga. O le $250 e pei ona taua, e aofia ai le $100 i le lua vaiaso ia mo aiga foi nei faigaluega ae leai ni tamaiti. $100 le latou tupe e pei e faaopoopo i le lua vaiaso i lalo o le polisi lea. Ae e $250 i le lua vaiaso ia mo aiga ia e i ai fanau, ae mo le aumatutua foi lenei o lo o maua ia le super ia po o le penisione, ia e faaopoopo le $26 i le lua vaiaso ia latou tupe o lo o maua i le taimi lenei. Ia pei ua ou taua ia fuainumera mo le silafia, auā e pei foi ona taua i nisi o tatou polokalame ua mavae, se lelei lava lo tatou manino i ai i mea nei, aua e le mailoa, o le tulaga lea e i ai le ia sailiiliga foi o manatu ma lagona o le au palota i mea o polls, ia o lo o mamao lava i luma le National faaopoopo atu i ai ma le Act. Ia, ma e pei lava foi ona tatou faitau ma faafofoga i ai i lipoti a le au faasalalau, e foliga o lea ua mautinoa o le faigamalo lea o le a tatou i ai pe a uma October. Ia, ae e le iloa lava foi le mea e tupu, ae pei o le agaga e matou te taulogologo atu ai, ia, ina ia tatou silafia uma ma manino i ai, e fai fuafua i ai a tatou faaiuga fai, aemaise o le taimi tatou te palota ai. Ioe. Ae e lelei lava e pei o le matou pese fai soo, se e lelei lava le fai manino, ae leaga le tatou le malamalama, ia na te i lea ua musua ai ma le faataunuuina lau palota, ia e le o se mea lelei lea pe a tatou le manino ma le malamalama. Ae a faafofoga lelei lava foi i faasalalauga o lo o tatou maua i le aso ma le aso ma faitau foi i ai, ia ona manino mai la lea o le ata i le tulaga e tatau ona fai i ai a tatou faiga filifiliga. Ia, pei o le vaega lea o le tax, E silafia foi, o le pei o se o se mau tauave lava lea a le, a le pati lea a le National latou e tatau ona faaitiitia lafoga totogi, lea e tau o tax cuts. Ia, pei la ona faafofoga mai i nai fuainumera na mo tatou, e i ai le faaupuga foi lele pito i lalo i le tulaga o le faasologa o le tamaoaiga ma tupe maua, ia, o le, o le maualuga lena e oo i ai. O se aiga e $250 e faaopoopo i le lua vaiaso. Ia, ae o aiga e leai ni tamaiti, ia, e faapena ona e na o le $100 e faaopoopo. O tatou le au penisione, e na o le $26 e faaopoopo mo le ulugalii o la e penisione i le taimi lenei. Ia, ae pei lava ona tatou manino ma malamalama lelei, o le tele o lou totogi e maua, ia, e fua la i ai lau lafoga e totogi. E pei la o le o le auga o le, o le fuafuaga ia ma se ata foi lenei faafaigofie mo tatou uma, e aoga tele mea ia o le tax cuts ia i latou e tele tupe, e tele tupe maua, income, mai le totogi, ia po o pisinisi, po o a lava. Ia aua foi e tele le pasene e mafai ona aveese. Ia faatusa la ia tatou o le au penefiti ma le au penisione, $26 i le lua vaiaso po o le $13 i le vaiaso mo le ulugalii. Ia, e fai lava e tatou ia le fuafuaga ma le fua i lau tatou faatatau talafeagai ma le atamai, ia pe o talafeagai, ia pe o lelei. Ia, ae pei e fiafia tele i ai ia i latou o lo o feoloolo lo latou tamaoaiga ma lelei, ia aua e tele ai isi tupe e toe foi i a latou taga e le avea e le Malo i le lafoga. E pei o le, o le agaga lena. Ia, taatia ia lafoga. E pei o le tasi lea o faasalalauga aloaia i le aso a le Pati o le National, masalo o le a silasila foi i ai nanei talafou o le TV, ia, ma lenei foi aoauli, i lona auiliiliga, e pei o sina otootoga lena i le matau atu i ai i lipoti ia ua maua mai i le fuafuaga a le National, ia, pe afai e tulai mai i latou i le taitaiga o le isi faigamalo e sosoo ai ia tatou i Niu Sila. Ia, ae e tele foi isi folafolaga i isi pati, tai pei la o le Act, le e pei e paga ia, ma faifaimea faatasi ma le National. Ia, e mautinoa lava i fuainumera ia i la'u matau, afai o le tulaga lea e i ai le lagolago a le au palota, ia e mautinoa e auai le Act i totonu o le faigamalo i ona sui faipule o le a maua, ia ma faapea ona aafia ai i le faigatonu. Masalo e tele foi ni a latou Minisita pe afai o lena. Ia ae tele nai vaega ia ua folafola e lea foi pati, pei ona ou taua foi talu ai i se taimi, se tasi o folafolaga a Simoa po o le taitai lea o le Act, o le tasi o Matagaluega muamua e soloia pe a tu mai latou i le taitaiga o le Malo, o le tatou Matagaluega lea mo tagata atumotu o le Pasefika po o le Ofisa o Matagaluega mo Tagata Pasefika. Ia, e faapea mai le taitai o lea pati e maimau tupe a le Malo, e le aoga lena Matagaluega. Ia, e le faapea la ua matou fai atu ona e faapea e au ia Simoa pe tatau ona tatou talitonu i ai. Ia, ae pei mo le silafia, ia o le faiga lea o mea o upufai o Malo, ia ma mea e manatu ia lea taitai ma lea taitai e ono tosina ai le manatu o le au palota e lagolago latou. Ia, tele foi folafolaga a le Greens latou, ia aemaise Patia Maori. Ae pei ona faafofoga i ai le faaiuga o le vaiaso, o lea ua uma ona tautino e le Taitai o le Labour ia po o le Alii Palemia ia Chris Hipkins, e leai se avanoa e mafai ai ona toe galulue faatasi i le Labour ma le New Zealand First i lalo o lana taitaiga. Ia e ui lava foi ua leva ona faailoa mai e Winston Peters le afioga a Vavasa Manaia e le toe galulue faatasi ma le Labour. Ia e pei o le tulaga la lea, o lea ua manino o lona uiga e pei ona faamanino mai e le Alii Palemia, afai e toe tulai mai le Labour, e mautinoa lava e toe galulue faatasi foi ma le Greens, ia faapea ai foi ma le Pati a Māori. O se tasi lea o pati laitiiti atonu i le tau matematega foi a i latou e suesue i upufai o Malo e ono feoloolo ni o latou nofoa e maua. O le pati lea a Māori, taimi nei, e lua o latou faipule lea e i ai i le Palemene, ia, ma o lea foi ua uma ona faasalalau le latou lisi, ia, ma le faamoemoe o le a siitia ia le tulaga lagolagoina e tagata Māori ia o la lea foi pati, ia po o isi foi e fiafia i ai ia latou polisi. Ia, pei o le tulaga lena i le matau atu i lenei vaiaso i mea o tatou polokiki, ia, ma tapenaga foi o le faiga palota. Ae o le mea mautinoa lava ia, o le taimi lenei, ia, ua matua alu i le atoa ia faiga faatosina a pati uma lava o lo o i totonu o le Palemene, atoa ma isi pati e le i e le o i ai i totonu o le Palemene pei o le New Zealand First o lo o i tua, ia, ae o se pati po o se vaega faaupufai o lea e tapena mo le faiga palota. O pei lava o le vaiaso lenei le vaiaso faaiu o tauofiaga a le Palemene o Niu Sila. Ia, aua e silafia foi a o loma se palota e faataape aloaia ia pe faamuta loa ma le nofoaiga. Ae matau atu e tele lava nai Tulafono ia e taumafai le Malo e uunai i se tulaga faanatinati i totonu o le Maota ina ia mafai ona pasia ia a o le i faataape pe dissolve ia le Palemene e tapena ai mo le faiga palota. O le tulaga e masani ai e pei lava ona silafia, a oo ina faataape, ia ona tauave lava lea e le faigamalo lea e i ai o le taitaiga o le atunuu i se tulaga faatausimea, o le faaupuga faa-Peretania foi lenei caretaker, ia pe na ona tausi o le Malo e faatali ai le taunuuga o le palota. O le tulaga masani lava lea faale-faavae i Niu Sila nei, ia ma le tele lava o atunuu, ia aofia ai foi si o tatou atunuu i Samoa, o le faasologa lena i ai. Ae pei ona ou taua, e feoloolo nai, i lau matau atu i ai, i nai Tulafono o lo o i totonu o le Palemene, o la e taumafai le Malo ina ia faapea ona pasia, ia a o le i faataape, ia ma faa taofia ma faamuta ia le term ia po o le nofoaiga lenei a le Palemene o le atunuu. O se tasi o Tulafono e pei ona matau atu i ai, o le Tulafono foi lenei lea na ioeina e le Faamasinoga e faapau i lalo ia le matua o le tagata e agavaa ai e palota i totonu o Niu Sila nei. Tasi lena o Tulafono lea i lau matau atu i ai, polokalame o lo o faagasolo a le Maota o le Palemene, o lo o ua pasia ia lona faitauga muamua, ia lona uiga, a fono i lenei aso ma nanei, ia lona uiga le iloa pe oo nanei ua pasi. Ia, e pei o sina otootoga lena o tatou mataupu lenei e uiga i upu fai o Malo, e fia saunoa mai i ai, ia o le tatou laina masani o le 385 2041. Ia, pe a e fia tufa mai foi i se tulaga, ia e tusa ai o folafolaga a pati, ia aemaise ia o polisi nei e pei ona faatutū mai, ia mo le silafia o tatou uma o lo o agavaa e palota. Ia ae se i mavae foe, ia ona toe faaauau atu ai lea o le tatou tala. faalogo. Tafia taulia i se tufatufaga o sou malo. Oi Samoa e, oi Samoa e, ea ea, sau faafofoga e. Tofimalie i si ou itulagi e. Ua e masani i le ai Niusami e. Si ou nu'u e, e le matua mamao, e malu lava le savili i le tafao. O le aai ua ese le ova, ma le malae paepae pei o le kiona. Oi Samoa e, oi Samoa e, ea ea, sau faafofoga e. Tofimalie i si ou itulagi e. Ua e masani i le ai Niusami e. Ia, i le toe faaauauina atu la o le tatou tala, tatou i ai i le polokalame o le Ato e Fevailiai. Ia, i lenei foi vaiaso e pei ona faafofoga mai foi le tatou polokalame a le soifua maloloina i le aso ananafi. Savelina, ia, ma le feagai ai ma le polokalame lena. Ia, e pei ona taua ai, e toatele naua ia alo ma fanau Pasefika, a tamaiti Pasefika, ae e i lalo o le 18 tausaga le matutua, e faapea, e le i e le i faia ia latou siaki foi lenei faale-soifua maloloina, a o le mea o le o le soifua maloloina o mea o nifo se i tulou, o le dental health checks foi nei a le fanau. Ia, e maoae lava le, le fuainumera e pei ona faailoa mai, 885 tamaiti Pasefika i le Hutt Valley, ae 490 i le Capital and Coast, ia po o Wellington, Porirua ma Kapiti. Ia, e pei o le, o le, o le, o le, o le tulaga e tatau ona silafia, e taua tele ia le ia siaki nei o le fanau aua e le totogia, a, e fai fua. Ia, ae se i paga lea o le matua maualuga o lenei fuainumera, ia, e pei o le, o le matou faamanatu atu, ia se i tautuana ia siaki a le fanau. O lea e leai se tatou tupe e alu ai i lenei taimi, ia, o lea e fai fua, ia, a pei o fuainumera na, pei ona faafofoga mai i le tatou polokalame. O lea foi e matau atu i le pepa o le aso, o lea e faailoa mai ai, 11% o tamaiti foi nei o aoga amata, preschoolers, e le i faia i o latou tui puipui o le faamai matautia foi lele o le meningococcal. O le ia, 11%, o se matua tele o lea aofaiga. Ae o lo o fautuaina mai lava e le Soifua Maloloina i tatou uma ina ia faapea ona tautuana ia tui puipui. O le, e le o le Koviti le tui puipui lea, ae o le mea o le faamai foi lenei e afaina tele ai le fanau, o le meningococcal B, aemaise le taimi o le malulu, ia lea o le a uma le winter, ia ae 11% e tusa ai o faamaumauga a le Te Whatu Ora ia le aofai o tamaiti ia e o i totonu o aoga amata e le i faia o latou tui puipui. Ia, e le, e tofu lava tatou ma le tali o nei mea, ae pei e manatu ia le tatou alaleo, ia, lelei lava le fai ma fofogaina atu i se tulaga faamanatu mo le silafia o tatou uma. E pisi uma lava aiga ma tuatuagia i galuega ma feau, ia ae e le tatau ona faapea o le a faagalo ai ia ma le faia ia puipuiga ia o alo ma fanau laiti ona o fuainumera e pei ona ou taua, e fai lava si maoae ma maualuluga mo alo Pasefika i le Hutt Valley, ia ae faapea ai foi ma i inei i Porirua ma le Kapiti Coast ma Wellingtone. E aemaise la ia le 11% lea o preschoolers po o tamaiti aoga amata, e le i faia o latou tui puipui o le faamai lea e pei ona ou taua. Ia, na ona matou avatu faapena, a e fia saunoa mai foi i ai, ia, o le tatou laina masani, 385 20 Ia, ona tatou fetufaai ai lea, ia, aua le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia, ne i te i foi ua o le a uma le tatou taimi ae tele mai ni valaau, ia, ona alofa ai la lea i le le maua mai o sou avanoa. Ia, ae pei o se tasi lena o tatou mataupu, ia, e tatau ona silafia, ia, ma folaina atu foi mo le tatou faasoa i le ato e fevailiai i lenei faaopoopoga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le laumua. Ia, ae pei o lea ua i ai le ta valaau Ana a. Ia, lea ua i ai le tatou valaau i luga o le laina. Ia, e lelei ona faatalofa atu i le valaau. Malo le soifua manuia. Talofa. Saunoa mai. Malo le tauakai ma lau ago ma Oi. lau afioga lau faapea. Talofa. Malo le soifua manuia Toa. E faaaoga foi le lua kautiga. Saunoa mai. Saunoa. Tautuaiga o Samoa e le o se mea faigofie. Ia. Faafetai lava. Faamalo lava faafetai le foi le tautua atunuu. A ko le, le mea lea o le a foi o le saunoaga a si ai foi Seymour, ai foi le David, David Seymour. David Seymour. Ia. O ke le alo foi au i le aka o le niu e la o e sao lelei a Seymour ke au ia Seymour. Ei. A o ke le iloa po o a mea a le a le tatou kengi lea o le fai. E e o le mea ka o au ia o le mea ou te mafaufau lava i ai, o le manuia lautele, o le o le mea lea ou te kulikulia i lou taofi tauave. Ou te le iloa po a ou te le tagata mai lava, ma ou te le o malamalama lelei foi po o fea o agai i ai. A ua afai e o i ai se faalapotopotoga faapea, e tatau ona agiga i taimi uma. Tatau foi na na tatou na malamalama i ai tatou uma le tatou lotoifale faa-Pasefika. Po o fea tonu le e agai i ai a o a mea e lelei uma ai. Mea na e lona uiga la, o tupe alu vale avatu le faafofoga a Samoa. Tau na tau na toe foi uma tupe i totonu aua le fausia o le manuia lautele o Niu Sila. E la la e o ke au ia Simoa e mai ia ia se sika fale ngo aka ye u pa pa pe mai amai a Simoa e ia pe pe kala hoi ngale pe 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 kala pa a pe hoi ngale le o va le ai o au ki mea pea Simoa la o ale ka o ke fiafia i mo e e e le iku lelei e ua le iku lelei ua ua so se mea la ua ngai silafia e le iku lelei ua e lua kala e lua e lua iku o le kupe Moni. E le mafai lava ona faapea e e leaga uma pe lelei uma. E tatau foi e e lelei mea o faitioga. Ia te au a ia, o mea nei o faitioga, e tamaoaiga ai se tofa lelei ma se faautautaga, ma maua ai manatu lelei e fausia ai le manuia o tagata uma. Ae a faapea e hoi ngale ka ke musu aua nei faitio mai, e ngala ka ika e vai ka ke vaivai. E le o fai ke hui kaka lelei pe a ka musu e faitio mai se kaka e kai. Ua ele mawhai ka poko pe a ka le whaalongo i whautuanga ia ma maua ai foi so ka fesoasoani. Mea la, mea la lea, o ke makua au lava e ia Simoa. O le, o le pāloka. O, o le pāloka ia, o au a ia o ke, o ke lagolago i le Leipa, o lau ka lea kala sao. Ona, o lau faitau lava o au ia ia i le Malo o Niu Sila. O le Leipa, e pei pau lea o le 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 paki e alolofa mo ia le Pasifika. O le o le o le vaega le kengi lea o le National o lou faitau ia lakou pau lava le mea maga i tatou paloka ae lagolago tele le au milionea ma le au fai pisinisi. E popoto e faalaka tatou ae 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 le faamaoni le latou agalelei ma le latou alolofa mai. E maea latou polisi i lau faitau ki ai. O le ke ke aka foi au o ke faalogologo i lau fanau po o fea la e ave ai le latou le latou lagolago ma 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 le latou paloka o ke le fosia foi. Ae o ke le o ke le leiga o ke fiafia i ai o le paloka e faataua e lakou le paloka ma e o ke manao foi e faaaoga lelei ai o lakou faiai i fafo Samoa. E le faapea aua nei pei o isi ituaiga tagata foi na e olaola fua. E le o e paloka e sao ai lau afioga Lauano. E galo ia lakou le taua o le mea lea o le paloka. Afai e foi le ke le paloka, ia o ke tau a afai au ke le paloka e iga o ke kofa ma kau au a le vale saupau fafo Samoa. E tatau ona ou paloka po o fea a oo foi i Samoa ae on ma le paloka, ou te paloka foi i Samoa. Ou te le mafai lava ona ou nofonofo. O lau gā ia tatau, ma ou te manatu tele i le manuia lautele o tagata. Tau tou paloka ma ou mafaufau, o ai le keni lea e alolofa i tagata. Ae pei lava o le ao e akai, na le keni e alofa i tagata ma tagata e ma le pati e na le tele i faaupuga, ma le leo i se mea, ma le kūkū mamao. O mea na e ave i ai lau faitau, ae manaia le polokalame, e o te po, manaia le polokalame nei taeao, o le fagufagu, o le folegale, o le fesoasoani e faatamaoaiga, le faatofalaiga tauave a Samoa ma ona tagata. Faafetai Lauano, ke o ke fiafia lava ia oe leaga e ke tamaoaiga, ma e ou te talitonu foi ia te oe Lauano. Faafetai le polokalame. Ia alofa atu, manuia atili ua faiva alofilima. Ia, faafetai le toa. Manuia le aso. Ia, manuia foi le aso. Soifua. Ia, e taua foi le saunoaga a le toa Ana i le tulaga e moni lelei ai le i le tatou Matagaluega lea a le Pasefika, e pei ua faale faale maua e tatou ia ia ni faasalalauga foi ma ni faamatalaga e uiga i le Matagaluega, a o se Matagaluega e taua le agaga na fai ai, ia ae sui ia. O le tatou, le tatou valaau Lauano. Ia lelei, e fiafia foi e faatalofa atu i le valaau ua i luga o le laina. Malo le onosai mai, talofa lava. Ia, talofa lagia mama lau Afioga Lauano ma le afioga foi i le tamaitai ia Ana. Faafetai lava. O ai foi le saunoa mai, please? Ia, o Matafua lea mai Tafua, Aukilagi. talofa. Ia malo lava le lagi mama i lau Afioga. Saunoa mai ia Matafua, lea ua maua lou avanoa. Ia, faafetai Lauano. E lua nai vaega e tonu e o le a le afaina foi i lou finagalo pe a se i fesili atu ona ua taugumi mai lau channel i le Ia, saunoa ia. I le i mataupu ia Simoa. A. E aua leva ou te o au lava ia ma lou tagata toatasi e ou te talitonu lava au ia ma o lea e lelei ia le ia auaunaga foi a le tatou Ministry lea of Pacific Islands a ia, ia. Tagata Pasifika. O le o le vaega la lea Lauano se i faamolemole ua o le mea foi ua sau le matua vaeatu lau afioga ma le atunuu. A faapea e e e o, o le a foi le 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 possibility e mafai ai na a faapea e ku le national does that mean e, e okomeki foi la ma le ma le act i lea foi i le i le i le i le faigamalo? Ia, faafetai lava Tafua mo le saunoaga. Ia, e tusa ai o fuainumela i le taimi lenei, a, mo polls ia le e fai ma tatou faalogo i ai ma faitau i ai, a, a, ua lava ia le pasene le lagolagoina ai le Act faapea ma le National, a, e la ua te faavaeina ai ia le isi faigamalo pe a uma ia le palota. A, e manatua foi o polls ia, e pei o matematega i finagalo o tagata ia e fesiligia. A. Ia, ia. E feoloolo la ia ia pasene, auā e 37% lea ua i ai le national, a, ia ma le 12% o lo o i ai le Act, a. Ia. Ia, na fua loa la lea o le lagolago i nofoa e maua ai, a. Oi, oi, oi. Ia, ua ova la i le 6, 5 nofoa, a, Ia. E, a pati ia e lua pe a tuu faatasi, le e i ai le mea o tatou te faalogo i mo faigamalo soo faatasi foi ia tau o coalition governments, a. Ia, e pei la o le o matematega ia a le au a latou o lo o faafoeina mataupu nei, e tusa o fesili ia sa fesiligia ai voters, a, a le a foi e faapea mai ai, Afai o lea, o le tulaga la lea o le a i ai le faigamalo, lona uiga e taitai le, le National, ia ae lagolago i ai le Act, aua o lea foi e, e le manao ia, ia Luxon lea, Christopher Luxon, ia Winston Peters. A, ia lona uiga, o pati ia la ia e lua, pe afai o lea, ae mo tali atu i lau saunoaga, afai o le taunuuga lea o le palota, ia e mautinoa lava, e i ai le Act i totonu o le, o le Malo. Ei, ale, aua e faafetai lava no, aua o le mea moni o le, o lea ua masae lava le laufai a, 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 a le Leipa ma, ma Winston Peters. Ioe, moni, moni lelei lava o le tulaga lena. E pei o le uiga la lena na ou fai atu ai i le amataga, o au lea ua taugefu lou channel i, i, i paloka faataitai nei. O la foi o au lava e talu ona ou sau i Niu Sila ou te national. A o le o le join la lea lea ma le ma le pe afai ae taunuu le coalition lea a a a le aualii ia. O le a tauau loa la ina sui lau lau palota i le tausaga lenei. Ou te le taitai ona ou manao e e foi lea Mai te lea o taimi ta te faitau foi i, i tusitusiga foi a lenei tagata o Simoa, ia e ese foi lona ia personality. Ah. Ala lea. Ia ai le afaina. Ia. O le isi vaega la lea i le a foi, i le a le mea lea na ou mafaufau foi ou te, ou te talanoa ai i le, e, ia ua galo aku, e sao au ua sau le matua. Ia, ua ia. Ae, e leai o le tulaga lena e, e, e faafetai, ma e, ou te talitonu foi au ia e, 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 e o, o tatou ia faiga palota. Oi, o le, o le Tulafono lea, e sao ai lau saunoaga lea e ua laga ou te faalogologo lava foi i fono. A, tele ia o, o Tulafono a le vaega lea tau kope e pei la o le, o lea la ou te nofo ma ou ata i lou vaai atu i, i lau faalogo i le talanoaga o le Tulafono lea e tuu i lalo le, le matua faatapulaa e palota ai. A, ia, Ia na o so na o so foi lea manatu I'm only assuming a. Ia. A ka vaai nei la i le i le i le ula vavale o lenei tupulaga fou ua o mai aemaise la mea ia o o le alu o le sau i totonu o fualaau faasaina faapea lou mafaufau e tuu loa la i lalo o lona uiga o le isi faiga palota e le toe lead le Labour po o le National o le a lead le Green. Ia, ia, ia. Ia, ae leai, as I was saying, I'm only assuming. Ah. Ia, ae leai faafetai. Se manaia le, manaia lava le, le, le stage lea i ai le tatou ako fevailia'i tatou kukū pe i e tau E manaia mea le, le, le vaega lea ua sau a si matou mea lea tau tuu mai i, i, i tupe ia o, mo mea o tax. Ioe. Ia, ae e manatua foi. E pei o lau tala lea na fai i le aualii ia na omai e, e confirm lau registration o le palota. Ou fai atu, ia o le mea foi lena le e tuu mai i le isi lima ae toe avatu i le isi lima. Ia, Ia, ua lelei. E tele le fia talanoa ae se i sefe le laina mo nisi. Malo lava le tapenapena ma le lagalaga feiloai pea. Faafetai Lauano, soifua ia. Faafetai tele Matafua, manuia foi lenei aso. Alofa atu. Ia, o lo o tatou i ai lava i le tatou polokalame. O le, ia pei o le agaga foi lenei, se e lelei lava le tatou fetufaai, fefaasoaai, ia aemaise lava lenei mataupu taua a o tatou tapena, ia ma sauniuni mo le faiga palota tele. E tofu lava tatou ma le finagalo, ia, ma le pati o lo o i ai ia le lagolago. Ae o le matou ia matafaioi, ia, ma le tautua foi a le siufofoga o le Lomua, ia, pei na ona matou faatu atu ina ia tatou maua uma i le agaga o le faamanatu, taulogologo, ia, ma faapea ona aua ne i galo ia fuafuaga mo lea vaega taua o le tatou nopiai ai i totonu o Niu Sila, o le faiga o le palota. Sa lou silasila foi i faaaliga ia mai le Matagaluega po o le Komisi o Faiga Palota le faamanatu mai ia tatou uma ina ia faasao pe enrol lelei o tatou igoa a o le i oo i le aso 10 o Setema. Ia, o lona uiga, ia, o le 30 lenei, aso mulimuli taeao, ia pe toe 11 aso ia totoe, ona muta lea o le avanoa lea. Ia, mo latou e le i e le i resitala, masalo o le faaupuga faigofie lea, ia pe faapea e le i leva ona malaga mai mai Samoa, o lea ua tatou nofo mau i Niu Sila ma galulue ma faigaluega ai, ae e le i palota muamua, ia e taua la le faamanatu lea mai le Komisi o Faiga Palota, e tatau ona enrol oe i le nuu ia ma le itumalo ua e alaala ai, a o le i uma le aso 10 o Setema, enrol by the 10th of September, ina ia mafai ona ona maua lou avanoa e vave fai ai lau palota. O le tekonolosi lea ua faaaoga i faiga palota i nei ona po, ia ua mafai ona fai i luga o le computer. Ia pe fai online ia le tatou palota e ia pe afai e resitala. O lea la e faamanatu mai e le Matagaluega e tatau ona tusi lou suafa pe resitala o tatou igoa mo le palota o lo o loma nei a o le i uma le aso 10 o Setema ina ia maua ai le avanoa lea e vave ma faigofie ai ona fai a tatou palota. Ioe, o le taimi lava e i ai lava le tusi e avatu ia e lafo mai, ia e faamanino mai ai vaega ia e pei ona matou talanoa atu ai, e faafaigofie ai a tatou palota. Ae mo le silafia o latou e le i, e le i, ia, e mafai ona lesitala online, faaaoga ai lou laisene ave taavale, ia po o le tusi folau, ia ma tulaga faapea. Ae e leai se mea e popole ai na ou taua foi i se isi taimi, afai e le i palota lava tatou muamua, ia, pau lava le qualification tatou Samoa, o le nofo mau. E le pei ia tatou o isi tagata, seiloga e maua le sitiseni faatoa mafai ona palota. A o Samoa lava ia e maua loa le permanent resident o le tagata, ia ona agavaa loa la lea e lesitala e palota i faiga palota nei, e le gata i le Palemene, ia ae o palota foi nei faaitumalo i nuu ia o tatou o nonofo ai. Ia ae manatua la, mo latou e le i enrol, ia e tatau ona enrol a o le i uma le aso 10 o Setema. O isi foi faamanatu, ia o tagata foi nei ua sui faaiu pe sui igoa, ia e tatau ona faafou, faasao lou suafa ina ia aua ne i i ai se faaletonu i le aso o le palota. Ioe, e aafia tele ai le itupa o tamaitai pe a faapea ua faaipoipo, ua sui la le last name agai i le faaiu faaipoipo, ia e tatau ona faasao. Afai o na e sao lava lou address i le tulaga o i ai, ae ua sui le faaiu, e taua ona faasao ia, ina ia mautinoa e te palota. Ia pei o nai vaega foi ia na ona matou toe talanoa atu ai faapena i le tulaga faale mo le silafia ma le faamanatu ia i nai vaega ia e taua, ae pei lava o le palota latou, ia pei lava ona silafia, ia o si au lava lea filifiliga faitoatasi, ia i lou lagona, ia ma lau filifiliga i mea e manuia ai, o le tatou manuia lautele i mea o nonofo ma tatou alaala ai i totonu o lenei atunuu. Ia, ae se i vavae foe, ia, ona toe faaauau atu ai la lea. O le, ia, i ai lava nai taimi ia e totoe, e mafai lava foi ona toe valaau mai pe a fia saunoa mai i le tatou polokalame i le aso. Ta'u Samoa e matalasi Ua siosiomia e le sami Atu mauga lanu lauala Mea ai fiafia o tagata Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou faavae e moni lea Le ao lou malo tali i lagi Samoa e ai malo au faatasi. Lata oe i le ekueta E mafanafana foi i le vevela So se mea aua le popole E mamulu mai le faamolemole. Faafiafiaga lena mai le Five Stars, faamalulu atu lava faamuta faamoto atu le tatou faafiafiaga. Ia, o lo o tatou i ai pea i le tatou polokalame o le ato fevailiai, lamalama faaiu foi ona lea e tapena mai le isi tatou polokalame o le moni o le ava. Tuu atu i le Afioga ia Lauano. Malo Lauano. Faafetai lava Ana, ioe, e pei o le o le tulaga lena i lenei foi faaopoopoga o le tatou polokalame, ia e pei o le o le agaga maualuga lava ina ia logologo pea ma tau logologo atu ma faamanatu ia le vaega taua lea aua lava le silafia o tatou uma. Ia, ae se i vagana i ai se mea o lo o e fia fesili mai ai, Ana, ae moni o lea ua tulata foi le tatou taimi. Moni lelei ana toe fia pai atu lava i le vaega o faamanatuina o le nifo o tamaiti po o loa lauano pei o le tatou polokalame o le soifua maloloina, ia, se tasi foi lea o auaunaga lea o lo o tele ina fesoasoani malosi mai foi i le tatou leitio e ala i, i, i seleni. Ia, ae o le faamanatu fulu faalua nifo i le aso, faamanatu masani lava, ia, mo le tausiga o nifo tamaiti ma ave tamaiti e fai ia siaki tasi a le tausaga. Lauano aua o lea foi e mafai ona oo atu ia veni foi ia po o vans i, a, i aoga. Ia, o le atu, le ailoga e toe i ai se alofaga foi lea faapea o le leai o se isi e avea pe a. Ia, e pei o le, o le vaega taua tele lea, e pei ona taua ia fuainumera nei, ia, e le, e leai se, se mafuaaga tatau e ala ai ona le faia siaki nei e tamaiti, aua e le faapea o totogi. Ia, ae tatou, e tofu lava foi tatou ma, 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 ma mafuaaga e le iloa atu foi e le tatou, ia, pau lava le tatou galuega, ia, o le faufautua atu, ioe, e aua ne i galo ia fai, aua o le manuia o latou pe a tuputupu ae, ia aemaise le taugata tele o lea vaega o mea o soifua maloloina o nifo. Ua tatou iloa i lenei vaitaimi a matutua loa, oi, e faitau fia afe le, le togafitiga o se, o se nifo e faaletonu, tauala ona faataua. Ia, ma le isi vaega lea e pei ona, ona taua foi i le lipoti o le pepa i lenei taeao, o mea ia o, o tui puipui ia o le meningococcal B. Ia, ia, ia. Ia, o se, 11% tamaiti, preschoolers, E le i faia, a la e ua tatau ona ave e siaki. Ae tasi lea faamai ogaoga foi pe a faapea e maua ai le fanau. Ae o lo o i ai pea ia auaunaga a falemai. Ia ae malo lava lau Afioga Lauano mo le tatou polokalame i lenei aso Lulu. Lelei, ona o le tatou taimi, ia matou te faapea atu foi le agaga faaaloalo i le paia o le au faafofoga, ia, o le a faamuta mai ai i i lenei faaopoopoga o le a toe fevailiai. Faafetai tele ia i latou foi sa maua le avanoa, tufa mai ai foi ma saunoa mai, ia, aua ia lenei faaopoopoga o le polokalame, ia ae faamoemoe, ia o le a tatou toe maua se isi faaopoopoga i lena vaiaso o muamua. E i ai foi se faaupuga a maua ma Ana ua le tautamalii i lau faafofoga mai, ia matou te faamalulu atu. Ia ae tau ina manuia vaega o le toe faasauga a Samoa, ia ma lenei foi aso, ia ma lenei vaiaso, ae faasoifua ia. Te tangi nei ai. E toe faamalo atu le tatou au faafofoga lenei vaega o le taeao, lea ua oo mai le tatou polokalame faaleagaga masani foi i aso Lulu taitasi o le moli o le ava. O le a tapenaina lea e le Susuga i le Toeaina Faatonu, Reverend Elder Faatulituli Setu, mai le Ekalesia EFKS Hutt Valley. Tapena ane lau tusi faitau, o le tusi faitau o le a tapenaina o le mai le tusi a Esera, mataupu e 7, fuaiupu muamua e oo i le 10, tapena mai ai. Usi mai le faafofoga. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei taeao. Malo le soifua, viia le Alii ona o Lona agalelei tausi i lo outou soifua ma lo matou ola. O le a le taea ou paia ma ou sa, nuunuu atu ia, ae faatalofa atu i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Tatou tatalo. Le Alii e le Atua, ua maua mai lenei taeao fou i ou manuia. Maleifua mai lou atunuu, nai o matou aiga, aemaise foi nai a matou ekalesia. Le Alii e faafetai tele lava. Lagona pea le loto fiafia ona o lau tausiga alofa i le soifua ma lo matou ola. Na e malutia ai lo latou soifua i tofaga o le po anapo. Afio maia mo i matou i lenei aso, aemaise lava la matou faasoa e ala i lou finagalo paia. Ia foi lava le viiga ia te oe i lou suafa Iesu le Alii Faaola. Amene. O le Tusi Faitau ua ou filifilia e tatou talanoa i lenei taeao, Tusi Esera, Esera i lona mataupu e 7, o le fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 10. Faafofoga o le a ou faitauina atu. E mulimuli ane foi i nei mea i le nofoaiga a Aritaseta, le tupu o Peresia, ua alu ae ai Esera le atalii o Seraia, o le atalii ia o Asaria, o le atalii ia o Hilikia, o le atalii ia o Saluma, o le atalii ia o Satoka, o le atalii ia o Akitopo, o le atalii ia o Amaria, o le atalii ia o Asaria, o le atalii ia o Meraiota, o le atalii ia o Serakia, o le atalii ia o Usi, o le atalii ia o Puki, o le atalii ia o Apisua, o le atalii ia o Fineaso, o le atalii ia o Eleasaro, o le atalii ia o Arona le faitaulaga sili. Esera, lea na alu ae nai Papelonia, o le tusiupu poto foi o ia i le Tulafono a Mose, tuuina mai e le Alii le Atua o Isaraelu, ua tuuina mai foi e le tupu ia te au, ia te ia atoa uma mea na ia fai atu ai, e tusa ma le aao o le Alii lona Atua na ia te ia. Ua ae foi nisi o le fanauga a Isaraelu ma nisi o le aufaitaulaga ma Sa Levi ma e pepese ma leoleo faitotoa ma Netini i Ierusalema i le 7 tausaga o le tupu o Aritaseta. Ua oo foi o ia i Ierusalema i le 5 o masina i le 7 tausaga o le tupu, auā o le aso muamua o le masina muamua, amata ai ona alu ae o ia nai Papelonia. O le aso muamua foi o le 5 o masina na oo atu ai o ia i Ierusalema, e tusa ma le aao alofa o lona Atua ua ia te ia. Auā na saunia e Esera lona loto e saili i le Tulafono a le Alii na fai ai, na aoao atu i Isaraelu i le Tulafono ma faamasinoga. Faamanuia tele le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Ia tumau pea ia te Ia le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei e faavavau, faavavau lava. Amene. O le auga o mafaufauga o lenei taeao seia o tatou toe tilotilo i ai, mafaufau ai i nei aso, aemaise tatou le au kerisiano. O, e le o le fale ae o le anofale. E le o le fale ae o le anofale. O le tusi a Hakai, o lo o faamatala ai e Hakai le ia misaga a le nuu o le Atua. Ua leva ona malepe le falesa, le malumalu. Toatele o i latou ua tomumumu, o afea ea e fai ai le fale? Ae oo foi ina ua fai le fale, toatele ia o latou na faatuiese. A faitau lelei i le tusi a Hakai na outou silafia ai lea. O nisi ua faatuiese ona fai mai ua laitiiti le fale. A o nisi foi, fai mai ua mataga le fale, e auleaga le fale. Ei o mafaufauga ia o tagata na ala ai ona taua i Misa. Faitau i ai i le tusi a Hakai, o le fale. Faatupu ai le vesiga i tagata ma ua le lelei ai sa latou mafutaga. A o le tusi lenei a Esera, na ua faitauina, o le tapenaina e Esera o le anofale o le fale. Lea ua tuli nei Esera e alu i ai. A ua ala foi na manao iā Esera e alu, se i tapena loto o tagata, ona o le mea ua tupu i le lotu ua fasioti e le Ositaulaga Sili lona lava uso. Ioe, o se mea e le manaia. Lea na taua e Arataseta le tupu ia Esera. Le ala foi lea o le auina atu o Esera, se i alu e se i tapena ia le anofale. Oi a misa la i le fale, ae a faafefea le anofale? A o le anofale, o la latou meatō lea mai le Atua. O la latou pitolaau lea latou te faia faatasi ai ma le Atua le galuega o lo o galulue ai. Lea la ua alu i ai Esera. O le mea o lo o taumafai Esera, ia, e fai, se i faaleleia ia totonu o le, faaleleia totonu o le mafutaga. O le a le aoga o le fai o le falesa? Pe mataga, pe lalelei, pe tele, pe laitiiti, Le a lona aoga pe afai e le lelei le anofale? Peiseai o le faafitauli lena o lea ua, ua feagai nei ma Esera. Ia, ne i outou fiu e faalogologo i nei mau igoa o le gafa o Esera. Ae a toe faitau i ai, nofonofo ma faitau i ai, Esera e tupu mai totonu o le aiga faifeau. Esera e tupu mai totonu o le aiga o le au ositaulaga. O lo latou faiva lea na tuu i ai e le Atua. O le tapuaiga i le Atua. O lona uiga, o le anofale lea o le fale o na misa ai ia le nuu. Leva ona faatafea ae le i toe faia lava le fale. Ae fai foi le fale ae tomumumu fai mai e laitiiti. E mataga e sili atu ai le fale le malumalu muamua. Ioe, e le o mea faitino, a o le loto lea ua sau Esera e fau. I le talafaasolopito o le Ekalesia, o lo o matamata tetele ai finauga a nisi fai mai, e le aoga le suesue ma sailiili e iloa ai le finagalo o le Atua, aua o le Tusi Paia o le Tusi o aso ua leva, ua le o toe aoga mo aso nei, a o le faalagolago i le Agaga Paia e iloa ai mea lilo uma. O i latou foi ia fai mai, ua avea le Ekalesia ma faalaveavae i le ala o i latou e fia iloa le malamalama moni. I lo latou foi manatu, ua lava lava lou vaai i le lalolagi ma lona matagofie ma ona mataga e te iloa atoatoa ai le Atua. E ala ona faigata ona iloa le Atua, ona o faiga a faifeau. O a latou tala tautuua'i ia. E galo ia te i latou o lo tatou Atua e le o se Atua laitiiti. E le mafai ona faalaitiiti ina e tusa ma o tatou mafaufau. O le taua lena o le autu o le faitauga o lenei taeao. Se i o tatou suesue atu i le Afioga a le Atua. Uma atu Serupapelu ma Iosua o e ua la toe amataina le toe fauina tu ma aganuu, aemaise lava le malumalu i Yerusalema. Ua uma foi ona faamaea e Neemia nisi mea na totoe ma le tapuaiga. E ui lava i lea, ae tasi lava le mea o lo o manaomia lona faaleleia, o le tapuaiga ma le mafutaga a tagata faatuatua. Pei lava ona ou fai atu, faalogo mai ia Aretaseta le tupu o Peresia, o fasioti e le Ositaulaga Sili o le nuu lona lava uso. Lea la na ala ai ona auina atu Esera, se i toe faasaosao le tapuaiga i le Atua, ua leaga i ona lava tagata. Faapea se manatu o Esera, sa fai ma Minisita i mataupu tau le lotu Iutaia i le nofoaiga a Aretaseta. O lona uiga, e le se tamai tagata Esera. O ia o le ositaulaga, e tupuga mai i le aiga ositaulaga. O le aiga na fai ma o latou mea tausi le faafailele o upufai o mea tau le Atua. Pei lava ona tatou faitau ai i lona gafa umi. O ia foi o se loia, na te iloa le Tulafono, na te tusia foi Tulafono, sailiili i Tulafono a le Alii, ma fai ma faiaoga o le Tulafono ma Faamasinoga. Ioe, o le fesili tele na feagai ma Esera, se a le aoga o le malumalu pe afai o se nofoaga e mafua mai ai misaga? Se a le aoga o le malumalu pe afai e le nofo lelei ai ma fealofani ae faatupu ai le feitaga'i? mo Esera. E le aoga le malumalu pe afai e fevaevaea'i ai aiga ma le nuu. Aua o ia e tupuga mai le aiga o tagata faatuatua. O le aiga e suamalie ai le avea ma avefeau a le Atua. Ua le gata i lena, ae na saunia e Esera lona lava loto i le matuā sailiili i Tulafono a le Alii ma lana faamasinoga. Ioe, o le meaalofa lena. Faapei foi o le meaalofa na tuuina atu e le Aposetolo o Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Fai mai a ia, ia toe faamumu le meaalofa a le Atua o lo o ia te oe. Ua ou manatua le faatuatua faamaoni ua ia te oe. Sa muai ai ia Loi le tinā o lou tinā, atoa ma Eunike lou tinā, o lau taofi foi o lo o ia te oe foi. Ia e faafefea ona faamumu, saili, suesue ma tatalo. Aunoa ma lena, tatou te le malamalama moni i le anofale o le fale, pei ona finagalo ai Keriso mo i tatou. Ia manuia lau faafofogaaga Samoa. Se i ta atu sa tatou pese, ia tatou talanoa ai. Ia, faamalo atu i le au faafofoga, ia, a o le taimi lenei o le tatou faasoa, e i ai sou finagalo, ia faailoa mai. O le tele lava o figota e maua pe a tele sulu, ia tatou fetufaai ai i lenei taeao. Ia, o le a tatala atu le avanoa. Ia, le tatou au faafofoga, numera i le telefoni, ia o le 04 385 2041, fai e i ai sou finagalo e fia faaalia, po o se fesili foi, ia valaau mai le 04 385 2041. Ia, talofa i le valaau. Talofa lava i lau susuga i le faafeagaiga, soifua manuia lenei taeao manuia. Viia le Alii. Tai. Ia manaia le Afioga Paia a le Atua, ia ua aumai foi mo i matou e avatu ai se faasoa i le tusi a Tusi Upu Poto o Esera, ia, po o le tagata ua valaauina e le Atua ina ia toe ina ia faataunuuina folafolaga a le Atua na saunia mo lona nuu o Isaraelu i le toe fausia lea o le aai paia o le Atua, pei ona ia finagalo i ai e tuu ai lona suafa. Ia, ia te au lava ia ma lau faitau atu o le tusi, e ese le matagofie o le fuaiupu lona 10, a. Fai mai, na saunia e Esera lona loto e saili i le Tulafono a Ieova, ma fai ai ma aoao atu i Isaraelu i le Tulafono ma faamasinoga. O le manuia o le tagata e sailiili i le Atua. E ese le matagofie o le o le saili o le tagata i le Atua, po o le a se finagalo o le Atua mo lona aiga ma lona nuu. Ae faafetai folafolaga a le Atua na ia folafola lava e tulai mai se tupu na te tofia se tasi e toe faafoisia le tafeaga i Ierusalema, toe fausia le malumalu, ia ma toe faafoisia le nuu o Isaraelu i lona laueleele na ia tautō ai i ona tamā, ia po o Aperamo, Isaako ma Iakopo. Ae manaia lenei saili. Ou te faitau foi i le tusi a Esera, e leai lava se isi mea na saili ai lenei auauna, na ia talo fai mai ua ia valaau le nuu, tatou o tatou anapopogi, anapopogi ma tatalo i le isi itu o le vaitafe, lea e maua i i le Esera e 8 lona fuaiupu e 21. Fai mai e talai le anapogi. Aisea? Ia tatau iā Isaraelu ona faamaualalalo i luma o le Atua, ona faailoa mai lea e le Atua ia te i tatou mea o lo o finagalo i ai. Ia o le aoga lea o le valaauina mai le Atua o le tagata, ia, ina ia o tatou faia lona finagalo, ae aveese lava o tatou loto ma o tatou manatu, ae fai le mea o lo o finagalo i ai le Atua. Faafetai i lenei auauna, fai mai o le tusi upu poto, na ia toe tusia atoa ma ia toe faitauina atoa le Tulafono na tuuina mai e le Atua i lona nuu o Isaraelu e ala i lana auauna o Mose. Ia e mai mo i tatou lenei vaiaso a o sauni atu ai foi ia outou o tamā, o faauluuluga o Ekalesia, tulou, ia aemaise o le atunuu, o aiga. Ia faamanuia a le Atua. Ua valaauina lava outou e fai mataiulu i mea uma lava, ae ao lava ia i matou tinā ona i ai le ava, ona i ai le faaaloalo, i o matou iloa, ua valaauina lava outou e fai mataiulu, o outou foi e faailoa, e tele ina faailoa mai ai e le Atua mea uma lava, ia auā le saogalemu, auā le filemu, ia auā foi le manuia, e le gata i aiga, a o Ekalesia foi o lo o tatou galulue ai. Ia, faafetai mo le Afioga Paia a le Atua, ia o le tagata e saili i le Atua, o si au lea faitau atu i ai ma se aoaoga mo au, ma se manatu mo au, tatou te saili lava i le Atua, po o le a se finagalo o le Atua mo i tatou, ona faataunuuina lea o ana folafolaga uma ua ia folafola mai mo i tatou, auā lo tatou manuia e le gata i le tino, ia a o le ola foi e faavavau ua uma ona ia saunia. Ia faamanuia tele le Atua i lau susuga i le faafeagaiga, ia faamanuia le Atua i le Aso Sa o Tama o lumanai ai, aemaise tama uma o si o tatou atunuu, ia ona o le suafa o Iesu, ia amene. Faafetai, faafetai tele lava le faasoa mai. Ioe, o le anofale e tele tatou ua tatou tilotilo i fafo, a o totonu, ia o mea na e, o le tatou galuega fai faatasi lena, ae faafetai tele le faasoa mai. Ia o le numera e 0385 2041, pe a i ai sou finagalo e fia faaalia, ia po o sau fesili. Ia, faafetai tele lava i le atunuu i la outou faafofogaaga. Afai ua lea ua fiu faatali atu se tatou valaau, ia ua leai se valaau e toe sau. Atonu ua faamalieina lo outou finagalo, ia a le o lena, ia alofagia e le Atua lo outou soifua, ia aemaise lava lo tatou ola suesue ia te ia ma lona finagalo. Ia lelei le anofale o le tapuaiga, ia o le viiga sili lena o le Atua, ia e maua mai ia i tatou ma lo tatou valaauina. Ae manuia tele lenei aso, faafetai le faafofoga mai, ia soifua. Te Ia Tatou atu i fofoga laumua, ia na foi ua maea atu foi le polokalame o le moli o le ava pei ona tapena i ai ia le susuga i le Toeaina Faatonu, Reverend Elder Faatulutulisitu mai le Ekalesia EFKS a le Hutt Valley. Momoli atu ai foi le agaga faafetai ia i le sui foi o le auaunaga a le Atua ua fai foi ma sui aua le tatou polokalame faaleagaga, foaina pea lou malosi i le tino, faafualoa lou soifua ia aua foi ia le feagai ai foi ma le tausiga o le lafu mamoe. Ae o lea ua tapena mai tatou tala fou, toe 10 minute ta le 12, ta le 12 o le tatou tala fou ma musika sui faifiloi o le aoauli faatoa faamuta le tatou tautua i le itula e 2, ia a o le itula e 1 i luga o le tatou alaleo 106.6 106.1 Famo. Alofa atu mo outou uma lava o lo o maua mai tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Na lilo i lona finagalo se faalavelave o i se paga. Talai mai loa le filiga ma ua oso loa le alofa. Faasolosolo pea le malaga ua savalia le aega. Le mea lena e igoa o matega na mate ai o le i'a. Le malaga ua tua e i si o'u lau eleele. Faatali loa le au malaga ae alu a faese. E asia le fagagone o ai le tagata na ee. Na ia maua loa tumatilotilo ma faasee. Tumatilotilo ma saumali na faavelaina le laumei. Ulouloa le suavai ma toe fo'i faasee i le sami. Ae faafua se'i ona vaaia o le ua mumu talali. E iai fo'i le tasi upu e fai i si o'u nu'u. E iai o ni mea o totoe po o ni toe o samole. Ua maua atu o le i'a ua toe ai na oula. A ua mumu maaano talu le faatamala. O le tasi faalavelave o tagata sagolegole. A ua sui nei o sanoge lo'u nu'u faapelepele. Tumatilotilo ma saumali na faavelaina le laumei. Ulouloa le suavai ma toe fo'i faasee i le sami. Ae faafua se'i ona vaaia o le ua mumu talali. Thank you. Ia si'u lo'u laumua Ae eva e te mafuafua E mamalu ona pulega So o se mea e te liso ona fai E lelei maia E lelei maia E lelei maia E lelei maia O fasi to'o matou soso'o O le nu'u e faamalie loto E le fai ai so fia poto So o se mea e te sa'o loto Felelei maia Felelei maia Felelei maia Felelei maia O i maua le mai numera ua Ia ana le itumalo le ua Sa moai si'i e faatafa Te i mai vatua ana le itumalo E pele lava i lo'u agaga. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli? Check! Tele le tupe e maua? Also check! O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Tonga. E faigofie? Check! E talafeagai ma oe? Also check! Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. Te lau savali i leoleo ua ili o le sa. Ia e ulufale i se maota mo tapuaiga. Sii le viiga ona o le tausiga le Atua. Faletua ma tausi o le fautua lena. Saoa ma tamaitai i feau malotia o fanua. A o le tautua i le pule, o le faamoemoega, le aumaga tama o le lilo mai ava. Faletua ma tausi, o le fautua lena. Saoa ma tamaitai i feau. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei vaega o le aso. I le folasaga le National i le aso e uiga i la latou polisi mo lafoga, ua faailoa ai sa latou fuafuaga ina ia amata ni lafoga fou i tagata mai fafo e faatau ni fale i totonu o le atunuu, o taaloga faitupe mai fafo i luga o upega tafailagi, faapea ma lafoga i tagata malaga mai fafo e totogi ma faatupe ai lafoga ia e fia aveesea mai isi vaega. O le a toe faafoi ane le lafoga e taua o le Commercial Building Depreciation Tax, lea e fuafua le leipa e faaaoga e faatupe ai le leai o se lafoga e totogiina e tagata faatau mo tau o fualaau aina ma fualaau faisua. Ua fuafua foi le National ia tele nisi vaega e faaitiitia mai auaunaga a le Malo ae le aofia ai Matagaluega ia taimua i le faatinoga o galuega. O tupe foi ia e maua e fuafua mo le suiga o le tau e ala atu i le polokalame o le Emissions Trading Scheme o le a totogi sao i aiga e ala i ni saofaga e faapitoa mo le suiga o le tau. O ananafi na faaalia ai la latou sooupu mo tupe, Nicola Willis, Afai e $120,000 se tupe maua tuufaatasi a se aiga e leai se tamaitiiti, o le a maua le $100 faaopoopo i le lua vaiaso i lalo o lea polisi. Mo aiga e i ai tamaiti, e maua le oo atu i le $250 faaopoopo i le lua vaiaso. O se ulugalii e maua le supa aniueta, e maua le oo atu i le $26 faaopoopo i le lua vaiaso. Mo tagata faigaluega tumau, pe tusa ma le tai $60,000 tupe maua, e mafai ona maua le oo atu i le $50 i le lua vaiaso, ae o tagata faigaluega e totogi i le totogi amata po o le minimum wage, e ono maua le oo atu i le tai $20 faaopoopo i le lua vaiaso. Na saunoa Willis, e oo atu i le $14.6 piliona tālā e faatupeina ai ia vaega o le polisi. O la latou fuafuaga mo lafoga, lea ua faaigoaina o le Back Pocket Boost, e leai ni tupe e nonoina e faatupe ai, ma o le a faaitiitia ai foi le faamamafa avega i le tau o le soifuaga. Ua i ai foi le taumauga o le National e faaopoopo ai vaegatupe mo i latou e taimua i le faatinoga o le soifua maloloina ma aoga i tausaga taitasi pe afai ae pale mai i le faiga palota i le masina o Oketopa. A o le i faalautele le National le faalauiloaga la latou polisi, na saunoa ai le Palemia Chris Hipkins, o ia polisi a le National e na o tagata mauoloa e fiafia i ai. E toasefulu ni tagata mai fafo na faaalu le faitau afe o latou tupe mo visa e faapea na taofia i malae vaalele ma toe faafoi, ma le lata i le toalua 200 na faatonuina ina ia aua ne i malaga mai i Niu Sila. Na folafola i ai ia tagata ni galuega e galulue i totonu o le atunuu, ma ua suesueina nei ni fale faigaluega i ai le fesootaiga ma ia tagata. E silia ma le 115 tagata faigaluega mai Initia ma Bangladesh o lo o faaauau pea i ai le suesuega i a latou mataupu, ona o lipoti i le leaga o le vaaiga o ia tagata faigaluega o e na malaga mai i lalo o le polokalame a Niu Sila o le Accredited Employer Work Visas, na o latou taua ai le faitau masina e leai ni a latou tupe maua ma e feomai foi i totonu o fale o lo o nonofo ai. Na taua e le Ofisa o Femalagaaiga a Niu Sila e 193 le aofaiga o tagata sa o latou faafesootaiina ia sa maua latou visa mai ia falefaigaluega, ma ua fautuaina foi latou ina ia aua ne i malaga mai i Niu Sila i le taimi nei. Na faailoa e le Minisita o Femalagaaiga Andrew Little i le aso Toonai ua tuanai i se feiloaiga ma tusitala, le tusa ma le 400 o visa na tuuina atu i ne falefaigaluega se lima pe ono foi, ia ua suesueina nei e faatatau lava i le mataupu o tagata Initia ma Bangladesh ia pei ona lipotia. Na taua e le Ofisa Femalagaaiga o se tulaga faanoanoa tele le toe faafoi o ia tagata ae tele a latou tupe na totogi i e na faia o latou pepa malaga. E leai se isi auala e toe maua ai a latou tupe ona e leai ni galuega pei ona folafola i ai e fale faigaluega. Ua pasia lona faitauga muamua le Tulafono Tau Faaofi e faasaga i osofaiga ia e faaaogaina ai taavale e talepe ai faleoloa, o le Ram Raid Offending and Related Measures Amendment Bill, o le a maua ai e leoleo le malosiaga e faasala ai i latou e faia ia solitulafono mai le matutua e tai 12 tausaga. O ia suiga fuafuaina Sa faalauiloa e le Faigamalo a le Leipa i se taimi ua tuanai lenei tausaga. E tali ai le siitia o ia foi ituaiga o solitulafono na pasia i lona faitauga muamua ma sa lagolagoina e le Labour, National ma le Act, ae tetee i ai le Greens ma le Te Paati Maori. Ua faaalia e leoleo i Kanata e i ai se taulealea ua o latou moliaina i ni moliaga faaopoopo se 12 I lona fesoasoani i tagata e pule i le ola se i tulou, e ala i lona faatauina atu i luga o upega tafailagi o ni vailaau e faamuta ai le soifua ma e faapitoa i tagata e faigofie ona toe faaoo e i latou lava manuaga ia i latou. E i ai se suesuega faava-o-Malo ua faagasoloina nei ina ua loka Kenneth Loa i Kanata i se taimi ua tuanai atu. Mai ni moliaga muamua se lua e faatatau lava i ia gaoioiga, sa taua e leoleo i Kanata, na faaaogaina e Loa ni upega tafailagi eseese e faatauina atu ai le sodium nitrite, o se vailaau e mafai ona afaina ai le soifua pe a faaaogaina. E toa 88 ni tagata na maliliu i Peretania e i ai le sootaga i upega tafailagi ia pei ona taua. Ma o le masaloga o leoleo, sa faatauina atu e lea taulealea ni afifi se 1200 i le silia ma le 40 atunuu, ma ua faia foi ni suesuega i lea lava mataupu i totonu o le United Stete o Amerika, o Italia, Ausetalia, faapea ai ma Niu Sila. E toa 885 le aofaiga o tupulaga ma fanau iti Pasefika mai le tai 18 tausaga agai i lalo e le i faia a latou siaki faaletausaga o nifo i totonu o le Hutt Valley i le tausaga talu ai ma o ni siaki e leai se totogi pei ona faatupeina ai e le Malo. O se faamatalaga lea a le tamaitai o Dana Lindsay mai le vaega o le Be Healthy Regional Dental Service i luga o le siufofoga o le laumua i le polokalame o le soifua maloloina i le taeao ananafi. E toa 490 tupulaga ma fanau Pasefika i lalo ifo o le tai 18 tausaga i totonu o Wellingtone, Porirua ma Kapiti e le i faia foi a latou siaki faaletausaga mo nifo i le tausaga talu ai. Na saunoa Lindsay i le tāua tele o le maua o ia siaki i tausaga taitasi mo fanau i o latou nifo, ona afai ae amata ona i ai ni vaega leaga pe pala o nifo o tamaiti, ae le o e fai siaki i tausaga taitasi, o le a aafia i se taimi mulimuli ane i nisi tulaga ogaoga ma iu atu ai lava i le falemai. O lo o fautuaina pea e lea auaunaga Le tulituliloa o siaki o nifo o fanau mai lava i le taimi o laiti seia oo ina matutua, aemaise o taimi nei o lo o agavaa ai i siaki e faia e aunoa ma se totogi. E toatolu ni tagata ua lokaina ma molia ona o ni a latou tetee na poloka ai feoaiga o taavale i auala i Wellingtone i taimi pisi o feoaiga. Na faamaonia e le Waka Kotahi po o le felauaiga Pe tusa o le 8 i le taeao ananafi na tapunia ai se vaega o le State Highway 1 i Kilbirnie i Wellingtone i le agai atu i le Hamilton Road, ma sa taua e le vaega tetee o le Restore Passenger Rail o latou lea na polokaina. E toalua na mafai ona vave aveesea, ae toatasi na faapipii lona lima i le auala i se vailaau e tai foliga o se simā. E toalua ni tinā e 64 ma le 67 tausaga le matutua, faatasi ai ma se alii talavou 19 tausaga o le a tulai i le Faamasinoga Faaitumalo o Wellingtone e tali moliaga mai ia gaoioiga. E ono ogaoga le faaletonu o le tamaoaiga o le atunuu mo se taimi umi pe a le taumafai e tuutuu i lalo le siitia o le tau o le soifuaga. A le o lea, o le a faaletonu foi ma tupe faaalu a le Malo. E tusa ai ma se faamatalaga a le Faalapotopotoga Faava o Malo mo Tupe, le IMF, i le vaega mulimuli o la latou ripoti faaletausaga mo Niu Sila na taua ai, o lo o faagasolo pea ona mataitu le tino mai i lona atoaga o ni suiga lelei e tupu i le tamaoaiga i siitaga o pasene tului na faia e le Faletupe Faaleoleo ina ia mafai ona faatelegese le siitia o le tau o le soifuaga. Peitai, o le lapataiga mai lea lipoti, e i ai tulaga ogaoga e tutupu pe afai e maualuga tele tupe faaalu a le Malo. E iu ina toe sii maualuga le Faletupe Faaleoleo ana pasene tului e tau faapaleni ai le maualuga o le tau o le soifuaga, faatasi ai ma le maualuga o le lē mautinoa i le vaavaai atu i se tulaga o le a i ai le lumanai. Sa faaopoopoina le numera o gaoiga ma faiga faaoolima e tutupu i totonu o supamaketi a le Foodstaffs, lea e i ai le Pack and Save, New World ma le Four Square i le motu i Mātū i le va o Me ma Iulai 2023, ma e lata i le 60% na siitia ai lea fuainumera i le piliota lava lea e tasi i le tausaga talu ai. E lata i le 4,000 ni faafitauli na tutupu, ma sa faamaumauina i totonu o masina e tolu, po o lea foi piliota i le tausaga nei i ia supamaketi. O itu o lo o pito sili ona atugalu i ai le Foodstaffs, o le siitia lea o le numera o faiga faaoolima, lea e i ai ma isi faiga faaoolima e 54 i masina lava ia e tolu, na tele ina tutupu i le aufaigaluega. I se ata na faalauiloaina e le Foodstaffs, na molimauina ai se taulealea na taumafai e alu ma ni ato se lua e tutumu i alaga mamoe e iva e tusa ma le $450 lo latou tau aofai. Ina ua fao ese ia ato mai iā te ia, na vaai ai o ia uuina se sikulu kalaiva. E i ai foi se isi ata na faailoa ai se taulealea o taumafai e gaoi se kololi e tumu i apa pisupo ma mayonnaise, a o se isi ata na faaalia ai se taulealea o faaoolima i se leoleo faitotoa a o taumafai e sola ese ma le fale oloa ma ni ato e tumu i ni oloa. Pe a ma le taifā ni faaoogalima e tutupu i vaiaso taitasi, ma e taitoalima a latou tagata faigaluega e malōlō mai ma galuega ona o aafiaga mai faiga faaoolima pe manunua foi ona o ia amioga mai tagata faatau, pei ona taua e Chris Quinn, le pule sili o le Foodstaffs i le motu i Mātū. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le aso. Ou te faatalofa i le agaga fiafia lo tatou atunuu e se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa i lenei foi aso lulu usi mai e le faafofoga. E ui ina i ai se feteenaiga i le faatinoina o ituaiga galuega i lalo o le Tulafono Faaleoleo e faatino ai moliaga i sauaga e faasaga i tinā, lea sa i le Ofisa o le Loia Sili ae o lea o le a faasee ane i lalo o le Matagaluega o Leoleo le gafa ma i latou. Ae ua faatino lava i lalo o ni feutagaiga sa faatalanoa ona o se mafuaaga tatau, ua le lava loia o lo o galulue i le Ofisa o le Loia Sili e vaevae ma gafa ma ia tiute, ma ua faamavae foi nisi loia ma faasee ese. O se faamaninoga na saunoa i ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo. O le a faapea ona faasee mai ai ia le prosecute ina o cases ia domestic violence mai tai le Ofisa o le Loia Sili, e la toe faafoi mai i le prosecution a leoleo. Oh. So o se taimi muamua lenei o le a faatino ai le tulaga lea. Ae ia au foi la ia, e, okay, e i ai au reservations i le mea lea, ah, ona o le tulaga foi lele o le o le independent o le Matagaluega ma le faiga o latou galuega. O le mea lea la e i ai, o lea o le a fai e leoleo suesuega, toe omai toe prosecute, toe omai toe ave e rehabilitate. So e fai lava la sina i tilotilo lava ia faale-Tulafono latou ia, ae pei e le e le fair, e le fair foi lele le tulaga lea. Ia ae talu ai, ona o nisi foi lava o fuafuaga ma ua Maea foi ona matou faatalanoaina ma le Ofisa o le Loia Sili le tulaga la e tulai mai o le i le Matagaluega foi a le Loia Sili ona o le o le utiuti o le aufaigaluega. Ua leai lava ni loia, o nisi foi ua faamavae mai ma le ma le Ofisa o le Loia Sili. O le faasee nei o le mataupu tau sauaga mo le taimi muamua i le Ofisa o Leoleo, na faailoa e Auapaau o se tiute fou ua faaopoopo atu i luga o latou galuega ua sauni e galulue ai. Ua tuuina mai le ripoti o le tamaoaiga mo le uluai 12 masina o le tausaga faaletupe 2022/2023 i le fua faatatau o le tamaoaiga i lona tulaga masani i le kuata muamua e $644.37 miliona tālā, e tusa e 20.4%, ua siitia ai nai lo le kuata talu ai le 2022 e oo mai le masina o Mati, lea sa $535.18 miliona tālā seleni na faamauina. I le uluai 12 masina o le tausaga 2023 ua faamauina le 2,414.46 miliona tālā, po o le 10.7%, ua siitia ai le tupe maua a Samoa mo le 12 masina i le 2022, lea sa 2,181.15 miliona tālā. O lo o faatulaga mai e le pepa faamatalaga mai le Faletupe Tutotonu a le atunuu, o le fua faatatau o le tamaoaiga mo le tagata toatasi e pei ona faatulaga mai, tusa lea e 11,602 tālā le tagata e toatasi. Tusa lea o le 9.6% ua maualuga ai i lo le faatulagaga o le 2022, lea e mafai ona vaevae le faitau aofai o tagata sa faamauina, tusa le 10,585 tālā a le tagata e toatasi i totonu o le 12 masina. Ua faatulaga le Faletupe Tutotonu le fua faatatau moni o le tamaoaiga mo le kuata o Mati 2023 e $512.32 miliona tālā, tusa lea o le 7.4%, ua siitia ai nai lo le $477.17 miliona tālā mo le kuata o Mati 2022. O le fua o faaeleeleaga ma fua faatatau o oloa ma auaunaga ma isi vaega lea na faamuta i le masina o Iuni o le tausaga lenei, o le a auiliili atu e autele fou i le aso a taeao. Ua folasia e le sui faaolioli o le pati fou ua faaigoaina o le Constitutions Democracy Republican Party, o le a tauva mai le faiga palota laitiiti mo le Vaa o Fonoti, le tofa feutaga'i mea lelei o Savale Brown. Afai e to atu le pule a lona itumalo na te faamae'aina ai lenei paeaiga i le tofi, o le a ave lana faamuamua i le faatuina lea o se kolisi i totonu o le Vaa o Fonoti, faaleleia ona auala, sailia ni maketi mo mea taulima, ma ni avanoa mo galuega faavaitaimi, aemaise le falemai mo lona itumalo. Saunoa feutaga'i mea lelei, e o le Vaa o Fonoti pau lea o le itumalo e le o i ai sana kolisi, ae o lo latou itumalo o se itumalo e tele, ae le o faigofie ona saili avanoa solo mai alo ma fanau i le maea ai o le aoga tulaga lua i totonu o le itumalo i kolisi i afioaga lata atu, po o le agai mai foi o le toatele o fanau e nofo aoga i o latou tauaiga i Apia. O se tasi o vaega na faailoa e le sui faaolioli o le Vaa o Fonoti, o lo latou auala e tanutanu le asuemu, ma e foliga o lo o ela i le silasila faigamalo talu ai ma le faigamalo o lo o tulai nei, ma o se tasi lea o vaega e augani atu ai le faigamalo pe afai ae manuia mai le faiga palota o lo o lumanai nei. O feagai ma alii mea lelei, e le o se taimi muamua lea ua taumafai mai ai mo le tofi o le itumalo. O le 2011, 2016, 2021, na taumafai mai foi peitai, ona na saisaitia i lalo o vaega o Tulafono Faiga Palota i monotaga i afioaga. O lea tamalii o le atunuu, o se tasi sa ia lagolagoina le tautua Samoa po o le Samoa First, ae o se sui faavae foi mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua 56 tausaga o le soifua, sa aoaoina i le Kolisi i Pesega ma malaga atu ai i Niu Sila ma Ausetalia mo le faaauauina o aoaoga ma aumau ai mo le 30 tausaga. Peitai o lea ua sii lona aao e fia tautua mo si ona itumalo. O feagai ma alii mea lelei, e mai le afioaga o Lona ma ua fato i Fagaloa, o se sui o se pati fou o resitala aloaia faaletulafono i le faiga palota laitiiti ua alo atu ai nei. Mai i le Faamasinoga, e 4 tausaga se faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu e le Faamasinoga i se tamā na ia uina le taliga o si ona toalua se i tulou ma motu ese ai se vaega o lona taliga. O le tamā ua faafalepuipui nei, e mai le afioaga o Fasitoo-uta ma ua toalima nai o la alo. E tolaulauga a le Itu Leoleo na faailoa ai, o le masina o Me o le tausaga lenei, na faaolima pe na fase e le tamā lona faletua, ma e le gata ina aafia ai lona taliga se i tulou, ae na faaleagaina foi ma ona foliga ina ua faaaogaina e le tamā ona lima e tatui ai. Faailoa e le Afioga i le Faamasino Sili ia Satiusi Mativa Perese le faatulagaga o lenei mataupu, e le mama i le Faamasinoga ituaiga soligatulafono faapea, ma e leai se itu e mafai ona tuuavanoa le Faamasinoga i se itu lelei o lo o molia ai. O gaoioiga faapenei na saunoa Simativa, e tatau ma e ao lava ona faia i ai se faaiuga talafeagai e tusa ma ia ituaiga gaoioiga sa faatino, ma ua tuuina atu ai loa le 4 tausaga i lea tamā e nofo sala ai i le fale puipui. O se fautuaga foi lea autalavou mai Samoa i lenei aso, ia taofia nei sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai, atoa foi ma alo ma fanau. Soifua ma ia manuia lenei aso lo tatou atunuu. Se isi faaopoopoga o Talafou i le aso a taeao. Maea atu tatou Talafou mai Samoa faapea Talafou i Niu Sila nei tapenaina e Savelina Kasiano. Talafou mai Samoa i le susuga ia Tasesa Lam Sam. Auina atu tatou faafiafiaga sui faifiloi a o feagai foi i si o tatou atunuu ia ma taumafataga ma malologa o le aoauli. Faamalo le mafuta mai polokalame a le siufofoga o le laumua. Faafetai. Te su tu whai ai. Taua Samoa, ala mai loa, sapasapai lou igoa. Mea e te fai, fai a mafai, tamo pei ona e iai. Lou faavai, ia faamuamua, tamo o le manuia lena o taua. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. Amuia oe Samoa, lalolagi atoa, lou faavai le Atua lea. Ua sau ai nei i le vaao malie, malo malo faigofie. E lima fetu o lau fua Samoa, ua agiagia i le ea. O Tupua Tamasese, Tupua e filea o Samoa, o le tamaaiga lau Samoa lea. O Tupua Tamasese, Tupua e filea o Samoa, o le tamaaiga lau Samoa lea. Silasila laia i le autokoko, ua gasolo mai ae le i taina o le ono. Ua manao tele i le mea lapotopoto, e ai o le esi ae ina'i foi e popo. Silasila laia i le autaukoko, ua gasolo mai ae le i taina o le ono. Ua manao tele i le mea lapotopoto, e ai o le esi ae ina'i foi e popo. Ua alafia o lenei lisi, ua tauleai ni tamaiti, talu o le ave taavale ina ua susu i le papalagi. Good morning, good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. O le alii lena le fai faatoaga, o Tamaulina mai o Yokohama. Ua laipa i le totogi faatauvaa, o isi o fasipai, a o isi ai kukama. O le alii lena le fai faatoaga, o Tamaulina mai o Yokohama. Ua laipa i le totogi faatauvaa, o isi o fasipai, a o isi ai kukama. Ua alafia o lenei lisi, ua tauleai ni tamaiti, talu o le ave taavale ina ua susu i le papalagi. Good morning, good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. Ua alafia o lenei lisi, ua tauleai ni tamaiti, talu o le ave taavale ina ua susu i le papalagi. Good morning, good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. We are Nico to go in Yokohama. We are Nico. Siva i le musika, faapelepele mai lau paga. Ave i ai sana fagu, seki lelei lau gagu. Le mea lea le na fai atu ai na o le hai lava ma le paipai. Lue la ia lou ulu, ae aua ne i e taagulu. Manatua o le falesiva, fia moe alu i le aiga. Fai lelei au tupe, vaai ne i fiu e sue. Pulua o le taga, feisolo i le po atoa. Lue lou ulu faaali o aso, lue lou ulu suma aua e te alu, lue lou ulu vaai sau paga, lue lou ulu faamafanafana, lue lou ulu lue lue mai ai, lue lou ulu aua e te vaivai, lue mai la ia, lue lou ulu i le musika, lue mai la ia, lue lou ulu i le musika. Lue lue mai lou ulu vaai faalelei i le siva nuu o le lima faafelea o ke le iloa pe au mai fea ifo i le kenge e le fia siva pale vakeva i le ai kauagau o le siva Samoa maua o le kope alu ma le akoa lue mai loa i le lue e nu'u uma o le po ae le kaunuu siva i le po siva ma le fiafia alu o le kenge ua uma ai pia se sole e me mika fuafua e au i le fale ua kau i le ua e ai o se kope ua faakulifi uma o le pa ae la o le sifi. Lue lou ulu faaali o aso, lue lou ulu suma aua e te alu, lue lou ulu vaai sau paga, lue lou ulu faamafanafana, lue lou ulu lue lue mai ai, lue lou ulu aua e te vaivai, lue mai la ia, lue lou ulu i le musika, lue mai la ia, lue lou ulu i le musika. Lue lou ulu faaali o aso, lue lou ulu suma aua e te alu, lue lou ulu vaai sau paga, lue lou ulu faamafanafana, lue lou ulu lue lue mai ai, lue lou ulu aua e te vaivai, lue mai la ia, lue lou ulu i le musika, lue mai la ia, lue lou ulu i le musika. Nofo ma mafaufau lea ua le taulau Lili o le vao o oe o lou ao Valasi manulele o le vao Pe te talia si ou manao Ina tatala mai a lou fatu Na oe au mai a mai lasi O ku tepa faasiulangi O te fola fetalai pe a tafa fesangai Pe te alofa moni ia te au Ina tatala mai a lou fatu. Naunau i le ufi ae fefe i le papa E tau maoo tau sala Afai ua e musu sau se i fai mai Logo i tino le masiasi E u finagalo tausala Wa ta upu fai magana Tele manava ae le vave atamai Ae fai pea ia tali tauane ai Faiva o tamalii o le fetalai. musua u O uiga tuai ua ou masani ai Ua e gasegase faafiasili e faafiavi O lo'u mana'o le atoa i Ma e tau agafau Tau pea ma lafo atu Ne i e pea mai ua ou le mafaufau O le atuumuli si ou vaa Ai inoino ia gatia ifo lava. Naunau i le ufi ae fefe i le papa E tau maoo tau sala Afai ua e musu sau se i fai mai Logo i tino le masiasi Ma e tau agafau Tau pea ma lafo atu Ne i e pea mai ua ou le mafaufau O le atuumuli si ou vaa Ae inoino ia gatia ifo lava Ae inoino ia gatia ifo lava. Here comes Victor and Fanu, so fasten your seatbelts. Let's ride. Together, yeah. Ua ova lou tais. Fai sina malolo mai le aisa ko pai. Taxi driver, driver. Ua ova lou tais. Take it easy, ave ave slow, ni te ko ai ni se po. Ua uma le falekalap ua laa mai le oga Ua sue saga taxi alu ai ki tua Vala au ati o wist wist mai i Lenge taxi kukuga le au lakapi Aua ka fio lai ua kupu le faalavelave Ua pā foi le vaa o fia alu i le fale Ua kifa ati o kifa mai lai i Savali sao le taxi stand i le market. Taxi driver, driver, ua ova lou tais. Fai sina malolo mai le aisa ko pai. Taxi driver, driver, ua ova lou tais. Take it easy, ave ave slow, ni te ko ai ni se po. Loso suga taxi driver aua e te ona Le soifua o tagata ua i ou lima Se tuu lou mimita pe alu o ma se teine Ae vaai se failele lai faatali mai le fale Aua so ole siia le tau o au pasese Ne i te i ua e oso ae tia'i lau taavale Ma vaai lau pū o ka sfatiga taliga With the beep beep and the boop boop. Taxi driver, driver, ua ova lou tais. Fai sina malolo mai le aisa ko pai. Taxi driver, driver, ua ova lou tais. Take it easy, ave ave slow, ni te ko ai ni se po. Yo, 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 o le pui ua se toto mula o transportation Ua seki atoa ona i au figuration E drop o ta'i ta'i le fale ma'i Mo ane o le ata ua agi o le aki He, ua masi driver faape o se teine Ua te i sa sao o le fafa figuration Le la le sabrino lo fai ame o pi O te maua lo oe, ua leai ni au nifo. Taxi driver, driver, ua ova lou tais. Fai sina malolo mai le aisa ko pai. Taxi driver, driver, ua ova lou tais. Take it easy, ave ave slow, ni te ko ai ni se po. Taxi, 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 taxi driver, take me, take me, take me for a ride. You better hope your thing is singing a lava. You better check your pockets, ain't no stopper. Taxi, taxi, taxi. o mai pasese. Driver, driver, ua ova lou taisi. Ai sina malologa e leai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou taisi. Take it easy, ave ave slowly, ke o ai ni se pou. Taxi driver, driver, ua ova lou taisi. Ai sina malologa e leai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou taisi. Take it easy, ave ave slowly, ke o ai ni se pou. Taxi driver, driver, ua ova lou taisi. Ai sina malologa e leai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou taisi. Take it easy, ave ave slowly, ke o ai ni se pou. Toe faamalo atu tatou au faafofoga i lenei vaega o le aoauli. Ia, faapea foi i le te mafuta mai luga o le, i luga o le auala, ia, malo lava vaai le saogalemu. Faamalo atu i nai tatou matua matutua lea o lo o faapea ona mafuta mai i totonu o maota ma laoa. Ia, faafetai mo le tou tapuaiga i lenei aso lea ua lamalama faaiu foi galuega ia aoaoga foi a nai fanau i lenei aso. Faafetai le mafuta mai nai tatou paaga ma uo i luga o le 106.1 Famo. Alofa tele mo outou, faamagalo foi le tautua i lenei aso pe a ua i ai se upu ua laavale i lau faafofogaaga. Ae manuia tele lava fuafuaga o totoe, galuega ma tiute ma faiva o le a alo atu ai ia i le faaaumaina o lenei aso. Toe 11 minute tali itula e tasi. Ta le tasi faamuta le tatou tautua i luga o le tatou frequency, ia ae faaauau atu ai tatou tala fou, toe auina atu tatou tala fou i luga o le Facebook ia ma le YouTube ia i le itula e tasi. Faamuta tatou tautua i le itula e 2 ma le faaaloalo lava, faafetai. sa e le amiotonu. Malama le taeao a e vaai atu e pei e faaletonu. E saulaia, siva maia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. Nofo toatasi e vaavaai nai e tou mea inu gau mai. E le mailoa le moemoenoa ne i foi mai o talofa ua le atoa. O nisi e faalogo i le musika, a o isi na o le faifaifika. Fika lelei, fika leaga, pau le tele mea nofo manava, ae le mafai tatala. E saulaia, siva maia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. Saulaia ma e siva fiafia, vai saupaga manaia, siusiu maia. Saulaia ma e siva fiafia, vai saupaga manaia, siusiu maia. Saulaia ma e siva fiafia, vai saupaga manaia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. Saulaia ma e siva fiafia, vai saupaga manaia, siusiu maia. Saulaia ma e siva fiafia, vai saupaga manaia, siusiu maia. Saulaia ma e siva fiafia, vai saupaga manaia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. E saulaia, siva maia, siusiu maia. Teine lalelei sa tao'i o le Pacific Love. Tama aulelei sa tao'i o le Pacific. Upolu, Magogo, Savaii ma Apolima, Tutuila ma Manua, sekiseki au fakaluelue mai i le musika. Sau koe faalusulus, lue mai ka fusifus, a le o sau e sole aua le fusia ve kupu o se fusifus. Luelue ma e kaamilomilo, ma ua faaligo i lou tino, faafusoso i kukunusuga lea la ka oo i le polopito, le vaega le feei mai o, ku'i mai o le paki ma le pou, vaai la i le koeaʻiga na le ua kaʻavalevale solo mai i fofo. Le loo makua foʻi ua ika, fia fai foʻi saga ia fika, tiva ai e koe fuiga e naa mai pa atu ai sau fika ma e tago aku loa e faasiva. Sau le aiga mala fakamilo luga le flow. Lue mai ma le major kaʻavalevale luga le flow. Lue lue mai baby le ua le vela luga le flow. Luga le flow. Paki ma po on the floor, seki la lue on the floor. Au kwa le koe fakali le upu i le musika. Teine. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei vaega o le aso. I le folasaga a le National i le aso e uiga i la latou polisi mo lafoga, ua faailoa ai sa latou fuafuaga ina ia amata ni lafoga fou i tagata mai fafo e faatau ni fale i totonu o le atunuu, o taaloga faitupe mai fafo i luga o upega tafailagi, faapea ma lafoga i tagata malaga mai fafo e totogi ma faatupe ai lafoga ia e fia aveesea mai isi vaega. O le a toe faafoi ane le lafoga e taua o le Commercial Building Depreciation Tax, lea e fuafua lelei pa e faaaoga e faatupe ai le leai o se lafoga e totogiina e tagata faatau mo tau o fualaau aina ma fualaau faisua. Ua fuafua foi le National ia tele nisi vaega e faaitiitia mai auaunaga a le Malo ae le aofia ai Matagaluega ia taimua i le faatinoga o galuega. O tupe foi ia e maua e fuafua mo le suiga o le tau e ala atu i le polokalame o le Emissions Trading Scheme o le a totogi sao i aiga e ala i ni saofaga e faapitoa mo le suiga o le tau. O ananafi na faaalia ai e la latou sooupu mo tupe, Nicola Willis, Afai e 120,000 tālā se tupe maua tuufaatasi a se aiga e leai se tamaitiiti, o le a maua le 100 tālā faaopoopo i le lua vaiaso i lalo o lea polisi. Mo aiga e i ai tamaiti, e maua le oo atu i le 250 tālā faaopoopo i le lua vaiaso. O se ulugalii e maua le supa aniueta, e maua le oo atu i le 26 tālā faaopoopo i le lua vaiaso. Mo tagata faigaluega tumau, pe tusa ma le tai 60,000 tālā tupe maua, e mafai ona maua le oo atu i le 50 tālā i le lua vaiaso, ae o tagata faigaluega e totogi i le totogi amata po o le minimum wage, e ono maua le oo atu i le tai 20 tālā faaopoopo i le lua vaiaso. Na saunoa Willis, e oo atu i le 14.6 piliona tālā e faatupeina ai ia vaega o le polisi. O la latou fuafuaga mo lafoga, lea ua faaigoaina o le Back Pocket Post, e leai ni tupe e nonoina e faatupe ai, ma o le a faaitiitia ai foi le faamamafa avega i le tau o le soifuaga. Ua i ai foi le taumauga o le National e faaopoopo ai vaegatupe mo i latou e taimua i le faatinoga o le soifua maloloina ma aoga i tausaga taitasi pe afai ae pale mai i le faiga palota i le masina o Oketopa. A o le i faalautele le National le faalauiloaga la latou polisi, na saunoa ai le Palemia Chris Hipkins, o ia polisi a le National e na o tagata mauoloa e fiafia i ai. E toasefulu ni tagata mai fafo na faaalu le faitau afe o latou tupe mo visa e faapea na taofia i malae vaalele ma toe faafoi ma le lata i le 200 na faatonuina ina ia aua ne i malaga mai i Niu Sila. Na folafola i ai i ia tagata ni galuega e galulue ai i totonu o le atunuu ma ua suesueina nei ni fale faigaluega i ai le fesootaiga ma ia tagata. E silia ma le 115 tagata faigaluega mai Initia ma Bangladesh o lo o faaauau pea i ai le suesuega i a latou mataupu ona o lipoti i le leaga o le vaaiga o ia tagata faigaluega o e na malaga mai i lalo o le polokalame a Niu Sila o le Accredited Employer Work Visas na o latou taua ai le faitau masina e leai ni a latou tupe maua ma e feomai foi i totonu o fale o lo o nonofo ai. Na taua e le Ofisa o Femalagaaiga a Niu Sila e 193 le aofaiga o tagata sa o latou faafesootaiina ia sa maua o latou visa mai ia fale faigaluega, ma ua fautuaina foi latou ina ia aua ne i malaga mai i Niu Sila i le taimi nei. Na faailoa e le Minisita o Femalagaaiga Andrew Little i le Aso Toonai ua tuanai i se feiloaiga ma tusitala, le tusa ma le 400 o visa na tuuina atu i ne fale faigaluega se lima pe ono foi ia ua suesueina nei e faatatau lava i le mataupu o tagata Initia ma Bangladesh ia pei ona lipotia. Na taua e le Ofisa Femalagaaiga o se tulaga faanoanoa tele le toe faafoi o ia tagata ae tele a latou tupe na totogi i e na faia o latou pepa malaga. E leai se isi auala e toe maua ai a latou tupe ona e leai ni galuega pei ona folafola i ai e fale faigaluega. Ua pasia lona faitauga muamua le Tulafono Tau Faaofi e faasaga i osofaiga ia e faaaogaina ai taavale e talepe ai faleoloa, o le Ram Raid Offending and Related Measures Amendment Bill, o le a maua ai e leoleo le malosiaga e faasala ai i latou e faia ia solitulafono mai le matutua e tai 12 tausaga. O ia suiga fuafuaina sa faalauiloa e le Faigamalo a le Labour i se taimi ua tuanai lenei tausaga, e tali ai le siitia o ia foi ituaiga o solitulafono na pasia i lona faitauga muamua ma sa lagolagoina e le Labour, National ma le Act, ae tetee i ai le Greens ma le Te Paati Māori. Ua faaalia e leoleo i Kanata, e i ai se taulealea ua o latou moliaina i ni moliaga faaopoopo se 12 i lona fesoasoani i tagata e pule i le ola se i tulou, e ala i lona faatauina atu i luga o upega tafailagi o ni vailaau e faamuta ai le soifua ma e faapitoa i tagata e faigofie ona toe faaoo e i latou lava manuaga ia i latou. E i ai se suesuega faava-o-Malo ua faagasoloina nei ina ua loka Kenneth Loa i Kanata i se taimi ua tuanai atu. Mai ni moliaga muamua se lua e faatatau lava i ia gaoioiga, sa taua e leoleo i Kanata, na faaaogaina e Loa ni upega tafailagi eseese e faatauina atu ai le sodium nitrite, o se vailaau e mafai ona afaina ai le soifua pe a faaaogaina. E toa 88 ni tagata na maliliu i Peretania e i ai le sootaga i upega tafailagi ia pei ona taua. Ma o le masaloga o leoleo, sa faatauina atu e lea taulealea ni afifi se 1200 i le silia ma le 40 atunuu, ma ua faia foi ni suesuega i lea lava mataupu i totonu o le United Stete o Amerika, o Italia, Ausetalia, faapea ai ma Niu Sila. E toa 885 le aofaiga o tupulaga ma fanau iti Pasefika mai le tai 18 tausaga agai i lalo e le i faia a latou siaki faaletausaga o nifo i totonu o le Hutt Valley i le tausaga talu ai ma o ni siaki e leai se totogi pei ona faatupeina ai e le Malo. O se faamatalaga lea a le tamaitai o Diana Lindsay mai le vaega o le Be Healthy Regional Dental Service i luga o le siufofoga o le laumua i le polokalame o le soifua maloloina i le taeao ananafi. E toa 490 tupulaga ma fanau Pasefika i lalo ifo o le tai 18 tausaga i totonu o Wellingtone, Porirua ma Kapiti e le i faia foi a latou siaki faaletausaga mo nifo i le tausaga talu ai. Na saunoa Lindsay i le tāua tele o le maua o ia siaki i tausaga taitasi mo fanau i o latou nifo, ona afai ae amata ona i ai ni vaega leaga pe pala o nifo o tamaiti, ae le o e fai siaki i tausaga taitasi, o le a aafia i se taimi mulimuli ane i nisi tulaga ogaoga ma iu atu ai lava i le falemai. O lo o fautuaina pea e lea auaunaga le tulituliloa o siaki o nifo o fanau mai lava i le taimi o laiti seia oo ina matutua, aemaise o taimi nei o lo o agavaa ai i siaki e faia e aunoa ma se totogi. E toatolu ni tagata ua lokaina ma molia ona o ni a latou tetee na poloka ai feoaiga o taavale i auala i Wellingtone i taimi pisi o feoaiga. Na faamaonia e le Waka Kotahi po o le felauaiga pe tusa o le 8 i le taeao ananafi na tapuni ai se vaega o le State Highway 1 i Kilbirnie i Wellingtone i le agai atu i le Hamilton Road ma sa taua e le vaega tetee o le Restore Passenger Rail o latou lea na polokaina. E toalua na mafai ona vave aveesea ae toatasi na faapipii lona lima i le auala i se vailaau e tai foliga o se simā. E toalua ni tinā e 64 ma le 67 tausaga le matutua, faatasi ai ma se alii talavou 19 tausaga o le a tulai i le Faamasinoga Faaitumalo o Wellingtone e tali moliaga mai ia gaoioiga. E ono ogaoga le faaletonu o le tamaoaiga o le atunuu mo se taimi umi pe a le taumafai e tuutuu i lalo le siitia o le tau o le soifuaga. A le o lea, o le a faaletonu foi ma tupe faaalu a le Malo. E tusa ai ma se faamatalaga a le Faalapotopotoga Faava-o-Malo mo Tupe, le IMF, i le vaega mulimuli o la latou ripoti faaletausaga mo Niu Sila na taua ai, o lo o faagasolo pea ona mataitū le tino mai i lona atoaga o ni suiga lelei e tupu i le tamaoaiga i siitaga o pasene tului na faia e le Faletupe Faaleoleo ina ia mafai ona faatelegese le siitia o le tau o le soifuaga. Peitai, o le lapataiga mai lea lipoti, e i ai tulaga ogaoga e tutupu pe afai e maualuga tele tupe faaalu a le Malo. E iu ina toe sii maualuga le Faletupe Faaleoleo ana pasene tului e tau faapaleni ai le maualuga o le tau o le soifuaga, faatasi ai ma le maualuga o le lē mautinoa i le vaavaai atu i se tulaga o le a i ai le lumanai. Sa faaopoopoina le numera o gaoiga ma faiga faaoolima e tutupu i totonu o supamaketi a le Foodstaffs, lea e i ai le Pack and Save, New World ma le Four Square i le motu i Matu i le va o Me ma Iulai 2023, ma e lata i le 60% na siitia ai lea fuainumera i le piliota lava lea e tasi i le tausaga talu ai. E lata i le 4,000 ni faafitauli na tutupu, ma sa faamaumauina i totonu o masina e tolu, po o lea foi piliota i le tausaga nei i ia supamaketi. O itu o lo o pito sili ona atugalu i ai le Foodstaffs, o le siitia lea o le numera o faiga faaoolima, lea e i ai ma isi faiga faaoolima e 54 i masina lava ia e tolu, na tele ina tutupu i le aufaigaluega. I se ata na faalauiloaina le Foodstaffs, na molimauina ai se taulealea na taumafai e alu ma ni ato se lua e tutumu i alaga mamoe e iva e tusa ma le $450 lo latou tau aofai. Ina ua fao ese ia ato mai ia te ia, na vaai ai o ia uuina se sikulu kalaiva. E i ai foi se isi ata na faailoa ai se taulealea o taumafai e gaoi se kololi e tumu i apa pisupo ma mayonnaise, a o se isi ata na faaali ai se taulealea o faaoolima i se leoleo faitotoa a o taumafai e sola ese ma le fale oloa ma ni ato e tumu i ni oloa. Pe a ma le taifā ni faaoogalima e tutupu i vaiaso taitasi. Ma e taitoalima a latou tagata faigaluega e malōlō mai ma galuega ona o aafiaga mai faiga faaoolima pe manunua foi ona o ia amioga mai tagata faatau, pei ona taua e Chris Quinn, le pule sili o le Foodstaffs i le motu i Matu. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le aso. Ou te faatalofa i le agaga fiafia lo tatou atunuu e se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa i lenei foi aso lulu usi mai le faafofoga. E ui ina i ai se feteenaiga i le faatinoina o toaiga galuega i lalo o le Tulafono Faaleoleo e faatino ai moliaga i sauaga e faasaga i tinā, lea sa i le Ofisa o le Loia Sili ae o lea o le a faasee ane i lalo o le Matagaluega o Leoleo le gafa ma i latou. Ae ua faatino lava i lalo o ni feutagaiga sa faatalanoa ona o se mafuaaga tatau, ua le lava loia o lo o galulue i le Ofisa o le Loia Sili e vaevae ma gafa ma ia tiute, ma ua faamavae foi nisi loia ma faasee ese. O se faamaninoga na saunoa i ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo. O le a faapea ona faasee mai ai ia le prosecute ina o cases ia domestic violence mai tai le Ofisa o le Loia Sili e le a toe faafoi mai i le prosecution a leoleo. Oh. So o se taimi muamua lenei o le a faatino ai le tulaga lea. Ae ia au foi la ia, e, ou te, e i ai au reservations i le mea lea, ah, ona o le tulaga foi lele o le, o le independent o le Matagaluega ma le faiga o latou galuega. O le mea lea la e, o lea o le a fai e leoleo suesuega, toe omai toe prosecute, toe omai toe ave e rehabilitate. So e fai lava la sina i tilotilo lava ia faale-Tulafono latou ia, ae pei e le, e le fair, e le fair foi lele le tulaga lea. Ia ae talu ai, ona o nisi foi lava o fuafuaga ma ua maea foi ona matou faatalanoaina ma le Ofisa o le Loia Sili le tulaga la e tulai mai o le, i le Matagaluega foi a le Loia Sili, ona o le, o le utiuti o le aufaigaluega. Ua leai lava ni loia, o nisi foi ua faamavae mai ma le ma le Ofisa o le Loia Sili. O le faasee nei o le mataupu tau sauaga mo le taimi muamua i le Ofisa o Leoleo, na faailoa e Auapaau o se tiute fou ua faaopoopo atu i luga o latou galuega ua sauni e galulue ai. Ua tuuina mai le ripoti o le tamaoaiga mo le uluai 12 masina o le tausaga faaletupe 2022/2023 e le fua faatatau o le tamaoaiga i lona tulaga masani i le kuata muamua e $644.37 miliona tālā, e tusa e 20.4%, ua siitia ai nai lo le kuata talu ai le 2022 e oo mai le masina o Mati, lea sa $535.18 miliona tālā. Seleni na faamauina. I le uluai 12 masina o le tausaga 2023 ua faamauina le 2,414.46 miliona tālā, po o le 10.7%, ua siitia ai le tupe maua a Samoa mo le 12 masina i le 2022, lea sa 2,181.15 miliona tālā. O lo o faatulaga mai le pepa faamatalaga mai le Faletupe Tutotonu a le atunuu. O le fua faatatau o le tamaoaiga mo le tagata toatasi e pei ona faatulaga mai, tusa lea e 11,602 tālā le tagata e toatasi. Tusa lea o le 9.6% ua maualuga ai i lo le faatulagaga o le 2022, lea e mafai ona vaevae le faitau aofai o tagata sa faamauina, tusa le 10,585 tālā a le tagata toatasi i totonu o le 12 masina. Ua faatulaga le Faletupe Tutotonu le fua faatatau moni o le tamaoaiga mo le kuata o Mati 2023 e 512.32 miliona tālā, tusa lea o le 7.4%, ua siitia ai nai lo le 477.17 miliona tālā mo le kuata o Mati 2022. O le fua o faaeleeleaga ma fua faatatau o oloa ma auaunaga ma isi vaega lea na faamuta i le masina o Iuni o le tausaga lenei, o le a auiliili atu e Autelefou i le aso a taeao. Ua folasia e le sui faaolioli o le pati fou ua faaigoaina o le Constitutions Democracy Republican Party, o le a tauvā mai le faiga palota laitiiti mo le Vaa o Fonoti, le tofa feutaga'i mea lelei o Savale Brown. Afai e to atu le pule a lona itumalo na te faamae'aina ai lenei paeaiga i le tofi, o le a ave lana faamuamua i le faatuina o lea o se kolisi i totonu o le Vaa o Fonoti, faaleleia ona auala, sailia ni maketi mo mea taulima, ma ni avanoa mo galuega faavaitaimi, aemaise le falemai mo lona itumalo. Saunoa feutaga'i mea lelei, e o le Vaa o Fonoti pau lea o le itumalo e le o i ai sana kolisi, ae o lo latou itumalo o se itumalo e tele, ae le o faigofie ona saili avanoa solo mai alo ma fanau i le maea ai o le aoga tulaga lua i totonu o le itumalo i kolisi i afioaga lata atu, po o le agai mai foi o le toatele o fanau e nofo aoga i o latou tauaiga i Apia. O se tasi o vaega na faailoa e le sui faaolioli o le Vaa o Fonoti, o lo latou auala e tanutanu le asuemu, ma e foliga o lo o ela i le silasila faigamalo talu ai ma le faigamalo o lo o tulai nei, ma o se tasi lea o vaega e augani atu ai le faigamalo pe afai ae manuia mai le faiga palota o lo o lumanai nei. O feagai ma alii mea lelei, e le o se taimi muamua lea ua taumafai mai ai mo le tofi o le itumalo o le 2011, 2016, 2021, na taumafai mai foi peitai, ona na saisaitia i lalo o vaega o Tulafono Faiga Palota i monotaga i afioaga. O lea tamalii o le atunuu, o se tasi sa ia lagolagoina le tautua Samoa po o le Samoa First, ae o se sui faavae foi mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua 56 tausaga o le soifua, sa aoaoina i le Kolisi i Pesega ma malaga atu ai i Niu Sila ma Ausetalia mo le faaauauina o aoaoga ma aumau ai mo le 30 tausaga. Peitai o lea ua sii lona aao e fia tautua mo si ona itumalo. O feagai ma alii mea lelei, e mai le afioaga o Lona ma ua fatu i Fagaloa, o se sui o se pati fou o resitala aloaia faaletulafono i le faiga palota laitiiti ua alo atu ai nei. Mai i le Faamasinoga, e 4 tausaga se faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu e le Faamasinoga i se tamā na ia uina le taliga o si ona toalua se i tulou ma motu ese ai se vaega o lona taliga. O le tamā ua faafalepuipui nei, e mai le afioaga o Fasitoo-uta ma ua toalima nai o la alo. E tolaulauga a le Itu Leoleo na faailoa ai, o le masina o Me o le tausaga lenei, na faaolima pe na fase e le tamā lona faletua, ma e le gata ina aafia ai lona taliga se i tulou, ae na faaleagaina foi ma ona foliga ina ua faaaogaina e le tamā ona lima e tatui ai. Faailoa e le Afioga i le Faamasino Sili ia Satiusi Mativa Perese le faatulagaga o lenei mataupu. E le mama i le Faamasinoga ituaiga soligatulafono faapea, ma e leai se itu e mafai ona tuuavanoa le Faamasinoga i se itu lelei o lo o molia ai. O gaoioiga faapenei na saunoa Simativa, e tatau ma e ao lava ona faia i ai se faaiuga talafeagai e tusa ma ia ituaiga gaoioiga sa faatino, ma ua tuuina atu ai loa le 4 tausaga i lea tama e nofo sala ai i le falepuipui. O se fautuaga foi lea autalavou mai Samoa i lenei aso, ia taofia nei sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai, atoa foi ma alo ma fanau. Soifua ma ia manuia lenei aso lo tatou atunuu. Se isi faaopoopoga o Talafou i le aso a taeao. Samoa o lau fesili, o le a ea sau tali? E moni lava e faigofie, o fea ea le loto malie? E te fia saili solo, le mea e malie ai lou loto, e lalolagi matagofie, o le aiga e maua i le loto malie. Magala ma le faigata, ona faamalieina. E te fiu e saili solo, le mea e malie ai lou loto, e lalolagi matagofie, o le aiga e maua i le loto malie. Toatele o tagata ua faamalieina e le ava, e le gata i lou manao, ae e moe tafaigata. Peitai o lou aiga, e te malie atoatoa, pe a e vaai atu, ua vevela mai le koko Samoa. Magala ma le faigata, ona faamalieina. E te fiu e saili solo, se mea e malie ai lou loto, e lalolagi matagofie, o le aiga e maua i le loto malie. Samoa o lau fesili, o le a ea. matagofie, o le aiga e maua i le loto malie. E iai aso e fiafia ai, o aso foi e tangi ai. O se sa pele i le loto, a ua mau i lau vaai. Faapei o auma le sami, e faafua ai le fati. Alu sa fo'i la alofa, e te ta'u mai aso ta'itasi. Alu sa fo'i la alofa, e te ta'u mai aso ta'itasi. O le amataga le mafutaga, sa taumateina e tagata. Le aso na tauluuma, pe tini pe tofea i le vasa. A o lea ua le taulau, ua tuuaina fua ita. Taulava ia manuia, o oe ma sou aiga. Taulava ia manuia, o oe ma sou aiga. Ua pomaia i lau, ae liaina i le ala. Mea sa taua natia, ua lafo ia i taleleaga. E ala siuga e tausii, ae tigaina i le atigi. Ua lava ia lea laulo, ia manatua i tai sauniti. Ua lava ia lea laulo, ia manatua i tai sauniti. Ou te le manao i se milionea. Ou te le manao i se milionea e tele ni tupe. E sili ai lava le mativa e le popole. tasi Te leiloa ua manuia i aso a sau E manuia lava mea uma na te whaia E le tufoi o ia i ala o e agasala Nau nau o ia ia mau fifi lona loto Whaauta lona loto Te le manao i se milionea E sili ai le mativa Te le manao i se milionea E sili ai le mativa Te le manao i se milionea Yo, sao. Milionea pe milionea. Kama o le mativa i la ai lalo le le se mea. Happy a kako maua so le rap e whaalelea. Sila o oe o le uso so le kuku i se mea. E kele nge kupe e kele nge vale a mai se kako mea. So le o king alpha sau e usu le peselea. Mativa e milionea so le a mai se kako mea. Fia fia rap ko so le jam le peselea. Night Brothers, King Alpha. E manuia lava mea uma na te whaia E le le ola ua e foai mai. Ou te fiafia ai nei, e ala atu i lau pese nei. Pese fiafia, pese aleluia, pese fiafia, ina ua ou maua le ola. Lou alii ua ou mautinoa, ua e saunia mai le avanoa. Ona ou fiafia ai lea, e ala atu i lau pese lea. Pese fiafia, pese aleluia, pese fiafia, ina ua ou maua le ola. Lou alii ou te faafetai, mo le tagalelei ua e aumai. Ou te savali ai i lalo nei, e lau i ula e lalelei. Pese fiafia, pese aleluia, pese fiafia, ina ua ou maua le ola. O ai se ua fiafia, ina tulai ma pese ia, ia e pese ma faafetai, i nei manuia ua aumai. Pese fiafia, pese aleluia, pese fiafia, ina ua ou maua le ola, ina ua ou maua le ola, ina ua ou maua le ola. Kei al mea ngā i whakalongo mai nei pe se kei o Sara Tei. O sa ili mai Iesu le o Matuitui atu i lou loto Na te fia maua sina avanoa E fia faalogo i sou leo Pe te fia maua o le manuia O le ola i le lagi ua ia saunia E le toe faalogo ai se tagi E le toe ai se faanoanoa E le toe ai se faanoanoa Na o le olioli e le aunoa E le toe oti foi se tasi Leai se masiasi Le toe ai se faanoanoa. O le a mafutaina mai I le olioli ma le fiafia Matuuina atu o lona viiga I le pese fou a le aupaia O le afioaga lena o le Atua Ua uma ona saunia mo i taua Ae afai e te le i sauni I le lagi le tanu'u moni Oi ina e fai lea mou tofi E le toe ai se faanoanoa Na o le olioli e le aunoa E le toe oti foi se tasi Leai se masiasi Le toe ai se faanoanoa E le toe ai se faanoanoa Na o le olioli e le aunoa E le toe oti foi se tasi Leai se masiasi Le toe ai se faanoanoa E le toe oti foi se tasi Leai o se masiasi Le toe ai se faanoanoa. Se lingolingo le alaga ua soo ai atu vasa ua lologo i le atala ua moe nei foga le fasa o tupule faiva o tama ua molia lau i foga tama fanau au lamana o sapi Samoa i le maasalafa Malie toa malo tau le atunuu au tama fanau te faaeaea ma sii oe i le vateatea E lagona lava i si ou toto e teu fatu Samoa i tou loto ua ala i ona e malo outou faiva ua le moe malolo. Ua le gata i faagatama a o le puna o le malamalama o ma'i o le mafaufau matematika ma le poto salalau Le atamai faapolokiki Polofesa ma saienetisi Tusitala matatifaga Iloga Samoa i faafiafiaga Ua sisiva laau o le vao Lai nei o Salevao Le tapuaiga E tupotu ao Ko tāaina tu i Fagalilo A o lenei lava ua faamanino Outou faae e Samoa Mafana faaulu i le vanimonimo. Malie toa malo tau Le atunuu au tamafanau E faaeaea Ma sii oe i le vateatea E lagona lava i si ou toto E te ufatu Samoa i tou loto Ua i ona e malo Outou faiva ua le moe malolo Ua i ona e malo I woke up feel like it's just me. I woke up feel like it's just me. I woke up feel like it's just me. I'm all by myself. People telling me I wouldn't leave. No, you won't. But my sister said move on and believe in myself. Praying to my God, will I succeed? Only He knows what He has in store for me. So I'm telling you, gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true if you believe them to be, yeah. Mama always taught me how to sing. I was just a young boy, didn't know a thing. Not so much, yeah. Been around the world and met new friends. So much. But I'm growing up, what should I do? But I hear my mama say, Gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true. If you believe that's just me. Never give up, never give up, no. When they talk about you, never give up, never give up, never give up. When they're laughing at you, never give up, never give up, never give up. Listen to me say, never give up, never give up, never give up, no. He will always be there. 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 Gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true. If you believe, gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true. If you believe, gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true. If you believe, I woke up feel like it's just me. I woke up feel like it's just me. I woke up feel like it's just me. I'm all by myself. le sau mai Heremoni e. Ua toulu le alofa i luga o Kipeona. Ioe, faatoga sui fefiloi nei a aoauli, faamalo atu ai lea ua toe 3 minute faamuta le tatou tautua. Momoli atu le agaga faafetai i latou uma lava o lo o mafuta mai i lenei vaega o le aoauli. Faafetai le mafuta mai i tautua siufofoga o le laumua, faamagalo foi le tautua nei aso. Pe a o i ai se lape le auaunaga, leai matou te matua atu lava i ina, ae alofa tele mo outou, tatou toe feiloai i le itula e 7 i le taeao a taeao. Ae mai le Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega mo le taimi nei, matou te faatofa faasoifua atu mo lenei taimi. O se ata pe atagi ai lava e faamalie.